กรอนสตาร์ทเซน vs Gen.G เซน vs Gen.G 1เซน Gen.G เปิดละพบเอาเจิมเลยเหรอ No YouTube กำลังเปิดครับช้ามากไอสัตว์ช้ามากจัดช้าไงเกมยังไม่เริ่มกูถามจริงเซนกินนี่ไม่ชัวร์กลัวไม่นานนิ่มวะเกมยังไม่เริ่มบอกกูช้าตอบกูซิได้ไงโบสสวัสดีครับเซตวีสวัสดีครับเจิมเลยเหรอเซน2-1นะไปเล็กตบลาวเซนตบGen.Gแล้วไปเล็กไปชนะGen.Gแล้วไปตบเซนนะรอดูจบไปแล้วแบบ1เพิ่งได้ไลฟ์ยังไม่เริ่มเลยเฮียบอกว่าเริ่มแล้วกูเหลือเชื่อรอดูเซนจับไปอานัทสวัสดีครับผมณัฐพลเฮ้ยบายเกมไม่เริ่มเลยเอาละไอ้เฮียดูจ่าเสื้อส้มดูเซนไม่ดูจ่าเสื้อส้มใช่โอเคขอบคุณนะไอ้เฮียน่ารักจริงๆเลย Hey Karen, 안녕하세요. Of course, this is a very important match for you, and you are just about months into your professional Valorant career. So, where do you get the confidence to go up against superstars like Tens on the other side? By the Gen.G bundle. ไอ้เย้ยนี่คือแบบว่าคุณเข้ามาเล่นในโปรซิงได้ไม่ถึงเดือนเพิ่งได้เดือนนึงแล้วแบบคุณเล่นดีขนาดนี้คุณเอาความมั่นใจมาจากไหนแบบว่าไปเจอกับพวกซูเปอร์สตาร์เหมือนเทนอะไรอย่างงี้ครับอย่าลืมไปซื้อบันเดิลGen.Gด้วยครับผมขอบคุณครับคลิปสุ่มไอ้นี่เหรอ agree to เอ้ยอะไรอ่ะWhat a segue. I mean, look, I'm trying over what the segment is about. Wow, JJaz 23 thank you ครับพี่ไทยสวัสดีครับเรียบจ้าสวัสดีครับโชยูสวัสดีครับผมเปิดในมาร์เก็ตเหรอใครสวัสดีครับนิคิล่าสวัสดีครับมาดูสตรีมครั้งแรกสวัสดีครับธนดลเปเปอร์เล็กยังมีโอกาสไหมครับมีไม่คือถ้ามึงจะให้เปเปอร์เล็กขึ้นสายบนอะวันนี้ต้องตบลาวให้ได้ก่อนนะเว้ยมึงว่าไหวไหมแชทกลัวกรีว่าลาวชนะสายล่างหมดเลยวะแชทว่าไหมว่าลาวจะชนะสายล่างทุกแมตช์แชทคิดว่าไงไม่น่าไหวลาวเหรอไม่น่าไหวเหรอสวัสดีครับเบลลี่สวัสดีครับรับพี่ตาเสื้อส้มนะครับจุ๊บตอบแบบคมๆแถมขายของแบบเนียนๆเอาอีกทีอ่ะแข่งยังครับจัดงานกูไม่ส่งเกินเที่ยงคืนแต่ขี้เกียจทำรีบทำเถอะ2 ชั่วโมงนายมาเก็บมาวันไหนครับยังไม่รู้แต่เดือนหน้าครับบูมถ้าGen.Gมาตบเซนได้มันแชมป์ละอันนี้ก็จริงสอนโน่สวัสดีครับไปเบรกกันคัมแบ็กก่อนรอดูมึงเห็นเมนคลิปล่าสุดมึงยังกูเห็นละเดี๋ยวกูไปเปิดแบบคิดว่าวันนี้ something กับมอนมารอดูถ้า QCK ไม่ลั่นก็มีสิทธิ์ถ้าเซนเองชนะอีกเห็นภาพก็ถ้าเซนชนะวันนี้ก็แชมป์Gen.Gชนะก็แชมป์วันนี้ไม่มีช่องวันเยอะมอนเวอร์วันนี้มีอย่างอื่นเมื่อไหร่พี่จะบวชอีกอย่างเลยทำไมเทนไม่ไลฟ์ว่าจัดอะไรวะมันแข่งไลฟ์พี่อะไรเทนน่ะดีครับพี่โลนโอ้โหมงกุฎสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องชาย Papers on second will break the record for most global aces today มึงว่าเจสันจะทำสถิติได้เยอะสุดในรายการแบบรายการระดับโลกไหมมันขาดแค่อีก2 รอบแชทว่าไงคิดว่ามันทำได้หรือไม่ได้วันนี้มี2 คู่ครับเดี๋ยวทำตารางกันสมมาหน้าเดี๋ยวครับผมเจจูเชียเซนครับซินนามอนนี่คู่นี้ซินนามอนนี่เชียร์ใครGen.G have a good chance to win their first major title
at this event. How do we feel? Loud Sentinels, Gen.G, I think they're all in such similar form. I think it's so ใครได้ไปเชนที่3เลยเหรอน่าใช่ทุกคนคิดว่า Gen.G จะชนะรายการนี้ไหมใช่แบบว่าชนะหรือไม่ชนะทุกคนคิดว่าไงกูว่าไม่วะโทษทีนะคือ Sentinel กูยังอยู่อะไอ้เหี้ยมันจะเอาอะไรไปชนะวะกูถามจริงไอ้เหี้ยนักไอ้เหี้ยคัตเตอร์เขาไม่คิดก่อนถามเลยมั้งไอ้สัตว์ No, come on. กูเหลือเชื่อวะ Her for that. So to be I already fair, got yelled at. It's sun, no, it's time for me to trickling yell at you. down. Okay. พี่เชียร์ทีมอะไรอ๋อคู่แรกพี่เชียร์ Sentinel ครับ I am gonna go with disagree. อยากให้ชนะแปซิฟิกถ้วยบ้างเถอะก็ใช่แต่ก่อนนะข้างๆอยู่ทีมไหนอยู่ EDG ครับ นี่ครับสุดหล่อสวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะ JJ บอกจะกินพิซซ่าขอดูมือหน่อย ให้ดูมือ อันนี้คืออะไรดูดวงเหรอดูดวงผ่านสตรีมปะมันได้ปะปรับภาพยังไงให้เห็นลมเจ็ตตอนแดชครับเอ้ยไม่แน่เหมือนกันเนาะผมว่าเซกับเปเปอร์เลชนะนี่รอดูพี่ครับมันเปลี่ยน username แล้วชื่อในเกมยังไม่เปลี่ยนหรอมันเปลี่ยน username ในชื่อยังไงต้องเปลี่ยนผ่านเว็บครับผมมาแล้วครับมาทันไหมมาทันครับ MK สวัสดีครับผมมิสเตอร์เนสสวัสดีครับผมที่อยากดูทีเซอร์ตัวใหม่พรุ่งนี้ครับทีเซอร์ซาซี่ไม่แข่งหรอซาซี่แยกตัวครับสตรีมด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยครับต้องทำ2 อย่าง Finals will be a regional rematch god damn No. You said regional rematch. เริ่มตอนไหน10 นาทีเริ่มครับคู่ไหนบ้างนี่เดี๋ยวทำตารางให้ครับคุณลูกมูสวัสดีครับผมเนี่ยคู่ใส่แว่นนะแปลกๆแล้วคู่เธอเหรอหนูปิงปุ่งสวัสดีครับเหมาสวัสดีครับวัสดุJJazสวัสดีครับซันนี่สวัสดีครับอยู่ไม่ดึกนะพรุ่งนี้ไปสัมมนากี่โมงนี่ครับตารางวันนี้นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะทำคอมมานด์ให้อยู่แป๊บนึงloud yesมีคนบ้างวันนี้ไม่มีวันนี้กูคนเดียวกูรับฟีดแบ็กของมึงแล้ววันนี้กูคนเดียวโอเคนะจ๊ะในเว็บพรมันบอกว่าแปลกๆพี่ครับลุกขึ้นหน่อยครับขอน้องทำดีๆน้องฝากเอดิทคอมตารางนี่ครับตารางวันนี้นะคุณมาริอาโลนานี่ครับมี2 คู่นะครับวันนี้ทำไมชื่อสตรีมผิดวะกูใส่ผิด my bad เลยกูเซนเวียนจีเซนเวียนลาว moving show หน่อยอะเปลี่ยนชื่อสตรีมครับดูช่องไหนครับดูช่องฝรั่งครับโอ้ยชี้คู่วันนี้ครับผมมาทันไม่มาทันเกมจะเริ่มแล้วเก่งแปลกๆสอนโนฟาสติงสตรีกว่า W แมนคิดว่าใครได้คู่แรก Sentinel มึงไม่แข่งแล้วจัดเห็นมาทันทีมเดี๋ยวกูแข่งแล้วใครจะเกิดอ่ะภูมิสวัสดีครับจะใส่สูตรมุส้มเมื่อไหร่ครับอย่าเลยพอเถอะสูตรส้มอ่ะพี่จัดเติม EP แล้วไหนพี่จัดเติมผ่านเกมเลยครับผมใช่วันนี้มี2 คู่มาทันไหมมาทันมิววิ่งโชว์หน่อยเหรอมันไม่เห็นอะไรดีเฮียมิววิ่งกูแบบกูทำไม่เป็นนะไม่ดีเลยนานครับเท่ากันครับ YouTube กับ Twitch ไอโลไม่ไปแข่งหรอกไอ้เฮียเดี๋ยวกูไปแข่งแล้วเวอร์เกินอะดิพี่ลูกครึ่งสัญชาติอะไรพี่คนอินเดียเกิดที่ไทยครับเติมครั้งแรกมันได้อะไรไม่ได้อะไรเลยแชทเปิดโพลเปิดแทงอยู่นะเอ้ยเปิดให้ดูอันนี้ก่อนอะไรวะพี่ว่าจะมีแฮกเนียในรายการแข่งไหมไม่มีครับWelcome to Map Select presented by Owen. Both of these teams came into this match with the same seed and the same record. So therefore, it was a coin flip that was done before this that ended up being Sentinels Team A, Gen.G Team B. So we will jump into the pick ban phase. Sentinels, your first ban. Ban Icebox. Ban Icebox. Your ban. Ban Sunset. Sunset. Ban Sunset. One from Sentinels. Pick Split. Split. Side on Split. Attack. Attack and map number 2. แบนจัดแปลกๆสปีดเรื่องนานเกินGen.Gเรื่องนานเกินสวัสดีมากไหมครับสวัสดีครับโยตินสวัสดีครับผมพี่จะทำไมหน้าผากพี่มันใส่จังพี่ใช้ครีมนวดอ่ะพี่ไม่ได้ใช้น้องโอ้โหวันนี้เซลซี่ขอละลั่นไม่ได้ลงเข้ามาสงกรานต์ขอคู่เดียวพอวันนี้เมื่อวานเกม3 ตี 2ไปทำงานแบบซึม
วันพรุ่งนี้หยุดไม่ใช่หรอครับพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ใช่หรอเฮ้ยมันเริ่มแบบนานจังอะกลัวอะไรขนาดนั้นล่ะพี่จ้าสวัสดีครับส่วนเจนจีรับบ้านครับจริงครับน้องผาผู้ดูครับสวัสดีครับน้องโอ้โหไอสัตว์ Lotus. โอ้โหตั้งนานเรื่องโลตัสเหมือนเดิมตั้งนานเรื่องโลตัสเหมือนเดิมกลัวอะไรขนาดนั้นนะลูกพี่กลับบ้านดีแล้วไลฟ์ดีเลยเหรอครับของภาคไทยไม่ครับคืออันนี้ของฝรั่งมันแบบนี้อยู่แล้วครับมันรีให้เดิมเพราะว่ามันตัดซีนไม่เหมือนกันครับ Thank you. แพ้มีสายล่างครับเอ้ยใช่อันนี้แพ้มีสายล่างครับสำหรับคู่นี้Police W bro 15 months They had to pick their poison. Where you been wah? Sunset is a map Gen.G plays way less of. I think Split is going to be so hard for them to win. สวัสดีครับบิงโกแล้วใช่ไหมเพิ่งเริ่มน้องเพิ่งเริ่มทำงานเอกชนครับโอ้โหตายสู้ๆครับพี่ชายรถเสียเกิดอะไรขึ้นวะที่คุยลงไอจีอยู่รถร้อนเฉยพี่จ๊าเชียร์ทีมไหนพี่จ๊าคู่นี้เชียร์ Sentinel เราเชียร์ใครครับใครแชมป์จ๊าเจอพี่เหรอ Sentinel ครับเหมือนรอบชิงไงไม่รู้มีสิทธิ์อมของพี่ก่อนเริ่มเนี่ยแปลกๆน้องพี่ใช้ยาตาผมอะไรครับจะได้ไม่ใช้ตามขอบคุณนะของพี่เท่าใช่ครับน้องเบิ่มเจนจีกลับบ้านเดี๋ยวเจอเกนจิเดี๋ยวโคเรนนักภาคสวยเอ้ยเจแจ็คเก่งกว่าเทนจริงไหมอันนี้ไม่ครับอันนี้ผมยอมครับลูกพี่ผมอันดับหนึ่งครับแชทนี่บิงโกวันนี้บิงโกวันนี้บิงโกวันนี้มีซัสซี่คลัชมีดีฟิว 0.5 ต่ำกว่า 0.5 อ่ะอันนี้น่าได้แล้วเนี่ยมีอะไรอีกมีนี่เราจะหาป้ายในสนามกันโอเคปะหน้าตาอันนี้ครับวันนี้หน้าที่เราก็คือหาป้ายในสนามนะมันจะมีป้ายอะไรแบบสื่อถึงแชททั่วไปไหมที่ดูแข่งอยู่โอเคปะแล้วก็โอเวอร์ไทม์นี่คือของวันนี้คู่ต่อไปพี่จ๊าเชียร์อะไรคู่ต่อไปอย่างครับเป็นเล็กงานนี้หลายล้านเลยนะเนี่ยไอ้นี่แปลกๆวันนี้เทนลุกพี่ผมเอาให้จริงครับแคตเตอร์ผู้หญิงกลางน่ารักมากครับใครเมจีไม่ให้หาให้ไหมเนี่ยแบบว่าต้องหาป้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่เกี่ยวกับแบบแชททั่วไปอ่ะแบบ hello chat หรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคปะการเลยครับพี่จ๊าเจอหมอเซนเป็นเล็กเดี๋ยวพี่พ่อเดี๋ยวดีครับพ่อรูปหล่อวิไก่อ้างสวัสดีครับสอนไว้ผมยาวหน่อยพี่ตอนที่ผมมันถึงค้างแล้วผมต้องทำยังไงให้ต่อครับหรือว่าต้องไว้ก็ไว้เรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ยาวเองจะได้หาป้ายไหมต้องหายได้หน้าผ้าหน้าเหมือนพี่เลยมันหมายความว่าไงวะคุณหมูสวัสดีครับพอดีเลยหาป้ายให้โหลดJJaz Channel ไอ้เหี้ยยากเลยเนี่ยเป็นโปรเจกต์สร้างสตอรี่จากสายล่างมีสิทธิ์เจกลับมาแล้วทำเสร็จเป็นยังไงบ้างครับเจทำได้ไหมใช่ป้ายแบบทักทายไม่ต้องเป็นแชทแล้วแบบทักทายเป็นทั่วไปอะแบบ Hello Chat หรือแบบ Hello ท่าลิกแชทอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่านับโอเคปะแบบว่าเป็นป้ายเขียนแบบ Hello อะไรสักอย่างแล้วก็อะไรแบบเนี้ยนับหมดบิงโกฝั่งซ้ายการันตีเหรอเฮ้ยมีสิทธิ์เจ๊เชียร์ใครคู่แรก Sentinel คู่2เป็น PRX Hello JJaz Chat โอ้สักวันเว้ยสักวันมันจะมีป่าวะหวังว่าจะมีนะเพิ่งตื่นเลยพอดีเลยดีครับตามมาจากช่องคลอดแปลกๆน้องแต่ยินดีต้อนรับครับผมเห็นพี่จ๊าอยู่ข้างสนามหน้าเหมือนกูแต่ไม่ใช่กูนะเมื่อวานบิงโก2แถวเลยแล้วเมื่อวานกูหน้าขาวก่อนลงสตรีมแล้วใครยังไม่เห็นเราไปดูย้อนหลังนะแล้วกูพูดทำไมวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูทำตามสัญญานะเว้ยอยากทำผมเหมือนพี่ต้องทำไงเอาไว้ผมยาวๆ400 ไลค์หน้าลุงวันนี้เอากี่ไลค์อ่ะโอ้โหขอคลิปไปหากันเองอะ
มีวะกูเปิดทิ้งไม่เยอะผมว่าถ้าพี่จัดได้เล่นนี่ได้ที่โหลแน่นอนขอบคุณน้องชายพูดถูกเมื่อวานจัดอยู่อ่างในกูสตรีม500 ไลค์จัดส้มขึ้น10 นาทีแบบว่าเที่ยอะไรวะส้มขึ้น10 นาทีกากจัดว้าวมอสลารูปลาวแย่เปเปอร์เร็ก30เซนวิน100ประจัด100เลยวอลปาร์ตี้ต้องขอแล้วก็ตลับประจัดผมเห็นใน YouTube ใช่ครับต้องขอครับส่วนใหญ่คนที่ไม่ขอจะไม่มีดงไม่มีดอกไม่มีสัญญาแล้วก็จะถ้าเขาจับได้ก็คือโดนหนักมาเร็วแล้วประตูแล้วโอ้เต็มเลยคนเต็มเลยชี้วันนี้ต่อยหมัดได้เท่อะบายเดอะเซนมอนโดเพลงมันตึงเหรอกูชอบเพลงมันวะเฮ้ยเดินกลางไม่ต่อยหมัดใครเลยเหรอเชี่ยเท่เกินไอ้เหี้ยทิกเจอร์บอกอย่ามายุ่งกูนะอันนี้คือมือเทพเจ้าใช่มีดรอปด้วยดรอปอีกดรอปอันใหม่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีเป็นแบนเนอร์โดนแช่งแล้วแพ้แน่จริงเป็นนักแข่งไม่พอเป็นนักขายเนี่ยผมไปถามหมอปลามาพี่หมอปลาบอกเซนแพ้ทำดีเนาะเขาบีทมาเดินไปแบบเขาเลนเจอร์อะไรอย่างงี้แต่ไม่ทำบิงโก 0.37 หรอผมยากเกินเอาต่ำกว่า 0.5 พอตัวใหม่เป็นไงยังไม่ได้เห็นเลยพี่จักรยังไม่เห็นพี่จักรเล่าเหมือนกันยังไม่มีลีกอะไรเลยคิดถึงโค้ชตอนวีคจริงใน YouTube ได้ดรอปไหมครับ YouTube ไม่ได้ครับต้องดูบน Twitch ครับผมต่อยมือไม่ได้เดี๋ยวมันยิงไม่คมชื่อจริงก็คือจริงใช่ไหมชื่อจริงก็แบบเซลอะเซลซิส Twitch Drop คืออะไร Twitch Drop ก็คือดูแข่งวาโลแล้วได้ของฟรีในเกมฟังเพลงมาหลายรอบจนหลอนแล้วมีเพลงไหมผมหาไอจีพี่ไม่เจอนี่ครับน้องชายตามนี้เลยนี่จ้าพี่ใกล้อยู่เป็นเล็กไหมไม่มีครับพี่จับดรอปมือคนละ500ครับแปลกๆอันเนี้ยวันนี้มอนตื่นชัวร์รอดูเฮ้ยโทษทีบิงโกอยู่ในนี้เหมือนกันนะอยู่ในDiscord เหมือนกันนะเนี่ยมึงดูดิอันนี้คือวิรกรรมเมื่อวานนะเนี่ยมึงดูทำไมแต่เนี่ยบิงโกอยู่ในดิสนะทีเด็ดเหรอเซน 2-1โหแต่สายล่างกูเชียร์เป็นเล็กตกว่าลาวกิน 2-1 2-0 ด้วยบิงโกเป็นลิงก์มั้ยนี่บิงโกเป็นลิงก์เซน 2-0 เหรอหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น Sentinels Cinema Use ขอบคุณซับ21 เดือนครับ thank you นะตบปากจัดมันเป็นเลย 2-0 กูเจอไงที่มาดริดกี่โมงต่างกัน6 ชั่วโมงครับจำไม่ผิดนะไม่คือถ้าเป็นเหมือนเมื่อวานอะไมฟิกไม่ยิงเมื่อวานไม่มีใครยิงเลยไม่น่าเลยวะThey haven't gotten the same fan attention as a team like Sentinels. They haven't shocked in that same way, but they have consistently performed and played excellent Valorant throughout. Their players have come out with unbelievable form. Remember Karen? He's a rookie. His first global event. He played his first VCT match this year, and now he's a game away from the finals. He doesn't care, and that's the wilder part about this as well. Because you would think like, oh, the pressure's on, but it feels like for all 10 of these teams, they just feel confident walking onto that stage and Gen.G is going into Sentinels home turf. They have been incredible. วงนอกบอกมาว่าเซนไปเจอเป็นเล็กเหรอไอ้แปลก indomitable. ๆเอาเป็นเล็กก็ชนะแต่เซนเนี่ยยังไง They go for the double สายล่างเหรอ on this map. They're very reliant on texture and meteor to be set up for insane individual performances on this หนึ่งจอช่อง JJaz อีกจอช่อง PH ดำเลย One of the reasons why they decide to start on the attack. If they want to start with a strong foot, จะขึ้นขั้นต่ำ20หรอตายอ่ะ very explosive round. So watch out because the retakes for Sentinels have been on point this event.
If Gen.G can beat อย่า Sentinels on อย่า their มอง best มอน map, ตื่น there is หมู่ no ยับ denying that ถ้า this เซน team แพ้ is รอบ ready นี้ for พี่ a จัดเอา trophy. ถ่าน Well, ทา folks, this is it. It's now time to figure out ป๊า who's ป๊า going to จัด be ให้ going to the grand finals. Will it be Absolute Sentinels? Cinema Will it be Gen.G? We มา got มา two ฉันเริ่มแล้วอยากได้บัดดี้วิธีเขาเล่นใจอีกปะครับพี่จัดไม่ละครับผม Thank you so much, We're not Golden saying Boy, that. Mimi, and Kakuka. We've got a barn burner of a game here. Sentinels. ผมขอ looking to ดูเท้า reclaim พี่หน่อย their เพื่ออะไรวะน้อง former glory, while Gen.G have a serious opportunity to แปลก make Korean history. Well, that's the thing. You look วันนี้กินมาม่าแล้วไล่รอถึงเวลา history of Valorant. ไม่รู้เหมือนกันกินอะไรดีวันนี้ 1029 days วันนี้ ago. เราต้องสั่งอะไรมากินวะเชี่ยวก็น่ากินแม็กเก่าเนี่ยกูเบื่อมาม่าแล้ว To that lower bracket from the upper final. จัดไปกล้ามเลยมึงกล้ามแล้วดิเหี้ยน้ำหนักกูลดตั้งแต่กูวอดปาร์ตี้น้ำหนักกูลดมาโลกว่าแล้ว ไม่ได้กินเลยดีๆ So many stories and we're kicking it off on Sentinels home turf of Split. จุดตก They've ต่ำ been ของทีมเมื่อ without ทารอน a กิน doubt มาม่า the ทุกวัน best team we've seen on Split in recent มา memory. เริ่มแล้ว Gen.G have a hell of a ถ้า task เซนชนะพี่จัดวิดพื้น starting it out on 10 ที their ครับ opponent's เฮ้ย map pick แปลก with Lotus ๆทำไมต้อง up วิด next. พื้น 10 And ที as เล we ยวะ saw in the veto, it'll finish out on Breeze. Gen.G didn't want to pull Bind into the mix. Lucky is probably happy เอา about อย่างนี้ that. ดีกว่า That เอา YouTube ไลฟ์หรือเปล่า As we start out the pistol round, Sentinels on the defensive side, two ghosts ถ้าผม and ดู a แข่งน้ำหนัก spread ขึ้น defense, but they're อยาก looking เหมือน to กันอะ crunch on mid after ถ้ากิน contact ในย่าง with อยากกิน Gen.G. ทุกอย่างไม่ได้ออกจากบ้านเล Got ย players outside A and some looking to move into เซต mid. วิซีที It ไป looks like เดือน we're สิง gonna หา have a ครับ scrap สิง on หา our hands. พิซซ่าฮัท We've เหรอ seen anything from Pizza this Hut match or this matchup. พิซซ่าคอมพานีดิ Gen.G are ฮัทหรือ fantastic Company at แชมป์ adapting and learning. They played PRX เฮีย in the ไม่ regular คือมาม่ามัน season กิน on ง่าย this ทำ map. ง่ายมันไม่ต้องรอเขามาส่งด้วยไง In this tournament and demolishing them on it. Meteor though in this round, he's โดมิโอเคว่า Dominoes is and he like has คนละ done อัน a แบบ push คนละแบ coming บ down mid, but แต่ the ถ้า rest สั่ง of Sentinels are all rotating over towards that B site. Not a member, even in the right ว่าคง half เล่น of the Company map. มากกว่า This is a ฮัท pistol round that plays out a lot less like a coin flip. Both teams reactively waiting on mid. Nothing happens. วันนี้พี่ได้กินอะไรพี่ยังไม่หิวอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยคิดแล้ว And the space is taken. เขาบอกกินมาม่าทุกวัน Very หัวจะ nicely ล้านจริงไหม set up for a แล้วมึงว่า post-plant ไง situation. ไปแล้วครึ่งหัว Sentinels send in a dog and some util though, and they're เฮ้ย gonna deny the plant altogether. But in the chaos, Texture's able to pick up one, and the nade buys them space. They can secure the site now, get a plant, เฮ้ย and เฮ้ย look to เฮ้ย play after Meteors เอาดี also snuck up behind Tens. Didn't matter with Lakia shutting him down, and these other players now locked in towards the spawn. Up top is Zels is alone, but there's still some fight left in Sentinels. They don't โอ้ want ย to give มัน this กินมัน round เล่น up เซฟ just จัด yet. อ่ะ Yeah, had to be a fallback from Gen.G, not wanting to overextend. Karen still though holding on to some control. แต่ผมไม่อยาก They've กิน spotted พี่ ourselves as they know where both of these players are Okay. at this stage and with the Hey, yo, positions my they brother. currently What's up, hold, my it's brother? definitely not going to be easy 1v3 for the side of Sentinels to get back into this ปิด one. พิสตอลแล้วปิด Running แทง out of พิสตอล time, จบแล้วปิด need แท to ง try and isolate one of these jewels, and with the spot already coming in, the rest of the players line up like a โอ้แล้ว firing squad. QT All left on to John. QT's been fantastic at clutches, but it's not happening Damn this time. okay Gen.G, they will take the pistol. not good And again, just the patience shown by this attacking side. You saw, as we said, Sentinels off-rip. Not good. Control. They ส don't กอร์เท่าไหร่ครับเกมเพิ่งเริ่มครับร็อบ is made by Gen.G, making noise on A, taking space, and they walk into B for free. But post-plant, the สวัสดีครับ idea พี่ is ชุด just ส้ม send the สวัสดี two ครับน้อง players ชาย in spawn and they sit there, waiting, running the clock down. John QT couldn't go out and fight with his teammate because he's worried about KFC ทาร์ตไข่โดนหนึ่ง Heaven. ทาร์ตไข่กับวิงแทบโดนหนึ่ง This is a เกม really จี nice pistol round from the side of ถ้า Gen.G. Gen.G ได้แชมป์ I feel like F8 มันจะ Sentinels ได้สล็อตเพิ่มมา ideas ไม่ใช่ well, ครับ but they ยัง laid ครับ the trap. ไม่ใช่อันนี้ครับผม Were too wise to fall into it. Now on the attack side, you know, it's an interesting buy, Tom. I have to say, Texture is surprising me because ราวแรกโอเคจริงราวแรก about the benefits of playing this outlaw. I just don't expect to see it on the attack that often. Okay. But he's found success with จัด it ว่าไง right ครับ off เทน rip. Nobody on the defense has shields. So this weapon, even if they have light shields, which they don't, it's still going to be an operator. 2 shots, very fast. แต่เย็นแบบพวกกู It's a round as well. ปีนี้ไม่มีระบบ realistically. สล็อตหลังชนะแล้วใช่ครับมีแต่เก็บแต้มใช่ครับผมปีนี้ไม่มีระบบสล็อตเพิ่ม Just saving up for the next round. อีกคนนึงคนนึงกำอีกคนนึงตีมือเหี้ย The only player that can really go down without being too much of a detriment. And obviously สวย getting that extra information is a decent start. Zeka finding สวยจอน That's a spike เฮ้ยได้ down ปืน for นะนะ John QT as well. This is starting to get อุ้ยเอ worrying. ทิกเจอร์โลเอทิกเจอร์โล Texture's down to 13 HP โอ้ as โห well. You know, he's pretty much in an even fight Yeah, me here, regardless of who he takes on. That heal needed to come through. Luckily, there's been some time. As that clock runs down, the health goes back up for บอม Texture. พวกกูอีก 100 HP, Lakia and สวยๆเลย there to fight with him, but they have to walk into the open to take that spike into a big crossfire and play for Sentinels. Instead, they're going to take some space in heaven, get that little bit of extra space to play with, and here comes the snake bite. It's not gone fully into the corner. สวยๆเลยครับเอ้ยข้างบนข้างหลัง Flash for Lakia, but they're caught off สู้ guard, and Zeus is intense. Pick off both of Oh, them. shit. That's a disaster for Oh, Gen.G. shit. Okay. 1-1 after winning the pistol.
และคราฟติ้ง3ก็บอก Buy the Sentinels bundle bro Sentinels bundle อุ้ย Rob Cannabis ขอบคุณสำหรับ Prime Gaming ครับผม Welcome to Roti Gang my guy ขอบคุณครับ Like the spike going through the smoke on its own for Karam, that is an uncharacteristic error for someone like him. We've been singing his praises about his positioning, his movement. Sentinel bundles. To Omen. I felt like he was fantastic. Holy shit bro And that is a really ทริป rough ต่อย way มีว่าทริป to ต่อย kick off your attack. ทริปต่อยมาแล้วเปิดมาทริปต่อยก่อนเลย Really ตา bought ก่อน up what was meant to be an easy victory. Boom Now Sentinels have the same chance. เฮียคราฟที่ของดีเราเตอร์นี่ของ Gen.G เล่นกันโหดอยู่แล้วป่ะครับแต่ก่อนโหดแต่ไม่โหดขนาดนี้ครับเพิ่งมาเปลี่ยนเราเตอร์แล้วโหดขึ้นเยอะมากพี่จ้าขอดิสหน่อยได้พี่จ้าส่งให้แป๊บนึงนะคนชื่อจอนี่แต่ก่อนไม่ค่อยยิงมาครับงานแลนเดี๋ยวนี้โหดขึ้นแล้วแต่ก่อนเล่นน้อยนะครับแต่ก่อนเล่นเทียร์2แบบน้อยด้วยจอนอยู่เทียร์2นะเห็นข่าวเซนหลอกเด็กยังหลอกเลยวะvery strong for Sentinels. I don't imagine. แต่ด่านนี้ใครได้เราแล้วจะแพ้เหรอใช่เหรอ Catches Zelsis off and 10-2. Looks like I should have kept my mouth shut. We're all of a sudden in a 5 versus 3. Showstopper popped and fired at random. It doesn't land, but they've got a huge advantage to play with here. Sassy needs to hold strong. He's in a good position though. Already dropping a first, but the trade is instantaneous, keeping that huge advantage. What a chaotic start to this map already. The delay already put into position. Munchkin in a good spot, has a teammate alongside him, may not even need it, and it's going to be MasterCard Thrifty straight back. Hello? Getting their money's worth in the early stages. They bought hardly anything here again, Tom. They bought more than Sentinels. That's true. อะไรนี่ Hell of an argument for the bundle, but there's a few ฉันที่กินมาไม่เยอะพี่จ๋าเดซี่สวัสดีครับไอ้เหี้ยโดนเคาน์เตอร์ไปดิเป็นพี่สวัสดีนะครับผมเห็นเล่นตอนสตรีมกับชาแซมก็เอาเรื่องนี้มาเอ้ยเรื่องอะไรอ่ะ What the fuck you doing เหรอก็บอก What the fuck you doing ทหารล่าสุดทีแม้ผลงานดีแต่เซนยังเป็นทีมหลอกเด็กที่โรงเรียนตอนนี้บายเลยThat's one hell of a start. เฮียอะไรเนี่ยคู่ชิงไม่ใช่โบ5คู่ชิงพรุ่งนี้ครับ Even still, somehow the team with the weaker has got off to a good start. พรุ่งนี้ชิงสายล่างแล้ววันอาทิตย์ชิงสายบนครับผมแล้วก็วันอาทิตย์จะมีเล่นตัวใหม่ด้วยใช่อันนี้ upper เฉยๆไม่ใช่ grand final นะอันนี้ upper final ครับอ๋อมันถึงจอนอ๋อจะก็เลือกตกใจเรื่องหลอกเด็กแปลฟังด้วยครับกูให้กูแปลอะไรอ่ะแปลเป็นผ้าแล้วนะจ้าผมเข้าว่าโลแล้วขึ้นอยู่ account does not meet following requirements in order to play อายุหรือเปล่าไม่รู้วะพี่จ้ามาทุกวันไหมมาทุกวันดูแข่งมาทุกวันแต่สตรีมแบบปกติ Twitch ครับผมแอปม่วงครับ They have boosted this quite a bit. 40 seconds left. 3 players still within you still have 10s with a paranoia available to him. มาดูกันว่ากูอ่านถูกไหม Really on Zelsis though, so it is going to be on to him. Oh, wait, heaven? Oh no, yes. Oh, it's squeezed. Okay. Caught by the trap, another now inside, and well, he's gone. เฮ้ยมันดูแทบนานจังอ่ะใช่หรอ For Zelsis, he's being wrapped on at least a chance to shut him down. One that they must realize. Meteor, there we go. It's a connection with 12 seconds left. And oh damn! Wait, what? Heaven dropped. There's these I don't think they were getting that one done. 2-2. ไม่คือเหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้หลุดหรอหรืออะไร I don't know what's happening. Is that the first one we've seen so far? No, I believe it's the third in a row. This is such a peculiar game. Now, obviously, because both teams are still sort of building up finances. ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มีใครยิงให้โอ้ยิงไม่โดนโดนบลายโดนทุกอย่างล่านี่คืออะไรวะ That is 2 kills off the back of Zelsis, the man who's been โคตรงงเลย this entire event. We're never going to hear เซฟตี้ทำอะไรกันวะโดนตอนแรกไม่แต่เพื่อนน่ะหน้าโดนบลายหมดไม่รู้ว่างงWell, Gen.G. How are you today, brother? I'm doing good, bro. How about you, name? ชนะเป็นประเด็นได้แล้วห้าวเห็นว่าจอใครเล่นดูเอลมาก่อนด้วยเลยใช่ครับสวัสดีครับพี่จ้าสวัสดีครับน้อง
thrown towards them. เจนจีปากดีขึ้นเยอะเลยครับเอ้ยให้เขาหน่อยเถอะชนะมาขนาดนี้ I'm starting to think Sentinels have got ถ้า some มึง sort เก่งมึงก็เอาวะ ให้มันหน่อย They're not taking the bullets. How can I get a Twitch sub role in Discord? Did you connect your Discord to the Twitch? Got so far There's a way to connect it. Anybody really realized 10s up above has support from Zelda. พี่เชียร์ทีมไหนพี่เชียร์เซนติเนลครับพวกนี้เราเชียร์ทีมไหนครับ Exit hasn't stopped this push. เซนติเนลครับน้องชาย Going forward. แสดงว่าพี่ต้องซื้อบันเดิลเสร็จแล้วแฟนพี่ซื้อให้ละพี่มีแล้วเรียบร้อย ฮาร์ดดิครับ Big difference to this is Karen. He's also there with a paranoia in hand, and it's about to come through. There it is. The step was heard. เกือบแตก Those players are able to round the corner just in time. Nade not really going to force Meteor back, but he falls back anyways. Concedes the space. They're going to commit utility to trying to clear that back out, at least in his mind. But the paranoia is kept in the back pocket. Now burned up to go towards elbow. Here comes the blast pack from Zekin. He's towards the side, picking up Karen, and Zelsis had opened up the rest, leaving Meteor alone. Whoa! Doing so much damage. It looks like Munchkin was able to catch an angle, and with the snake bite landed, that's buying a little bit more time. Tens has No to time run for was the saved hills right now. here. There's no time left. โอ้มันลี่แม่งพอดีเป๊ะเกิน Take the lead. It's not quite a MasterCard thrifty, but it is a Red Bull clutch. The script really is. สายล่างใครสายล่างวันนี้เป็น PRX เจอลาวครับ ใครแพ้วันนี้คือที่4ใครชนะคือได้ไปต่อ โอ้ยมันกินเลยถึงมันลี่ว่าอีกทีอ่ะปกติมันลี่2 อันไปล่างอยู่หนานิดานกันครับเจนจีใจมาเฮียใครจะใจไม่มาถ้าไม่แข่งปกติพี่สตรีมวันไหนอะพี่พยายามสตรีมทุกวันแต่ช่วงนี้อาจจะน้อยลงเพราะว่าจะสอบไฟนอลแล้วครับฝ่ายล่างที่เอาไว้ลดล้างฝ่ายยางแดมโซดำเลย nice Oh, I thought he might have had that for free, but the cage blocked off just enough to give him that little bit of space to work with. ไม่เอาไม่บูลลี่ร่างกายนะ One in mid, Gen.G have a lot of space. You don't expect to see a Sentinels crunch. พี่จักรกับเทนใครตึงกว่าครับ They're keeping in their back pocket for the eventual ต้อง fight. ลูกพี่ครับลูกพี่เทนครับ Paranoia still to work with almost every piece of utility that the big ones online. เช็คไหม One flash just popped by Sassy, but Meteor turns. The blades are used up. Look, they're not เฮ้ย finished. สวยดิปดิ Charging forward. Even though his teammate had fallen back a little disjointed for Gen.G, but Munchkin capitalizes on the chaos. And keeps having control. That's a huge position for them to play with. And now Sentinels even send Sassy back to reclaim it, buying so much time as only John is on the site, flanked out and distracted by Meteor. The clock is running down. Munchkin late flanks up through heaven. Knife kill is in, but it's too little, too late. Again, the time is enough for Gen.G to win the round. Yeah, we've finally seen our second round in a row after what was a crazy back and forth. ไอ้สัตว์เดี๋ยว50เดี๋ยวก็มี Bro, actually he won that shit though. I don't know how. QT comes out with a knife. Munchkin though, he has got off to a fire. มีข้ามเป็นตัวเองเหรอมีข้ามเป็นตัวเองด้วยเหรอ He's been playing the way he's been punishing them as they try to rotate. His late flanks in the back line have been so problematic. ไอ้เหี้ยโดนมีด To do the job. เอามีดแล้วกันเมื่อกี้เอามีดแล้วกันนายคิวไปอิ้วเก็บไว้ก่อนอิ้วเเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมี It's his favorite map and you can understand why 4 back-to-back มีเป็นโก victories มีไหนมี 7 of the คลาสสิกเซนเป็นไม่ซื้อละอ้าวเฮ้ย but มิวไอ้โย Gen.G have been so fantastic เอาจริงอ่ะเจนจีไฮบีเยอะนะใช่อยากเห็นโมโหนะอยากเห็นแบบลุกแบบบัฟกันหน่อย just because this map is solid for Sentinels สาวด้วยเหรอเมื่อกี้กูเห็นแต่ผู้ชายนะกล้ามโตๆอ่ะ Gen.G denied some more information around เดี๋ยวเราดูใหม่เดี๋ยวเราหาใหม่สาว underway. Swinging all the way back to the B side. Sentinels have been able to win with pistols before. Some ultimates to back them up. ขอแบบนิดนึงไม่ต้องเยอะมากแต่ขอแบบพอมีสีสันได้ไหม It allowed that spike to explode. Now he's got a Viper's Pit. ใช่เหรอเดี๋ยวไปย้อนดูแบบ as well, but they're not used. Instead, it's going to be dashed straight out in front of the Seekers. Meteor, though, he's caught. He can't quite see anything for a moment, but as the cloud burst, นี่ดีกว่าเป้าเฉียบแต่ยังไง อุ้ย nice headshot, but the wall gets in the way. Sassy holding on to life. เกี่ยวเป็นดิฟไอ้สัสมันยิงลูกพี่คุยอย่างนั้นเลยเหรอ But a showstopper popped. It's going to be a gamble from Zek, and he has to pick a spot, and he's found Karen, but landed with his back turned to Munchkin. A quick execution leaves John alone. But with Meteor
wait what you want that ได้ครับผมเสียงเข็นได้ครับโทษครับถ้ามันเบาไปพี่แจ๊คขอโทษนะทำไมกระก้าวเดี๋ยวผมแรงสุดคือจบเมื่อวานจริงไม่เห็นแรงกว่านั้นเลยไม่เอาดิครับพี่เคยเจอนักแข่งคนอื่นที่ไม่ใช่คนไทยไหมเจอพี่เคยเจอคันลิกนะมีรูปไหนดีเจอฝรั่งอะไรเยอะเราเคยเจออยู่ดีครับพี่ก้าปากกลางคืนมาตอนไหนครับเดือนหน้าครับ XCอีคอนอสสวัสดีครับกูเหลือแต่เทนนะเอาจริงๆมากกูไม่เหลือใครเลยเว้ยกูเหลือแต่เทนเว้ยกูอยากเจอเทนกูไม่อยากเจอใครอีกแล้วชีวิตกูคัมพลีทมากถ้ากูเจอเทนได้ Actually, even Munchkin's runs, it was always playing the same teams twice. Like it happened against Foot, it happened against Gambit. I can't remember the other team, but there was definitely a back-to-back as well. This guy always ends up facing. เดือนหน้าที่เท่าไหร่แต่เขายังไม่ประกาศแล้วผมจะรับประแดกอะไรยัง is boosted casting ไอ้โยนี่เราหาป้ายอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับแชทดีกว่าโบกมือไม่เอาโบกมือต้องแบบเขียนต้องเขียนเป็นป้าย Why you live on YouTube I'm live everywhere bro no cap จัดดูแมชไหมแมชคืออะไรอะเซนหรือ Gen.G เซนครับผมเวลาเขาบอกเราดิฟโอ๊ยโทษทีชัดเวลาเขาบอกว่าเราดิฟคือโดนประชดครับใช่ครับโดนประชดครับผม81 vs NA 1 82 vs NA 2เหมือนกำหนดมาแล้วจริงPRX คู่ต่อไปเลยครับเดี๋ยวแชมเปี้ยนรอบนี้จะได้เจอหวังว่าเบื่อจัดว่าเอ้าเบื่อกันแล้วอะกูวันจริงบอกเลยจะเย็นอันยองครับคุณตื้องูสวัสดีครับยอดกินบริบดีครับคุณไล่อ่านคุณอ่านสองเช็ดอยู่กับนึงนักแข่งคนไทยเหรออุ้ยคนไทยก็เกือบจะทุกคนแล้วมั้งให้เดาอ่ะพี่เรียนอยู่ระดับไหนมหาลัยครับอยู่ข้าวกินอะไรดีอ่ะกูจะกินแม็กอะกูคิดไปแล้วกูจะกินแม็กอยู่ไลฟ์มันนาเบอร์นอนจึงสอบทูแชทฮาฟเบย์นะชิวอุ้ยใจเย็นTo extend this lead, Sentinels down to their last credits and used all their ultis very recently. เชียร์เซนแต่มีล้างสังหารว่าเซนแพ้อ่ะที่เหมือนกูเลยเฮีย Meteor left in a lurk. He's been able to take quite a lot of space. Now this is space that's given up. John QT has his cam, consistently watching. เซนาต้าไม่แข่งแล้วครับ Seconds left. We're seeing this late clear into middle. Now a lot of this was probably off the idea that okay, we could have double back through and taken control into heaven. Cam already going to be gone, but now with 30 seconds left. They look to head into this stacked up site. Sentinel and Viper. It's never easy to get past this util, but they're beginning to predict it, and now they have to try and clear the players. โดนแท็บปะโดนตัวฟรีสวยไอ้เชี่ยจอไม่วางแท็บโคตรดีอ่ะแม่เขาใส่เฟิร์อุ้ยคมแม่งใส่เฟิร์เมนจัดอ่ะซาซี่ลูกพี่โหเธอเราน่าจะใส่แอปสลูซินิม่าในบิงโกอ่ะwith tens having two players to drop and Munchkin way ahead of him on that fight. 6 rounds now for Gen.G. FNS ไปไหน FNS สตรีมนะตอนนี้เซนาชาไม่แข่งแล้วครับพี่จะทำการบ้านเสร็จยังเลยพี่จะเหลือนิดนึงอะมีแววว่ะมีแววดิจูนก้าวดิครับเสียดายเซนาชาจริงถ้าตบเซนก็แปลว่าตบทุกทีมในเพย์ออฟใช่ปิดเทอมหรออีกอาทิตย์กว่าปิดเทอมแล้วSo many variables that you have to look for. What the fuck you doing, chat? To trade whatever comes their way. What the fuck you doing, Get that spike down, and from then on, it looked like plain sailing. แล้วอยากเจอจัดทำไงอุ้ยเป็นเธอก็ทักมาเลย Panicking for them. Gen.G เกาหลีครับ Absolute Cinema คืออะไร Absolute Cinema แบบว่าแบบเวอร์มาก
Cool as a cucumber as we go. ลุงคิดว่าทีมไหนชนะอ่ะคู่นี้นะลุงอะเชียร์เซนแต่มีล้างแปลกๆว่าเจนเนาะเจนจีชนะคู่ต่อไปเชียร์เปเปอร์เล็กแต่มีล้างแปลกๆว่าลาวชนะโอ้โหเย็ดแม่ที่หนึ่งไอเจลอ่านเกมขาๆแบบปู่เอฟเอเนส The weapon's going to be upgraded, and there's still some util to play with. This is the thing we've been hyping up. What the fuck are you doing? All the way through this event, we've talked about Karom. We've talked about the likes of Tens. Maybe we underestimated Munchkin. มันจะเปิดไม่พี่ไม่น่าเปิดแล้วถ้าเปิดพี่คงเปิดในเกมมาเปิดของเซโกไม่เปิดเว็บแล้ว You're going to see the gamble. I don't really blame Sen at this point. They've had so many late A takes that they're reading into the fact that okay, this is going to be A. What happens? Texture. So it's Tens like nah, bro. He is the best Omen player in game right now. เป็นไรแบงค์นั้นจับเป็นน้องชาย Looks over. Yeah, sure. The Sentinels retakes have been good historically, but if they pull this one off with a couple of ghosts, a classic, and a sheriff, well, we're going to be marveling at that for a long time. Yeah, there's something special about doing it in a post plant on your way back through. วันนี้กี่ไลท์ทำอะไรอ่ะช่วยคิดหน่อยดิทำอะไรดี With essentially a quick fire, semi-automatic 2-shot op in play for Lakia with everybody on light shields. It really is one of those rounds. ไม่เอาไม่เต้นน้อยไปด้วย Just going down to the spike. ไม่เอา Maybe dropping some weapons. ที่2-7แล้วนะเว้ยมึงตลกละเอาดีๆแป๊บนึง And well, that's a bit of what in the world? ใจเย็นเวอร์ไปขอเสื้อไงไอ้อย่าเลยเทนจูเซนมา4 ปีแล้วตอนนี้ปี4แล้วทำไมเทนเขาเหมือนฝีมือตกอะครับสำหรับผมนะเขาไม่เล่นโลเดิมครับผมต้องมาเล่นสโมกเนี่ยจะเห็นการยิงน้อยลงครับเล่นสโมกเป็นเบรกคู่ต่อไปครับเซนแพ้ถอดเสื้อถอดกางเกงก็ได้เทนนี่เหมือนขนมกรุบอะรอดูเทนbro like it's a good org you make shit ton of money so why would you leave เฮ้ยเช็ดแล้วเซ็นไหวไหมไหวได้ต้องได้มาลาโมบอลเราไม่โลบอลเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้คู่นี้เล่นกีตาร์ก็2 ใน 3ครับ2 ใน 3 And look how quickly they've got a response. There's 4 players from Sentinels here. Make that 3. Tens is down. Zelf is spotted. Wallbang. ทำไมต้องตายระเบิดเอาปืนครับถ้าสมมติเราไม่มีปืนอะเรามีแค่แบบว่าปืนพกอะแล้วเราเซฟเราจะได้ไม่เงินตามต่อไปครับได้น้อยครับ And they still win it. Not only win it, ถือกำเนิด 11 flawlessly. That's how this game is going for Gen.G right now. They genuinely took about 40 damage across the board in those fights. It's absurd. อะไรวะเนี่ย2-7เหรอถ้าซิกยังอยู่บ๊อบส่วนละไอ้เหี้ย They had the expectations, they had the rotations, they had the players in position, and they lose every single fight.ทีมแรกที่จะเอาสปินจะพกกูไปเหรอ Just look to hold on to the rifle, but the credits are flowing for Gen.G. Of course, they're going to try and hunt him down. เซนแพ้ใส่เสื้อส้มขึ้นไลฟ์ไหมแบบนี้ใครเลือกครับแบบนี้เซนติเนลเลือกครับ No worries. Bro, Gen.G is the real deal, man, chat. Gen.G มันจริงวะเนี่ย Yeah, have them all, mate. Have the ult. He's got one at least with Munchkin down, and the others maybe a little too far away. Texture, no blast pack. Nade, but it's not even going to blow up in time. So, 8-2. This is a meme กูไม่ทำอะไรก็เป็นมีมไอ้สัส Is that surprising? One team having 8, the other team ไม่ต้องขอมึงก็ได้ The fact that it's Gen.G with the 8 on their attack side so far, little surprising. The fact that we've actually, I would say, most of this game so far, have been complimenting Gen.G, pushing and pulling the map, finding open sites, being able to run into the lighter side of the defense. Then we see what happens if they run into the entire defense, and they still win the round. What else? What other kind of challenge can you present? ธนวัฒน์สวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับผมหายไปไหนมาจ๊ะมัวแรปเปอร์เล่นกูรู้อะไรจัดไม่เอางี้วันนี้ถ้า YouTube 500 ไลค์ใช่ปะเดี๋ยวกูถ่ายคลิปลง TikTok ให้โอเคปะเปลี่ยน2 คนครับเปลี่ยน2 คน3 คนอย่าแปลกต้องแตกต่างนั่นแหละคือจัสซี่
ไม่คิดโป้ไอ้สัตว์ขอ30,000พอ93เคิร์ดอะคุณขอ555ไลค์เลยนะเฮ้ยสวยTwo kills down, the first time they've really managed to catch them off guard. 8-4 ไปขอร้อง And just 2 remain. Meteor looking for a move. He's at least going to get one quick snap back. Make this one a little bit competitive. And the man they're up against has been insane. Heal through for Zelsis. It's not going to be an easy fight on any front. He's choosing the harder of the two. Just one player towards the spawn. Whoops. There we go. One player towards the spawn, but 2 up top. Make that 3 now as they come into position. No snake bites. That orb only going to block vision. Maybe add some decay. Give him an opportunity though to play up top with the shorty. I like him trying to create some opportunities, but แต่พี่ชูสเนลดิครับ too big of a task. ให้พี่เปิดตลาดกลางคืนต้องทำไงต้องทัก IG ครับผม And the last round could see Sentinels ก็เนี่ยอะ find ดิว a นะ fourth. Tom, ถ้า that is not YouTube วัน something นี้ I ถึ was ง ready to say. 500ไลค์ The good thing for Sentinels fans out there is we have seen mass landslide เดี๋ยวกู victories for the side of ถ่ายคลิป Sentinels ล on ง either side of the map. They have proven it time and time again. TikTok Look at their last เดี๋ยวมาเลือกกันว่าจะเป็นคลิปอะไรโอเคปะ So they can do it. It's not a death sentence, especially if they can get to 4, but พี่จ๊ะไม่เคยอ่านเป็นผมสักอันพี่จ๊ะอ่านน้องชายพี่จ๊ะพยายามอ่านทุกอันเมื่อวานพี่ที่เอามาคือใครจ๊ะพี่ที่เอามาคืออะไรวะ The A take has been fantastic. ซากุระบอลสวัสดีครับ Has been able to delay them at least a little bit, and the เทไม่น่าปรับเส้นช้าหรือไม่มัน The nade from Zekin is มัน good as คิดอยู่ well. แล้วเลยถ้ามัน They ปรับ got off to a strong start. อ๋อพี่เอ็มเฮดฮอกครับเฮดฮอก Through from Sassy as well helps out. They're blinded and paranoid by Tens, who's now making his appearance up top. Boombot through. It's found a player. The bullets soon follow. Only 2 left standing for Gen.G. A healthy recovery for Sentinels towards the end of the half. It was looking a little bit shaky, but they found their footing now. And actually, I maybe even spotted both players there. I'm not sure if the dog got far enough through that wall to see Karen, but either way, they'll suspect it. Spike on the floor, and they'll attempt to take it. Problem is, Zelsis is stood on the other side of that smoke. Sassy up top. Not bad, but not good. With 50 seconds left and 5 players to take down. Well, we said the last round was a bit too big of a task. This one, good luck. ต้องแก้ได้คอปเตอร์ว่าซับโบพี่จ๊ะไฟนอลวันไหนพี่จ๊ะไฟนอลวันสุดท้ายวันที่4 เมษายนครับ4 หรือ 5นี่แหละเราวันไหนอะเทนตอนนี้ใช้รอ Excel ป่ะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับสปิดแอทแทกแมปได้สีไม่แย่แต่มันก็โอ้โหแย่ยืนอย่างเงี้ยทำดีทะลุที่5เลยสวัสดีครับคู่ที่เท่าไหร่คู่แรกครับคู่แรกเกมแรกที่ให้ดีเปิดตลาดกลางคืนแล้วใน IG แล้วดักฟอร์สาวๆสวยสุดไม่ครับคือพี่ยังไง IG มันเซฟสุดครับสำหรับพี่เซนแพ้ผมจะเลิกติดตามแปลกๆพี่บุรีสามพี่เป็นซิกครับผมซิกของพี่ก่อนผม1 เดือนเลยใช่เพราะพี่ปิดแค่2 อาทิตย์ปิดเทอมที่ปิด2 อาทิตย์แล้วกูถามจริงป้าก็คือมาเดือนหน้าครับ Hey guys, Mega Fabs here in the crowd right now with Jules, a Gen.G super fan. Hey Jules, where are you from? I'm from Korea, but I live in the States. จะมาสายไม่กูมากคนมึง Okay, so ไอ้ this ส is มาร์ท a tough match for you, but clearly บิ๊กมาก you're for Gen.G. I แต่ actually ก้ม hear หัวให้มากู you're มาต a ก friend of Texture. แต่คนเรื่องแบบนี้เซนนะแพ้แบบแรกก็เสียขวัญอยู่ไม่ So กู how do ทำ you ได้ know him? And what is he like outside of the game? ใช่พี่ชอบผู้ชายครับไม่ He's ชอบผู้หญิง China comment moderator, and he's just สวัสดีครับ a great Patters guy, สวัสดี friendly ครับ guy ผ as ม well. Yeah, you mentioned that he works really, really hard as well outside of the game, right? ขอโทษ Absolutely. We call him pro streamer because he's a pro player, but he streams like streamer. He always works outside of his streams as well. He's amazing. Yeah, he's been such a character as well, and so fan fun to watch too. Now, fan finally, I hear fan you're not just a Gen.G fan, you're not just a Texture fan, but you're an overall BCT fan. You've been to so many events. Can you let us know what they are? Yes, I've been to Pacific last year and also went to LA for champs. This year I'm at Madrid and I'm going to Seoul for champs again. Awesome! So we God might see damn! you, and we might have to loot back this interview and come full circle. Now, finally, I need you to give one big shout out to all of the Gen.G fans over here in theมันรวยขนาดไหนวะ everywhere. Give your best battle cry for Gen.G. Thank you. Wow! I think Gen.G is gonna win. รวยจัด Gen.G เขาเรื่องบิดครับ exceeding the expectations. เมื่ออยู่ตรงนั้นเจมเซนก็เป็นได้แค่น้ำกิ๊กควยรอดูคิดถึงผมไหมครับคิดถึงครับไอ้คอปเตอร์ไปเที่ยวมาล่าสุดไปไหนมาจ๊ะแปรที่จัดแบบว่าเป็นแฟนเกิร์ลGen.Gแฟนเกิร์ลGen.Gไม่พอเป็นแฟนเกิร์ล VCT ด้วยปีที่แล้วไปดูแข่งแปซิฟิกที่เกาหลีไปดูแข่งที่อเมริกาแล้วก็ปีนี้มาดูมาดริดแล้วก็เดี๋ยวไปดูแข่งแชมเปี้ยนที่เกาหลีอีก
I got to hear a Gen.G battle cry, but the เขารวยเลยขนาดนั้น crowd นะ for Sentinels, Tom. Give me your best Sentinels battle cry. Hype them up. Give it to me. Oh, buy the Sen bundle. That's all you need to know. ที่โคตรแฟนอะแฟนเกิร์ลฟักอะ I can't believe. You can ไม่ work ทำ on มาก your ไม่ตังค์ delivery, นะ Tom. I'll say that. The battle cry. อิงเวิร์นเฮาส์เสนุกไหม Tear in my กูจ้าง eye. มึงไปสตรีมกี่บาทอะเอาดี That's fantastic. ขอล้านหนึ่ง That's wonderful. Well, 8 to 4 though. มันเป็นโอกาสที่หนึ่งมีอยู่ไหมมีครับผมยังมีโอกาสอยู่สำเนียงฟังนะสำเนียงเขาดีนะเมื่อกี้ Listen, hard work pays off. So far, a 4-round ไปเที่ยว lead. ไปเที่ยวไหน Double อะ the rounds of Sentinels hailed. จะเข้ามหาลัยรอบไหนรอบแรกเลยครับรอบเออร์ลี่ครับผม They've got to show us why they're called that here on เป็น the ไปเล็กยังมี attack. ครับยังมีที่โอกาสที่หนึ่งครับโนบิตะ To prove it, because as we know, เขาไม่มีอะไรทำหรอกพี่ is the choice of Gen.G. รวยไอ้ Lotus สัต has ว์ been a home น่าจะรวยอะ 5 พี่จัด match เคยใช้ streak. สบู่ก้อนแล้วส Not a บู่ bad มัน map พี่ for ไม่เชื่อ Sentinels, พี่ใช้ but ส you wouldn't บู่ want เร็ to ว be going in this series with a deficit. Zakin now becomes the pinnacle. He's been had a bit of a quieter game, but we know that at any ธุร stage กิจพัน this ล้านเลย youngster คู่นี้เชียร์ใครเซนติเนลครับ turn it on. แบ่งมานี่บ้างดีใช่ไหมmy friend name JJaz กินมาม่าทุกวันIt's been ไอ้เชี่ย fierce. Lucky though. Wait, Ooh, he's sorry. actually just looking to deal with utility. He's gone down. Been having a bit of a rough map ตัวผม individually. มองว่าค่าตั๋วต่างประเทศไม่ได้แพงมาก This นะ is all จุด just the ruse. This is เว้ going ย to start pulling players over. แพงครับแพงน่าจะเท่ากันนะครับ That's a ถ้า spot สมมติ that you have to ถ้า check สมมติ on เขาเป็น the คน way เกา out. หลีอบินไปอเมริกา ต่างกับเรานิดนึงอะ Look at him. You The see him in the Penguin X-ray just sneaking past towards the screens. They'll Hey, never expect I him mean- to be in this corner. อุ้ยไอ้เหี้ยเดินกลับ On the rotation เดินมา back. แล้วเดินกลับ Oh, this gap is absolutely massive. ส No วย way that Munchkin could expect it. But does he expect someone to be on the site? He could think that's the only player. One guy in screens coming back to check there's no one and running back. This all makes sense. For Texture to be here, though, oh, they'd have to be ever vigilant to see it. And now he's got an opportunity to go back further. It's huge from Texture. Completely bamboozling them. 10 seconds left. A nade on the floor. A blast back for the fight, but Second still wins it. 5 seconds. They need to plant it now. If they can deny this, it's done on the spot. Oh my God! And there's the What the fuck? Gen.G with another round. The pistol injecting some rounds and bringing them ever closer to winning Sentinels map pick. That is the second time in this Oh tournament. my I god have they're watched insane That man there, Texture, win an impossible round. Win a round that never should have been. There was one where he exploded through a smoke and instantly popped 3 heads. โอ้โห This เย one ลิเกอร์ was ว่าเกินน้อง This one was โอ้โหเย็ด waiting patiently แม่ for the perfect moment to strike. And again, he takes down 3 players. This man has been revitalized within this Gen.G roster. And that has got to be เฮ้ยยืนบัฟแล้ว Sentinels อาซาดมันยืนบัฟแล้ว basically did everything right. Gets เซลซินกูนิ่มเลยเนี่ยไอ้ the เหี้ player ย rotating, but one man missed. And that's the pistol round to Gen.G. That's เอา gonna ไป be เลย so สัตว์ frustrating. เหี้ยนี่ Even thinking back, he Oh, heard theมึง second player running up in กูเจิม heaven. เหรอวะ Chance of a third being there very low. Karen, โอ้โห not in โอ้โห danger. In โอ้ fact, โห he is in danger. 3 kills. ของฟรี They ครั were บของฟรี close, but well, the numbers advantage doesn't really matter when the judges fire in a way like that. The last could have been his, but Texture finds it instead. One man lost on Gen.G. A หายแล้ว fantastic มัน follow-up กินพวก round กูนิ่ม to เลย their อะ pistol, กินพวกกูนิ่มเลย stacking เหี้ย the chips even further on their side of the table. History might เจนจีเกาหลีครับ always the เจน one จีเป็นทีม today. เกาหลีครับ Unless Sentinels come alive fairly soon, we could be seeing ส their วัสดีครับ greatest จ้าสวัสดีครับ ever วันนี้มา defeat เช้านี้มี2 คู่เหมือนเดิมครับ2 คู่เหมือนเดิม on this แม่ map. งจ่อยตั้งหาแล้วเหี้ยโอ้ Played it โห so many times ไม่อยู่นาน in จัด the อะ Americas, Oh, so many say times no, as a already man, in this the- tournament as well. โอ้5 Right now, Gen.G are showing why they might just be the hope of Pacific to finally get towards a title win. It มัน definitely เวอร์ feels ไอ้เหี้ย still a fair bit away. But in this round, they've not got a completely weak purchase. A few rifles, an outlaw as well. Okay, Karen's อะไร left on a pistol. เล็กกว่า Munchkin's โจ๊กเซน SMG, ไงกี่แมปแล้วแมปแรกครับ the most desired weaponry. เฮียแล้ววันนี้นี่บิงโกกูเอาคำว่า Also เท็ก looking เจอ at ร์ลั่นอ Texture อก being 2 orbs away from having ไอ that สัตว์ศึก showstopper. ลั่นเลย เมื่อวานมีไม่ลั่น Main thing, though, for Sentinels วัน is นี้ they've เอาออก got ลั่นเลยนะมึง เย็ดแม่ กูเหลือจะเชื่อ ผลลัพธ์เมื่อคุณเชื่อมั่นในประเทศตัวเองแล้วค่อยๆพัฒนาจะแชมป์เป็นสุดท้ายดีเฮียโหดจริง They've got the rifles, but they need to เฮีย find DRX success. เหนือแล้วนะพวกนี้นี่เหนือกว่า DRX Bigger weapons for Gen.G. That outlaw is dangerous. What's even more dangerous is the 4 เฮ้ยเกม players มัน on ไม่จบ this มา A สาม side. เว้ย We saw Gen.G run into this. 4 of Sentinels โหแต่ up โล in ตัสมัน heaven. น่ากลัวนะเว้ย Gen.G lost about 40 HP total with a flawless execution on the A site. Sentinels are doing it with a ยิงทะลุ split สโมกไปแล้วเหรอ through vents. 2 players on their way to crunch heaven.
problem is Gen.G can crunch ใช่ถ้าชนะนี้คือเข้ารอบชิงครับ in heaven instead out on the ledge. It's a very unusual position. Lakia can flash up from down below. And Munchkin can almost have someone to fall back to. Oh no, with his knife out, that's a big mistake. Now they know at least there's another player on site. They might even have heard them in screens, but again they haven't checked for this extra man. Lakia tucked in the corner. Sentinels, 12 seconds left. Wait. 1 versus 2. They've bought themselves the space to plant. Yeah, the one thing for Karen is he doesn't currently have a weapon. And everybody dying around the window means that he might even have to put himself out into the open to give this one up. The reposition as well from Celsius is sublime. It would have to be an instant headshot. คัมแบ็กกูรับประกันคัมแบ็กเชื่อกูปะคัมแบ็กเลยกูบอกได้เลยรับประกันและคัมแบ็กเลย weather the storm just about. Well, Tom, you know this is the expected มึงดู result though. 2-round win, one on the back of the pistol. อยากรู้ว่าเป็นจะเรียกคณะอะไรคณะเทคโนโลยีสร้างสรรค์ weaker weapons. It still gets close. ดูเลย well placed shots by Sentinels puts them ahead in those fights. คัมแบ็กกูรู้สึกได้เลยอะคัมแบ็ก One battle. อย่าลองตัวมึงดูกูจะไม่พูดเลยด้วย out of their control. They're holding on to a cliff's edge by their fingernails. At 10-5, Gen.G now pull out the showstopper. โลซ่าไป1เหรียญไอ้เหี้ยขนาดแรก About rounding the corner in time. That was a target-rich environment. But now Gen.G have to fall back surely. They won't keep pushing. They won't keep taking this space. With Texture's gone back, but Meteor's gone forward. He doesn't even have a dash online. This guy's crazy. He's cloud bursting around to try and stay alive. He's still not running away, Tom. He's still around for a fight. I did not expect that. Maybe not expecting that many players to be there. Texture as well. He wants to try and recover this. Such an aggressive start. The paranoia showstopper combo could have eliminated half of Sentinels. มาอะไรไหนครับมาที่โดนครับผม And now it does kind of look like Gen.G is scrambling a little bit. เรียนมาที่โดนทีมที่แพ้คู่นี้มีสายล่างครับใครแพ้คู่นี้มีสายล่างนะใช่ใครที่แพ้คู่นี้จะไปเจอทีมที่ชนะคู่ต่อไปครับ It's looking like we might have 4 players within this A site as Sentinels go to push. One flash on Lakia. 38วิเฮียสแต็ก A4 ตัวไอ้สัตว์ทำดีๆ No paranoia, some smokes. The second just came online for Karen. It's just being popped down. Here comes the showstopper though. That's on the other side, and Sentinels find the opening with it, but there's a response. Gen.G equalize things, catch them on the rotate up through heaven. Get my bomb up! 20 seconds left, and the nade buys even more time. The rotation now from Texture. อย่าโรเทตไปดิเอา But look, he's already here. ไปดิ With 10 seconds left, there's no time for delay. They need this fight. They need to win it, and they have just about 5 seconds. 4 seconds too late. They've bought enough time. The spike plant doesn't come in. This match has been pretty much second to none. Every single time he makes the right read, Texture is having a worldie of a defensive half, and Sentinels Gen.G's read to get 4 players perfect. He drops the spike instantly. Hightail. Can have faith in Munchkin to hold on to that site and buys almost exactly enough time. The fact that it has to be slowed down just enough, that split second does the work. เบิร์ดเดย์แล้วกูเงียบอีกแล้วกูจะแฮปมึงยังไงอะกูไม่แฮปแล้วกูน้อยมากกูไม่แฮปแม่งด้วยสัตว์ยี่เฮียกูน้อยจัดมันไม่ต้องเมื่อกี้หน้าตีเอเลยคุณ Karen knows exactly what was going down. This weapon, the judge in hand, it could be somewhat unexpected. จริงไม่ได้แหวเลยเปิดก่อนได้ปูดพิจารณาหล่อเรียนมหาลัยอะไรครับเรียนไม่ที่โดนครับไม่ที่โดน Anticipated upstairs in heaven. This is a danger. สปินบ้านเซนวันนี้ปล่อยเขาไง Any buy, and they're on their way straight into Karen's waiting arms. อย่า This at first already. That's another nail in Sentinel's coffin, and he's back. He's just creating some space. And sticking around for another fight, but Tens doubles up. That's a big double kill. They've still got to deal with Munchkin though. Might not be expecting a third player within this site. Poison orb up. He's going to be able to isolate the spike. Already dropped to the ground. Good trade though from JongQT again. Bringing things back into an even scenario. The clock not so low this time, but Lakia already making a switch up. He's going to play into the orb, has a flash ready to go straight out of it. It is being... เฮ้ยทำอย่างไรเอ้าพี่ทำไมเซลตินกูโอ้
Every decision, every battle just seems to be correct for this squad. And I can't believe what I'm seeing. A 7-round deficit for Sentinels on their best map, the map they chose, and a map that I'll be honest, we did not see Gen.G competing in. ไม่แมปสองเว้ยแมปนี้แมปอ่อน And no teams being able to shine a light on Sentinels here on Split. A close game. ไอ้เดี๋ยวก็ตกหรอกไอ้สัตว์ลุกบ่อยเกินอ่ะเดี๋ยวก็คว่ำหรอกมึงอ่ะเป็นห่วงไม่ได้อะไรหรอก Round 18 could be the last with an early fight up มันหมัก top. ไฟแม่งวะจุดหลอกเด็ก ไม่ใช่เซนหลอกเด็กแต่กูหลอกเด็กเหรอ Another player on site now. 4 players from Gen.G here ready to fight. Meteor the first to take it. And he won't stop. 3 kills already. It's like it all of a sudden, just like that. 13 to 5. You might expected to see this moment, but not in the hands of Gen.G. A devastating start to this series for Sentinels. I can't imagine what the locker room chat's going to be like ahead of Lotus. This now puts it down to one map to เที่ยมันกินพวกกูนิ่มกว่าเป็นเปอร์เล็กอีกไอ้สัตว์ Pacific performance กูบอกเลย at an international event. This team last year didn't really do too much, but they have come ยึดแม่ out swinging. We'll be back after มันเอากูนิ่มแบบนิ่มกว่าเป็นเปอร์เล็กอ่ะโอ้โหขำใหญ่ไอ้ที่นี่ขำใหญ่มันเลยจริงๆอ่ะโอ้ยมันน่ากลัวว่ะอ๋อใครลงเซนนี้แตกหมดเลยเยอะกูบอกเลยอ่ะมีอะไรไหม Hey guys, it's Jimmy Lin. In this series, Let's go man fuck man ยัง just wait man โอเค next match we win bro we going map 3โอเค2-0มาไอ้เหี้ยก็เวอร์เกินแชทพวกมึงนะมึงรอเลยไอ้เหี้ยแบบต่อไปพวกกูกินไม่เอาวันนี้เก็บไว้ไอ้แซมมี่เดี๋ยวเก็บไว้รอบอื่นอันนี้คือแบบตอนที่มันมีดกันใช่ไหมฟอร์เรสยังไม่มี20โปรโนเฟกคืออะไรครับโปรโนเฟกคือแบบว่าเราดิฟิวบอมแล้วเราจุ่มยาวเลยครับผมเอเจนต์ดิฟตอนแฟชั่นแฟตแต่นั้นมันไม่ได้1-1ปะมันแบบแฟตแล้วเจอพอดีอะเอาแบบจังหวะแบบ1-1อะเอาแบบโอเมนหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่าเพิ่มหน่อยไอ้มันแบบเดี๋ยวกลางง่ายเกินนะเฮียพี่จ๊ามีร้านเติมวันโลมันไม่มีครับไม่มีสปอมGen.G lock in for real? Alright bro, you look at us bro. We about to lock them out bro. พี่จัดเจอยังพี่จัดบอกว่าเซน2-1รอก่อนพี่จัดเจอไหมว่าเซน2-1โอเคปะเกมยังไม่จบเกมคู่2ไม่ตังผมว่าไงนะฝากกระก้าวเลยครับพี่เป็นตัวสำรองพี่เป็นสตรีมเมอร์ทันรอนครับสตรีมเมอร์ทันรอนWhat is sign for chat ตอนแบบว่าในสนามแบบมันจะมีคนถือป้ายใช่ไหมอันนี้คือหาคนถือป้ายในสนามแล้วแบบเขียนกวนตีหรือเขียนอะไรถึงแชทอะเอางี้ถ้ามองตามว่าเป็นจริงไม่อวยถ้าชนะก็ไม่แปลกบาเซนเล่นแบบนี้บ่อยสุดแผนแบบนี้ก็คงใช่คือแบบเราอ่อนให้เขาครับเหมือนเราแก้ต่อเลยคนอิลวิปคืออะไรแบบเราเห็นมันยิงกันแล้วมันแบบยิงอะไรอย่างเงี้ยแบบยิงไม่โดนอะทีแบกคืออะไรทีแบกคือย่อศพไม่มีวงไม่มีเว็บให้แทงนะไม่ส่งเสริมนะไม่มีครับอะไรทุบโต๊ะกาไปเลยครับทุบร้อยรอดูเผื่อมีทีมไทยพี่เชียร์ทีมไหนทารอนครับนำไหม 25k Gen.G แชทเปิดแทงแล้วนะ Twitch อย่าลืมแทงนะ YouTube มีโพลนะ YouTube มีโพลและ YouTube อย่าลืม500ไลค์คลิป TikTok อยากเห็นกูทำอะไรได้คลิปหนึ่ง5ถึงลาวเปเปอร์เล็กจัดให้ใครเหรอจัดคิดไว้ว่าลาวกินเหรอเชียร์เปเปอร์เล็กนะแต่จัดว่าลาวกินนั่นคือความคิดจัดใช่เขาคงดูเส้นแบบไม่คือแชทมึงใช่ปะมึงฟังกูนะเว้ยอันนี้จริงจังมึงฟังการวิเคราะห์ของกูเดี๋ยวกูทำให้มันน่าเชื่อใจขึ้นปะกูทำให้มันน่าเชื่อถือขึ้นคือนะครับผมอันนี้คือเราเล่นทาง Sentinels ครับเราเล่นแบบสปิดมาหลายรอบนะครับผมคือแบบสปิดเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายที่กำลังจะเล่นกับเราเนี่ยเขาต้องแบบว่าเขาแบบศึกษาเกมเราได้เยอะ
มันมีแผนทุกอย่างระบบทุกแบบเขาสามารถกลับไปดูได้ครับผมแบบนี้ก็เลยเราเลือกมาเพื่อจะอ่อนให้ Gen.G ครับเพราะอะไรเพราะเราอยากได้แอร์ไทม์ครับเราอยากได้แอร์ไทม์เพื่อขาย Sentinel บันเขารับจ้างกูนะรับกูไปเข้าสังกัดUtility คิวไปแล้วหรอไม่ใช่หรอใช่หรออะไรอ่ะยิ่งทำจริงจังยิ่งไปไม่จ่ายสักบาท500 ไลค์ทำไรคลิป TikTok แต่ไม่รู้ว่าทำคลิปอะไรเป็นจุดคิดอยู่ไม่รู้ไม่เอาคลิปนี้อัพได้ไหมอย่างอื่นแบบทำอะไรที่แบบอะไรก็ได้มวนเซนเมื่อวานเน้นวางระเบิดไวเลยได้มาเยอะแต่เรื่องความแต่วันนี้ไม่ไหวจริงวันนี้เดินก็แปลกจัดอันนี้สัมภาษณ์อะไรครับ Welcome back. We're here right now with Solo and with Gen to help with some translation. Now, Solo, once upon a time, it was you and Lakia up there up against a very different Sentinels. But I wanted to know how it feels like now that you're seeing this matchup, but now you're in the coach's seat. 감독님 마지막으로 센티널을 만났을 때가 감독님과 라키아 선수가 선수로서 뛰고 있던 때였잖아요. 이제 좀 감독으로서 지켜보면서 옛날 생각도 많이 나시고 좀 감회가 새로울 것 같아요. 옛날 생각도 좀 많이 나고 처음에 이제 만나게 됐을 때 좀 저도 개인적으로 긴장을 많이 했고 뭔가 똑같은 약간 그전이랑 똑같은 승자 조결승에서 만나니까 또 그래서 좀 저번에는 졌으니까 이번에는 꼭 이겨서 결승 저희가 먼저 갔으면 좋겠습니다. It just brought back so many memories from back then. We were also in the upper bracket as well, but we lost back then. And it just made me like it just brought back so much emotions from what happened back then. But I just feel like this time we're gonna make it different, and I really hope that Gen.G guys can pull it off today and we walk away with the win. Well, it certainly feels different. So let's see. เขาถามโค้ดว่าคุณเคยอยู่บนสนามกับลอตเตอร์นี้มาก่อนแล้วคุณเคยไปถึงจุดนี้มาแล้วรอบนึงแต่คุณแพ้วันนี้กลับมาเห็นเนี่ยรู้สึกยังไงรู้สึกภูมิใจมากครับเราก็เคยอยู่มาแบบนี้เนาะแบบว่าตอนนั้นก็แฮปปี้แต่ตอนนั้นเราพลาดไปแต่วันนี้ครับผมเราจะไม่พลาดแล้ววันนี้คือเราจะไปให้ถึงไฟนอลให้ได้ Anything's possible in this game. Did you bring up the points for VIP? Not yet, bro. Poison, right? It's gonna be Sunser is gonna be split, and they were definitely very sure about what to do with this. My God! What the fuck? ไอ้เหี้ยมึงเป็นโอ้ยเหี้ยคลิปโคตรเก่า It looked like Junkie T was going to have all the effect in that. เหี้ยมาก Gen.G was a little bit lost on how to play around. โอ้ย A lot of the things that we talk about being so good on this map for Sentinels. Sides, they had great entry with this double duelist. วงในบอกถ้า Gen.G แชมป์จะเอาสล็อตเกาหลีเข้าปา CIFC ทั้งหมดสดไม่มีซีสักทีมเดียวหมดอนาคตคือไอ้เหี้ย Gen.G แท้คือมีแต่เกาหลีเลย Sentinels was never allowed to play the set retakes that they're so and they กูเหนื่อย love ว่ะ on this map, which was absolutely debilitating. And I think it's brilliant the way กูเหนื่อย that จริง Gen.G แมปต่อไปโลตัสครับ to interpret and actually read into what they had to do when they got to that post-plan situation. ไอ้เหี้ยเอ้ย And no allowance, as you're saying, กูปรับสกอร์แล้วเลย Sentinels to have any เว้ย kind แล้ว of กูเครียดเลยว่ะ so they could not win a single one of those retakes. And beyond just the strategy, the individuals were absolutely hitting. When you lock a comp like this against a team กู like เครียดจัดเลยอย่างเงี้ย500ละทำครับไม่เอานั้นทำอยู่แล้วปิดเทอมแล้วทำอยู่แล้วง่ายเกินขอแบบทำอะไรดี500ไลค์ทำอะไรดีขอเฮียได้ไม่ใช่เต้นเพลงพิกมีอัพอะไอฮิตมีอัพอะไม่เอา made no sense. Like the fact that เซนโบก 1.5 เลยอ่ะ500ไลค์ทำอะไรดี then Texture is doing the same and he has to 2-1 เว้ยอย่างงี้2-1 พวกกูชนะ 2-1 รับประกัน 2-1 DS หรอ DS คืออะไรครับ น้องแผ่ร้องเองแบบต่อไปพี่ว่าใครเหรอแบบต่อไปไอ้นี่ครับแบบต่อไป Sentinel ครับพิกมีอัพไม่เอาพี่เรียนมาที่โดนอะไรเหรอนี่ครับน้องชาย500ไลค์โชว์เท้าทำไมต้องโชว์เท้าประกอบคอมแจก500เครื่องกูคือพี่เปาไอแฮปมั้ง
had to turn the match around. What a match it was for Gen.G. Let's go ahead though and take a look at our aim lab shoot around real fast. Continue. เป็นซุปเปอร์ชายเหรอ Because Gen.G is in a great position พูด here. อย่างอื่นดีขอแบบ Other teams in their region have done ถอดเสื้อแล้วพูดว่าขอโทษผมเติมเซน second place spot. But the way they're playing, the confidence upon which that they're approaching this one, Mimi, it feels like it's a different conversation. Yeah, and it's been a long time. ก็ได้ที่ไม่คินนะไอ้สัตว์ให้กูเต้นฮิตมีอัพมันไม่คินเหรออุ้ยเธอทำดีๆเธอเป็นจ้าแข่งด้วยล่ะครับเห็นนั่งอยู่ใส่เสื้อแดงๆ500 ไลค์ลงคลิปให้แฟนพี่แต่งหน้าให้เหรอโอ้ไม่น่ารอดว่ะเฮียน้องอย่าให้ไอเดียแบบนี้กับแฟนพี่ดิเด้งตูด GBA ผมอ่อนแล้วพี่ไม่รู้หรอกเฮ้ยมาวินเท่าไหร่ไหนขอชื่นใจเลยทำไมไม่ดีคิดมีอัพเท่ากับพาววิพื้น500คอสเพย์เฮ้ยคอสเพย์อุ้ย500 ไลค์คอสเพย์มันน้อยเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเก็บไว้อันอื่นคอสเพย์เดี๋ยวมีคอสเพย์แล้วกัน Things have to take a quick turn, especially because yesterday Texture was having the Hit me up เท่ากับพาว life. Gen.G is going to start on the defense, and I'm mentioning this because of exactly what he did yesterday. I think that the aggression that they were putting, especially in a very default-based team, was being the edge. โกนหนวดไม่เอาสัตว์เดี๋ยวโดนเตะออกจากบ้านแต่งหน้าครับน้องทำดีๆน้องคอสเพย์สูตรส้มโกนผม Gen.G hasn't lost this map here in Masters Madrid yet. สั่งข้าวตามแชทโหวตโอ้โหเชื่อไว้ใจไม่ได้จริงว่ะชุดไม่มีแล้วไอ้สัตว์ทิ้งไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเซนเพิ่งมาเราเอาแบบ2ไว้เกรฟอะไรที่มันทำให้เป็นแบบไวรัลได้วะมีอัพจริงเหรอทำไมกูคิดได้ฮิตมีอัพวะตอนเนี้ยYeah, exactly. And we need to go back and talk ปวด about ตูด the แข่งกินแบบ2 ใน 3ครับ2 ใน the beginning of the day. Zekken with incredible numbers. เราตามมึงก็แพ้เราดูแต่งหญิงสตรีมไวรัลนะอย่าเลย500 ไลค์แต่งสตรีมโอ้ไม่เอามันน้อยเกินพี่จบยังไงผมคิดผมเพิ่งติดเครดิตถึง100 G เอ้ยพี่ยังไม่จบเลยพี่เหลือปีนึงครับเจอได้น้องชายมันเจอได้2-0นะจัดมึงรอดู3.85 เอ้าอุ้ยต่างกันแค่ 0.1 เองมาวินเกือบถูกแล้วนะเจจุสเกินเท่ากับเจง2-1โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกเจจุดอ่านถูกครับอ่านถูกเจจุดดิBut in the last 9 series, Sentinels have won the first map. ต่างกัน 0.1 แบบมันต้องมีบวกลบอยู่แล้วป่ะบวกลบ 0.1 อะไรอย่างงี้ได้ไหมมาแป๊บนึงเดี๋ยวคิดมาต่อเดี๋ยวคิดผ่านส่งรูปเที่ยวรูปบุลลี่กูแล้วพวกมึงอะคอสเพย์เป็นแซฟฟี่ปีนกำแพงพี่นับถือศาสนาศิษย์ครับกล้าโซซับโบGen.G 3 push ให้แฟนแต่งหน้า 2 push B retake A but hold on Sentinels trying to take the fight through them เต้นงามแสงเดือนเอาไว้เล่าแน่เฮ้ยมาดิสัตว์เจอพวกกูไปแล้วเดี๋ยวเจอพวกกูมึงลองกันแป๊บนึงอย่าเพิ่งได้ใจเยอะแชทไอพวกเซนติเราไอพวก Gen.G ทั้งหลายอะand only 10 standing. This pistol looks to slip out of Sentinels' hands, and just like that, it falls into Gen.G's. What a start. I love the way that they have come into this matchup. This is a team that many were saying that, they should just ban Split. Them picking Lotus. That would be that's one of their opponents better match. I genuinely feel like I've come to this series and gone, we don't care what they play. We don't care if that's their best map. We don't care if this is one of them. We are going to play our own game. We're going to play to our strengths. And just look at the way they started off in this pistol. A highly aggressive defensive side push got in the faces of their opponent. โอ้มันบอกง่ายเกินมันบอกมันปังแล้วนะเฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนบ้าบอกครับเอามันไปเก็บเร็ว The second they stepped out on stage and the crowd was there, the smiles on their face, they are happy to be here. They know they're making history, but it doesn't seem like they feel that pressure right now. They are vibing and driving 1-0 up. Sentinels though, Tom, they've put all their credits on the line. Send all the way from the attacking side.
Definitely a risk, a gamble. But we know they can pull. สวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ Lucky play to kick off the round. Munchkin with a nasty surprise. We've already seen this in the first map. An early back and forth. We know that Sentinels can do it, even with just the pistols. เอามันดีเฮียเอามันดีเอามันดี Even put in onto a พวก snake กูอีกเหรอ line. Lovely combinations from Sentinels. I believe they even, before Zelsis went down, he threw in a nano, so you just had so much damage being issued on that spot and no escape. The 1-0 challenged. And for Gen.G, getting back through won't be easy. They've already expended all their big utility. Gen.G มันจะเต้นฮิตมีอัพอะเมื่อกี้ These weapons close range. It's gorgeous. คือยังไงเมื่อกี้มันเต้นฮิตมีอัพเหรอไอ้สัตว์ Through the walls, a great ยิน reveal แค่ from Sassy to get himself the kill. Karen down extremely สวย low as he emerges from โอ้ that โห smoke. โอ้โห It's easy pickings with สวย takes ครับ to the last โดนพวก alive. กูไปดิ He doesn't โดนพวกกูไปดิ stand too long either. ไอ้เหี้ยโดนพวกกูไปดิ 1-1 as Sentinels 1-1 pull it back. กูถ้าที่กูจำได้เกมที่แล้วมันก็อย่างงี้ป่าวะ Yeah, they're not, This time with the MasterCard force. aren't getting a shout out as much this time because it was ไม่ a น่าต่าง full ที่อ่ะ investment out from the side of Sentinels, but what a way to get right back into things. That's the thing. They had a slow map in the last. They got outplayed by Gen.G. But to say they Yeah, can't they've come got right back to in beat and it hard. sucker punch their opponents, it would be foolish to admit. Either way, เย่มึงฟังกูนะเว้ยไอ้สัตว์ไม่ยิงแล้วตานี้กูตบหัวมึงแน่ซาซี่ a Marshall put into play. SLC มันบอก Definitely know what he can do. He's actually เกมที่แล้วไม่ค่อยได้ทำอะไร เกมนี้ต้องทำแล้ว เซนแพ้เอาทวงให้ดู But again, this control is being taken. Sassy farming up the orb. ดูเลยเชื่อจริงๆเลยตะการ already. เฮ้ยโอ้โหโอ้โหสวยครับลูกพี่โอมันดีไปดีเฮีย Once Gen.G go for those fights, you know, they're really not favored. It has เมื่อวานหมดเรื่องสกินในช่องจัดตอนเช้าเข้าเลยสาธุ just on ไม่ the เป็นไรโย last ม map. โยมดีใจ Getting back through here. Ah, There's a couple 1v1s available, but that paranoia from Tens, it does a lot of work. สวยจอน John อุ้ย QT สวยจอน clean house. Big kills to have as well. For John QT, this man is now 3 away, I believe. Yeah, 3 away from a Viper's Pit. Very early on as well after the fight back. Could just be 2 away. There you go. He got his orb. What is that? What Great the jump fuck? for Meteor. Chances of him getting the last 2 though, extremely low. They peak together and close it out. At My least make things a little God, bit more bro. costly and get himself ever closer. เราต้องมีหวังเสมอจริงครับแต่ดูมันจริงกับคุณ And actually the same for Texture as well. เฮียมึงบ้าปะวะ Having quite a lot available. But I have to say, like, you bring in John QT, someone that obviously Bang. a lot of the reason he's in Bang. the squad is for the strategy Bang. side of things. He's been popping individually. Definitely up there with the best frag and IGLs. ยิงยี่แข่งเล่นด้วยวะ And into this round, well, it's going to be our first 4-by already. นาเกียร์น่าจะเข้าจับใช่ปีนี้ครับนาเกียร์ By the looks of it. เฮ้ยแต่วันนี้จอนแบกวันนี้จอนแบกมาก Space. You don't normally see เฮียท่าเดียวกูเลยเมื่อกี้ forward. 13-6กูรอดู We've seen it before, and it was punished almost แล้วพวก immediately. กูรู้ไง most พวก times กู the เลยไม่ pushes ดัน come, but พว I ก think กู they're โห a little bit ไอ้ more เฮียในพีคไป confident เจออะไร Texture เจอพวก being กู there. ยิง Munchkin เฮ้ย toying with the Hey. idea of pushing up, and Zelsis eventually bites the bait. He's down. Wanted to see if someone was on the angle, but 6 HP is all he escapes with. Now they've got to be worried about this position. Karen just bailing. Happy to cause problems. And look, he's already burnt up their paranoia. A very valuable flash used up for next to nothing because he was baiting them. อุกกาบาตพุ่งชนแต่จะใช้หัวเถิกสะท้อนแสงเผาอุกกาบาต When it comes to ขอบคุณนะสัตว์โดนกูไปดิ this composition, the paranoia แล้วกูช่วยโล่เลยนะมึง a huge, valuable piece. Already, though, โอเคจะไม่พูดอะไรแล้วกูรู้สึกว่ากูเริ่มเจิมแล้ว500 ไลค์24 ชั่วโมงอ่ะ24 ชั่วโมงเดี๋ยวทำตอนปิดเทอม เดี๋ยวมี selling a ruse. This is going to put serious pressure onto Meteor. He is now the only player. This fake from Sentinels is sublime, even using the Nightfall. ดูเอามันรอเชี่ยคูหน้าดีกว่าก็ใช่ดูเอามันไงดูเอามันเป็นกูชนะเลยเฮ้ยเทนโอเคสวยทำไมเซอร์ซิตกูเลือดหนึ่งอ่ะ There was no way out. Zekken's caught. Fantastic. And now there's no way to stop this spike Bomb. from being Nice. planted on the side of Gen.G. They have to play for the retake. Spams are coming close. But Munchkin's dodging the bullets for now.
An angle for Karen. สวยครับลูกพี่ ลูกพี่หนีไป Just about the shrouded step buys him the space, and he's hightailing it to play the post plant. 6 HP on Zelsis, 22 on Tens, and second and John QT are not too healthy. But they have to go for a save on Gen.G because of all those players still standing. Fight, a bullet or two landed extra, and this round would look different. But instead, Gen.G are out. Sentinel on top. Yeah, we've given so much credit over to Gen.G in the first map about ที่ how ปี they 4 were อ่ะ able to push ยังไม่ปี all their 4นะเพิ่ง opponents, ปี even 3 winning จะจบ fights แล้ว when they push into the stack. ลาเคคือคนที่บอกว่าจะเล่นพอเนิร์ฟเจ็ตอ๋อใช่นานแล้วนั้นคุณ They used even an ตั้งแต่แบบ ultimate just to sell the ruse, but the ตอน fact นั้นเหมือน is จะมาเล่น Celtics แล้วก็โดนเนิร์ฟเล่นไม่มาเล่นแล้วก็ was กลับมาเล่น enough to sell that ฟัง pick นะจ๊ะ perfectly. เซนมัน Veto แค่ was ทีม even หลอกเด็ก rotating off the site. He was so convinced that that มึ was งรอ going to ดู be a play in towards A, using their smokes on that พี่จัด site อา as ยุ well. Just 21 ครับ ฮารุ fantastic ลุ stuff. ฮารุละขอโทษครับ Well, when you have แมป someone เขา that's เรา like เก่ง extra ใช่ entry, even if there's one man there, you're not going to have too many problems. แล้วกลับมาไหมกลับมาโดน Sentinels ตกไง managed เว้ to ย convert 3 rounds in a row. สวัสดีครับคุณมาแล้วคุณสวัสดีครับ พี่ครับไนท์มาร์เก็ตมาช่วงไหนเดือนหน้าครับเดือนหน้าน้องอย่าสแปมน้องชายใจเย็นครับน้องชาย Still some slight bit of hope based on the ults for Gen.G, but เฮ้ยใครเป็นเฮียอย่าสแปมน้อง หรือมันขึ้นเองวะหรือกูหล่อนวะ The course of a round. A lot of early pressure from Gen.G around A. It's not in what they've เข้ารุ่นเดียวกันพอดีเลยที่นี่ what แปะ they're preparing to throw. 4 players towards the angle. The first drop the snake bite deep, but a little late. มันสแปมบน The damage done. It's still recoverable. สวย That makes it a little harder. But Munchkin down. They know Karen around this angle. There's not too much that we can rely on. มันบอกตอนที่เราได้แชมป์มันไม่ได้แข่งตอนนี้มันยังไม่เคยเจอเซนอันใช่เนาะแต่ที่เป็นกู24แต่เรียกแต่ว่าพี่จะจุเป็นเด็กน้อยดูทวิสใน iOS ไม่ได้ดรอปหรอครับไม่ได้ครับต้องดูบนคอมครับไม่กับ Android ครับ where their opponents are going, but the fact is เขาต้องไปฝึกงานชลบุรีเหรอฝึกงานกี่เดือน play patient. A second round again where they're using Sassy as this though. He's just executed him, and Karen's managed to get a kill as well. He peeked stairs, and now he's up top suppressing fire. The guy's got 42 HP. He swung out wide. Paranoia hadn't quite landed just yet, and that's a little disappointing. ได้อยู่ยังคุณยังใจเย็น To clutch it out, and the problem is he doesn't know where these players are. They could have snuck away to anywhere. It could cost them a lot of time. อันติเอาทัวร์ไงสัตว์ไม่ต้องเล่นมึงอะ confident that they'll play towards the site inside that pit. In fact, the lockdown is going to be used here and now. They have to open the door to run away or emerge from that ult, and the timing. Oh, it was so close to seeing Meteor fall. He catches John QT on the other side of the wall. Celsius is standing, and clutch for Meteor. 3-2 now for Gen.G. I am flabbergasted. A 2v4. Both of them had pistols, Tom. And they managed to recover an Odin that somehow does some work. But this man, that is unbelievable. This is the thing. A Red Bull clutch, and at this stage, honestly, you're going to look at the clutch. And you'll see, Meteor's really not that high on the board. But there's been so many occasions and he wins the 1v2 while his teammates rotating. So I am not surprised that he was confident in the 1v2 because he's been doing it all the way through the tournament. To use his lockdown there to force them out, he's wasted their Viper's pit. But more importantly, he's put them on the board. A big clutch coming out of Meteor. Texture now has an operator. They're putting in utility, but it's being destroyed. Almost just waiting for the fact that there's someone here, but he's so clean with it. First kill goes through, instantly retreats. โอ้เมื่อกี้ไม่น่าแพ้อะเห็นแล้วปวดหัวเลยอะ Shots landed, but with เนี่ยต้องการพาราว่ะสัตว์ refacing to land those last bullets will be a difficulty. Even the shot just here whizzing past the head. Sentinels, one man down early on. They've gotten mound ความ control. แตกต่างของทีมแชมป์กับทีมหลอกคนไปวันๆเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเราจะยอมเขาอย่างนี้เหรอวะชาวเซนติเนลมีใครอยู่ในแชทบ้างไหม They'll have a lot of information and content to play a little. กว่าพวกเราแบบนึงเที่ยวพวกGen.Gมันเยอะเกินว่ะ Confirming there's still someone on mound. And Munchkin's in position here on this B site. Wall up. That'll slow down the attempt to push him with 45 seconds left. We see the spike rotate around to ใช่เดี๋ยวจัดเอาค่อยเอากลับมาครับ Look เบ who's บี rotated รอ into แป๊บนึง position, Tom. Textures here with the operator. แบนในกิมมี่ทีถ้ามาสแปมอีกทีเดี๋ยวแบนครับ To try and destroy their opponents. เซนเว้ยมาแล้วเซนลืมเฮ้ยเอาดีๆผม Has sat around. There's still a show เป็นทั้งใจทั้งไรครับ available here. เราอย่าพึ่ง มาดิ Takes a risk. เรายังไม่ยอม by Zelsis.
Karon's still in position. 15 seconds left. It's getting late on the clock. ปิดไว้อยู่เขาปิดไว้อยู่ He's waiting for someone to go for the plant. They've done it right in front of him. Not cleared him. And because of that, he's able to drop two. Surely it's too far gone. Karon takes this round into his own hands. อะไรอ่ะ Sentinels, ไอ้เหี้ย they've been flabbergasted, flustered again by just one man on the site. This is becoming a recurring trend for this squad. It happened on split with texture on the back of A, but this time it's a little worse, Tom, because they hadn't thread the needle. They hadn't hurt two players around this area. They thought that off on the angle was the only thing there, the only element to this defense, and maybe part of that is the texture ran through the off. Why would he do that? Like he would only do that surely in their mind if the A side, if he's the last bastion of defense. But no, he wasn't. An unbelievable round and one that's gutting if you're a Sentinels fan. Oh, for sure. Like the last two rounds probably should have been theirs. ไอ้เหี้ยมาได้กูแบบนี้กูไม่ดูก็ได้ Taken by Meteor now, but they're not stopping. Great start to the round. Zekken on these entries in C ไอ้ has เหี้ย been unstoppable. The showstopper in his hands, and he's just not เฮ้ยสวยครับ stopping. สวยครับพวกกูมาแล้วพวกกูมาแล้ว He's นี่ in the กูต้องไม่ดูว่ะ conversation for best player in the world right now, and you've just witnessed why. Well, that connection's got to leave it to a save for Gen.G. You can see on A and towards their เออ spawn. กูหรือกูห้ามดูกูเดินออกกูไม่ชนะเลยนะเว้ย You're not seeing enough. หรือกูลางร้ายเหรอ It's like Times Square out here. For Gen.G, flashing look, 3 to 4 Sentinels. They have that heartbeat up, but this entry was just too โอ้โห much. ไม่โดนฝั่งตัวเลยวะเฮีย The fact that the players are already tagged up, caught, I believe, by a C or จานบอกปิดอะไรไว้นะเขาปิดVIP ไว้อยู่ blasted ไม่ with a ให้ยังไม่ได้ให้ showstopper แลก left to no HP. พี่อันนี้สตรีมแชท Quick draw on อื that มใช่ไหม stick to finish them off. พี่จังเลิกเจอไปเอ้ยหรือว่ากูเชียร์Gen.G ดีวะ have to look at someone like Sassy and just see how much under the radar value this man brings to the team. What the fuck? Like we saw his Hello? luck What in the one of the fuck? previous round victories where he basically baits an entire rotation on his own using his ultimate. Does he get anything on the score? ไม่ได้เรียกไม่ได้เขาไม่ได้เรียก VIP มีคนถามว่าแลกได้ VIP ไปไหน Just again the reveals. Just putting ก็บอกเขาปิด into ไว้อยู่ play Zekken because he gets that show. รู้ไหมกาลอนกูเล่นวันโลไม่ถึง2 ปีดีสัตว์มันเพิ่งเข้ามาแข่งในกาลอนเนี่ย And that's what this สว่างมากครับผมจะตาบอด had that sort ภาพเดียวเชียร์เปเปอร์เลยเมื่อวานเลยมากอดคอกันแต่เราจะชนะคุณวันนี้เราชนะหรือว่าเสื้อสีแดงมันเจอวะแบบนี้ของ Gen.G ครับแป๊บนึงกูดูครึ่งนึงก่อนถ้าครึ่งนึงนำอยู่แต่ว่าได้อยู่ถ้าอยากได้ของแจกตอนดูแข่งต้องมาดูบน Twitch ครับผมขึ้นมาเมื่อกี้เถอะเป็น70กูต้องเส้นเหลืองกูไม่มีอะดิกูไม่สลิมอะกูไม่ซื้อสักอันเลยสีเหลืองอะ Not even, previously we've seen Lakia. This is where he'd throw over a haunt and figure out if there's someone in the area. That's a tough smoke to play around. Yeah, do you take the risk? Because if he goes down here and they close the distance, there's no way out. เอาแม่งดิ Meteor, he's going to take เป็น that ไปเล่น way คู่ out ต่อไป here ครับ now. อาคาเลเดต Oh, 10 HP. It's dangerous. The nade from Texture might delay them slightly, and he has a showstopper to work with. He's sticking around. That nade actually landed perfectly. Oh, hell no, bro. Whoa. Whoa. Yeah, Second takes it. The site now under threat with Karon. เคี้ยวคนเมกะพอดีนะสัตว์สมองเขาโตอ่ะ And he's got the little one out as well. The one from the bundle. Be able to use it with 10 HP inside that smoke. He just backs off. เฮ้ยจอน Posts ดี up ๆจอนดี with ๆ the จอนดี operator again. The snake bite's coming for him. He's got to back off, and he does. A third kill. Oh, a sliver Wait. of health. The snake bite will eventually drop him. Absolute cinema. He's got 2 more opponents to take down. One on the way with an ult in the back pocket. I don't know if they'll use it. There's 12 Absolute seconds cinema. left. This is where we want to see him stick that plant. Oh, there's no chance. We're lucky lining him up through the wall. That was filthy. A seize to catch him, hold him in place, and a headshot straight through the wall to put him down. Meteor, though, 3 kills on 10 HP. It's just absurd. Bear in mind, he got dinked in the first, before he even saw anyone, he got dinked through the smoke and then just wipes out half the team before eventually, I think, going down to a snake bite. What a fantastic round, and again, another huge individual step up on the side of Gen.G. They've had so many ridiculous hero rounds. จะแบมผมทำไมครับผมออกความคิดเห็นได้ไม่ได้ว่าครับแต่อย่าสแปมคำน้องชายบอกอยู่ว่าอย่าสแปมพูด3 รอบแล้ว He's still going to give up that operator to Texture.
จัดมันตัวอับประคนจริงกูอับประมงคลนี่ This door is going to give him an angle. You're not often going to be too scared about it not being posted on it, but ไม่สแปม Sentinels hunkered down. There's 5 players here. They don't want to give it away and have the rotations of Gen.G come through to catch them. Instead, they're going to wait, but anyone pokes their little the fact the smoke is for stairs. Texture's still good on the angle, but he doesn't find the shot. He's going back for more. He's sticking around, and he's caught his shot. Zealous is down. Blast packing away, being chased by the boombot. He's able to post once more, and the door control remains in the hands of Gen.G. There's no threat from his left-hand side. This man only has one direction to look at, and Sentinels realize there's no way through. There's no space for them to capitalize on. That's the idea. The Meteor's waiting for that too. Oh, no, in fact, that was Lucky breaking the door. Yeah, I think he's almost trying to give his teammate an opportunity to make a play through the door. 5-3 ไอ้สัตว์ที่จะเอาอะไรชนะมึง Still, กูถามจริง Sentinels ไอ้ sit เหี้ย waiting กู for ไม่ดูไม่ someone ต่าง to make an error, someone to make a mistake. They've still got utility. The Nightfall previously used by Lakia delayed them a massive amount. กูต้องไปเปลี่ยนเสื้อแล้ววะเสื้อกูมัน Not finding any gap, any way into this round. 10 seconds left. It is going to be another. แต่นั่งฟังเดี๋ยวมันต้องดูเบนมาเดี๋ยวไม่ได้เจนจี10K อิ่มวันนี้โอ้โหเฮียเสื้อแดงหมดแรงเฉยเพิ่งมาดูทำไมเกมแรกมันขนาดนั้นนะพี่จันก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ชายไอ้เฮียกูเชียร์จินจีได้หรอจินจีสู้จินจีสู้ตายจินจีไว้หลายสู้ตายสู้แค่กูเจอแม่งละมาดิเชื่อกูปะพวกกูกินทำเอาเลยโดนแล้วคุณลิเลก็ดิครับให้ติทุระเพิ่งมาดูกำลังเจ็บใจอยู่นะไอ้นี่ลิ้น2แฉกติดตามไม่สนิทหรอแลบลิ้นมองขึ้นบนหน่อยไอ้ที่นี่แปลกๆสู้ไม่ได้เลยพี่เดี๋ยวเจอโอเมนทีมกูมึงรอกันเดี๋ยวมึงเจอขอเสื้อสตรีมเลยไม่คืออะไรมึงอยากเห็นกล้ามกูเหรอแบบปึ๊กเลยดิพี่จัด DPI เซนเท่าไหร่พี่จัด 1,600.2 ครับในวินโดว์เท่าไหร่ไม่รู้อะก็แล้วกับเทนใครโหดกว่าสำหรับกูนะไว้กูอาจจะบอกว่ากูอวยกูอวยกูชอบเทนโหดสุดครับโหดสุดบนโลกOver on that attack side, 10-2 versus Loud the last time they played. 9-3 versus 100 Thieves. They've always been solid on this attack. Right now they are being challenged. Well, after split, you know, it can't be a nice feeling for this. โอเมนไกฟิกโด1เราไหวแล้วเขาจะตายใจกันใช่ปะจริงแล้วให้เขาตายใจกันไหมเราอ่อนให้เขาแบบเขานิ่มๆแล้วสุดท้ายโดนพวกกูคัมแบ็กตั้งตัวไม่ทันเส้นดีกว่าดีครับเนลมิวดีครับแปลกๆไอ้สัตว์เจนจีไม่แชมป์กูยอมอมไข่มึงแต่ถ้าแชมป์มึงต้องอมกูไม่ถามกูเลยไอ้สัตว์ DPI คือความไวของเมาส์ครับที่แบบมันจะมีปุ่มดิปดีไอ้สัตว์ดิปดีถ้าเซนแพ้ให้พี่จัดอมแปลกๆมาตี้มึงมาเหรอเนี้ยโว้สมาร์ทโว้ถ้าเทนชวนพี่จัดเดี๋ยวพี่จัดไปไหมไป There's always been a second layer to this B push, especially like the last time out we saw Munchkin make a play and Karam was justวิ่งไปเลย made sure that they cleared everything. The operator Superfly hanging out in the wall. That won't be able to be retrieved at least for now. Still plenty of time. มานานแล้วครับแต่ไม่ได้วันนี้ครับนัตตี้เชียร์ใครขอแบบชื่นใจหน่อยได้ปะขอแบบแฮปปี้เลยBecause of the fact that Sassy has his ult again, not going to be used to fake it as he มีดรอปครับมีดรอป both players ไอ้เฮียนี่มันเอาอีกแล้วมันโชว์ลูกสูตรอะไรเฮียเนี่ย They've got to be careful of this. He's done this before. We saw this yesterday. Wins the first duel, but the trade is immediate. 30 seconds left. I was hoping for a little bit more in the crossfire, but Meteor doesn't land the first, and now caught by some utility. He's brave. Sticking around on that angle to look for a fight. His teammates miles away. If he goes down, the save call might be made. No, he doesn't. What? He sends the Oh my God! Getting into this round with Sassy alone. Lakia, he wants to just contain him, make sure he can't cross out to main, and now he might. บอลบัฟ Back of his line. They're split on the เอตันเดียวให้มาดิ
his crosshair. Bob up. Out of Meteor for a Bob really up. clutch. This game was ไอ้เหี้ย already. I thought Meteor had done ซาซี่คัดมาแล้วหนึ่ง a worldly of a game. Being able to โอ้แต่ take เวอร์ this เกิน much พ่อ space, they มึง knew โอ้ he โห must have ที่มัน been รู้นะเว้ยมันสเปรย์ลอยนะเมื่อกี้ putting in a snake bite just moments later, split second later, to stop him from being able to do that. But luckily, they have this แล้วกูการหนึ่งติ๊กไง my bold brother. ซาซี่คัดกูกาไปหนึ่งติ๊ก clutch things out. นี่ We แน่ credited him when it comes to his utility usage throughout the game, but โดนแล้วพวก he กู also อะ has พว the กงัด clutch พว of ก his โดนละ locker. Again, though, หมัด this เอาวะ control instantly fought for by Gen.G. They are never เย้ sat back. They are never เทนครับเชียร์ตามแฟนมาเล่นเกมนี้เพราะแฟนชวนมารู้จักคนแรก This is a ดีครับดีแฟนพาแนะนำคนดีครับเจอ I've คน seen ดี an all pull อ๋อ alone ยูทิลิตี้ before คิวด้วยใช่ปะ but you know, usually from a Util kill, little util bit kill. further back. Yeah, just he does have the short range weapon of the op. สาวนั่นแหละยังไม่เจอคู่นี้ยังไม่ได้สนใจสาวคู่นี้สนใจลูกพี่เทนอยู่ pulls out any hip fires with it. Well, โอ this เมน might เทน be โอ a เมนมินอฟ surprise โอ for เมนเทน Sassy. เหรอ Snake bite up and over. That's probably for rubble. Yeah. Unfortunately, he's a bit more aggressive than you anticipated, my friends. It's got to be infuriating. ไม่จ้าครับวงในเขาบอกมาเซนเทนล้มมวยเขาไว้ราคามากกว่า3 เท่าเลยเหรอ จัสติขอทีเด็ดหนึ่งคู่ PRX หรือ LOUD Confident that ที he'll เด็ด hit หนึ่ the ง shot. คู่เหรอ Obviously, his team เอาตามความจริงเหรอ also ลาว sort of อะ stacked it up over on the seaside. ทีเด็ดลาว Utility being broken, still a chance, but just look, 2 players already. The Meteor goes through. บ้าเมื่อวานมาเล่นคิวจอยนะเว้ยสวย Just about. I thought that he might have flicked away. Karen's still here though, but he'll be traded out and back again, leaving it all onto Zekken. 25 seconds left, trying to fake out the plant, but Lakia not wanting to overextend. They've pinged exactly where he is, and Zekken's gonna go hunting, gonna try and take this man แฟง down. แฟง and do แฟงน้อง exactly แฟง that. แฟงวิ่งบีเลยวิ่งบีเลย Also got a flank coming in from Texture, but already he'll make the realization that this is going to be a push towards the B site. He's actually going to go running in. That's the thing. Texture instantly puts the nade. He has to try and stick this. Go down to it, just 25 HP. อ้อมปะอ้อมปะไม่อ้อมเหรอ Still holding on. Oh no Texture Oh just no sticking it Oh though. no Already gets it to half. And looks to try and bait him in. He's got so much time to play with. Yeah! Right there! Right there, bro! Money! Red Bull clutch for Sen. What an incredible play! Agent Div That headshot. It's Oh, what yeah, it ma. needed to be anywhere else, and he was going to be traded out by the bullet swinging back at him. And โอ้ the โห idea here แล้ว was ฟิกใส่ทีนึง Double check. I thought I saw him look away, and I was like, "There's no way." But that was a full D1. Shame on you. You ain't getting away with it again. It was Karen. I think literally the round before. So Certainly the combo. last round that they went see. He was in that same corner. ไอ้เหี้ยถ้ามัน so กู้จริงคือจบไปแล้วอะ check it. Great reactions to deliver. เจอไปดิสัตว์เจอไปดิเจอพวกกูไปดิ Oh, they were all แล้ว smiles. กูกา Not เอ long เจนต์ดิฟ ago โชว์หนึ่ง now. อ่ะเอาแล้วจอนกูโบกแล้วจอนกูโบกแล้ว And as we said, Sentinels usually have a very strong attack, so it's not a bad position to be in, even if it ends ส่วนไป 7-5. ดี They called a timeout here. that's the thing. I จริง feel โอ้ like เป็น it's เซน one ทีม thing เก่านะไอ้ดับเบิลคนแรกเลยคุณ around to your own mistakes. งานออฟไลน์นี่ตั๋วแพงไหมค่าตั๋วเข้างานไม่แพงครับประมาณ300 บาทต่อวันครับ 200 ถึง 300 ถ้าเซ็นไม่แชมป์ยอมอมไข่จัด กูจะรอดู Creative Tech นี่เรียนอะไรบ้างครับหลักๆจะเรียนพวกออกแบบดีไซน์ใช่ไหมแล้วก็เน้นโคดิ้งไปด้าน UX UI ครับผมก็คือเรียนดีไซน์เพื่อทำ UX UI ก็คือโค้ด UX UI แล้วก็ทำดีไซ ก น์ ลับไปกินต๊อกได้ไหมครับตัด ไอ้โฮปโชคดีนะมันไอ้นี่พอดีงงปะอธิบายงงปะสรุปเจอพี่งานเกมสามารถขอหอมแก้มได้ไหมจ๊ะมาดิจ๊ะแล้วเนี่ยพวกอันนี้คือเสียงพวกกูยิงเจนจีเนี่ยตาเนี่ยไม่มีภาคไทยครับอันนี้ Sometimes that's all it is, man. Like เปิดแค่ตอนไทม์เอาอะไรคุณไทม์เอาครึ่งหนึ่ง and there's rounds that Gen.G have had very similar. I mean, even ในมาเก็ตมาเดินหน้าครับมาเดินหน้า pistol over on split. แรปเปอร์ตอนนี้ทำอะไรสตรีมปะ Shots. โอ้ Three kills. What? Got one through the smoke already with Tans dropped. ไม่หมายถึงว่าไอ้นี่แซมเรียนภาคไทยเอาไม่เอา Find themselves in a disadvantage due to scrappy early A อม fight. หมด Oh no. Oh, the timing is perfect. Toxins down. Good trade from John QT though. They needed something extra. They needed to bring that back to at least within contention. And with the way the last few rounds have gone, ดีมอนว่าอะไรโดเรมอนครับโดเรมอนครับ surprised to see the clutch. Also, a plant for John QT. ลุ้นเซนเป็นแชมป์ให้พิธาเป็นนายกง่ายกว่าไหมโอ้โห ไอ้เหี้ย Pit is great, but
it's not going to be that impactful if your opponent has a lockdown. Especially on this side, Tom, you can very easily box them in. Sorry น้องชาย It's a long run. ไทม์เอาโค้ดได้คุย2ฝั่งไหม2ฝั่งเลยครับเฮ้ย I hope มึงอย่าลื้นดิอยู่ตาไอ้ยี่นี่เลือนนะไม่เลือนไม่เลือนคู่สำคัญครับคู่สำคัญคู่ระดับโลกครับคุณเล่นไม่ได้ครับห้ามเลือนห้ามเลือนห้ามเลือนสวยครับสวยครับ Clinical play from Sentinels, leaving Karen to do it all. สวยครับแล้ว75ไง75มันเอาจริงว่าไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยจะชื่นใจเท่าไหร่แต่มันก็ยังดียังนำอยู่ไอ้เหี้ยปกติตกครับตกป่องเกมนี้ทัวร์นาเมนต์นี้แพ้ครับยังไม่ชนะด่านบุกเดี๋ยวเจอพวกกู That is honestly a Gen.G team masterclass in repositioning, and they've earned จริงพูดเล่นมากกว่านั้นก่อนไม่สำคัญเลยแมปเขาเรานำอุ้ยน่ารักอะเหมือนหำเลยอะ He's been sensational. It's time to hear from some of his friends and family over in the audience. กูไม่ได้ตั้งใจ Hey guys, Mika Fabs here, and we are back in the crowd with some very special guests. I have Valerie here, who you all know. Boy, Ten's mom, Ten's uncle. Ten's uncle, the whole family's out here. Damn! All right, I saw you guys getting really into the game here. Of course, how are you guys enjoying it so far? Oh, it's amazing. Hola, Madrid! Hi, it's been awesome here. Watching the Sentinels play their game. อะไรไม่แล้วลุงไหนเสื้อลุงอะ influence on Thames while he was, starting his gaming career. Yeah, definitely. I started out. You're definitely a gaming family, and just making sure that he stayed competitive and focused on getting better. And he just took it off by himself from there. And Valerie here told me a little secret. What is your rank, sir? Probably Decade Ascendant, but my peak's Immortal too. Whoa! Let's give a round of applause for that. นี่คือลุงคนแรกที่ทำให้เทนเล่นเกมแล้วเนี่ยนี่คือคนที่ทำให้เทนเล่นเกม to another corner of the globe and you have fans all over just applauding his name. How does that make you feel? It's very heartwarming. It's like don't make me cry. No, amazing. I'm so proud. Tyson, oh my god. So proud. proud mom We love him. We definitely do. ใช่นี่แม่เทนอันนี้น้าเทนครับน้าเทนเป็นคนแรกที่ทำให้เทนแบบว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับเกมแล้วก็จับเล่นเกม Amazing. Let's go. You got this. We love you, Tyson. จัดกันคอสออะไร03ครับ03 Let's get back into the game. แล้วไหนแม่จัดมันบอกอังเคิลนะเว้ยอังเคิลคือเหี้ยน้ำใช่เหรอจัดหน้ากลมแล้วแชร์ไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ยแปลว่าอะไรวะสัตว์ We agreed on that. Tom, you told me let's do that. I've heard a lot of people heckin' love that guy, so you know. But not you. Okay, fair enough. 7-5. Sentinels doing pretty well at this stage of the game. We said they're used to a very strong attack, and sure, there were some stumbles. ลุงน่ารักตัดยาเกเลยครับ See if they can get off on the right foot. เล่นหรือสแน็คทำไมขนมมึงรอดู One ghost and just classics to back it up on that defensive side. Gen.G จุดเด็กน้อยเลย21อยู่เลยครับแต่หน้ามันไปก่อนนะดิ They've got some control for the A push, looking for any B aggression. But it looks like the intention is to take. ไอ้เหี้ยมึงเห็นแม่เทนพวกมึงยังกะจะล่อแม่เทนเลยเห็นแม่กูนี่จะขนาดไหน Smoke timing. Please map 3 let's go บอกกี่วันดิ For now. A little bit of space towards that B side, but it looks like Sentinels have a decent. Let's go. Walking their way back up. ใช่จุด21ครับ Going to give it away. There's a couple of จีบ players เธอไม่ here. ได้ก็จีบแม่มึงแทนเนี่ยแม่จัดเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยโดนไปดิทะลุสโมกไปดิ He's taken out Lakia. Sneaking into that corner as well. It's a beautiful crossfire if they do emerge onto มึง the จะเอา side. ทั้งครอบครัวกูแล้ว Deep smoke stopping for any C aggression. Turret watching the push up on the other side. 2 players on C as well. ไม่เอาเลือนได้แต่ไม่เล่นครอบครัว But A on the other เลือนได้แต่ไม่เล่นแม่กูไม่เล่นครอบครัวกูพอนะจ๊ะ And they're making a quick reaction with a 3-man rotate onto that actual site. So well placed for this push.
Tens of smokes has made it awkward again. Already though, Munchkin's able to trade one back. The paranoia's missed, and Sassy's going to try and capitalize off it. But Munchkin lands another shot. Even gets a fight onto Tens, who's low. Somehow they're turning this. They've got to get that spike down. Snakebite into position, but it's not going to deny. Karen just holding, at least with the moment. Zelsis. เอาได้โลคู่ Bring this back. Both players low, but Munchkin is missing a beat. He hits his fourth kill of the round, and whenever มันส่งจูบแล้ว for someone to step up, it always seems to happen. Unbelievable. I mean, this guy was unreal last map. Don't get me wrong. มันใครวะเฮีย Pretty sure he came out of the first map. Yeah, the first half with 2 kills. Yeah. He was quiet, and now he's woken up at such a crucial time for this squad. It's not just the 4 kills. He's 1 hit, and I'm pretty sure his teammate is too. Bear in mind, that reaction was Texture, Yeah. the guy who won them the pistol split by hiding and killing 3 people. And he's like, whoa! What? Looks like he might have gotten an early reaction, because I'm sure he's going to be hyped up after that one too. Tens, though, sneaking around the corner. Good for 1. Caught immediately. Good catch by Munchkin. Good react. And the follow-up closes the round. Pretty clinical all the way through. 1 player lost. I need that much slower because my brain wasn't able to comprehend how Texture ไอ้เฮีย even still. กูไม่เห็นแบบแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยวะ I'm seeing Meteor with a sniper on attack, and I don't mind it because at this point, not going to doubt him. 17 and 9. He may not be on the duelist anymore, but he definitely has that duelist mentality. And yeah, ตึงไม่โต actually both players not that ไม่ far. เป็นไรเจ็ดเว้ย Big round for ยัง these players. Especially with the economy kind of low for the attacking side. Texture, there's ได้ one เฟ already. ดครับ Now just 1 from the showstopper with most of his HP still intact. Gen.G สู้Gen.G สู้ตาย Gen.G ไว้ลายสู้ตายสู้ Gen.G สู้ Omen on each side out. ตาย Paranoia is ไว้ no ลาย longer สู้ in ตาย play. สู้ปล่อยหมดแล้วไอ้สัตว์ One of มาดิ the stranger angles แล้วกู you'll ม see น help ไง with an Odin. It's just a กูเจอแม่งแน่แล้วตอนนี้ C and B with his utility. มาดิGen.G สู้ Gen.G สู้ตาย Gen.G ไว้ลายสู้ตายสู้ Although marginally considering Sassy's HP. ไอ้เหี้ยกูไปแล้วเหี้ยกูปล่อยของแล้วสัตว์กูรู้แค่นี้แหละยึดบ้า Expectations there for Gen.G that กูไล่เวรแล้วเหี้ย but even still, it's going to have to be an almost complete reposition. Now they've got the turret. They've ไปครับ got the Gen.G alarm. สู้ๆครับ They know that there's not really much of a chance that anybody's got this aggressive. But other than that, กูเจิม information is barren. ไปพักนิดนึงผมขอแบบเขาเรียกว่า reverse psychology ไงปล่อยพลังแบบสวน Odin in its position. จิตว่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยเปลี่ยนเสื้อแดงมันไม่ได้หรอ actually have quite high impact, and he's holding on to one of his nano swarms with 20 seconds left. Sure, it's probably going to end up in a retake, but there is a chance that this might be stopped by Zelsis. Well, there's the nano activated that's on site already. 1 thrown through to delay แล้วปืนใหญ่ 10 seconds. แล้วปืนใหญ่ Time to get that plant through. It's got to be safe in the corner. อะไรนะ Wait a little longer after the nano runs the clock down, and that is a very Wait, tight plant. I think 0.01 มั้งนะ got it, but no spray coming Damn. from the other side. That was 0.1 or 0.2 of a second by my read, but just about close enough to allow it to come through. Gen.G But with สู้ texture down, เอาหน่อยเร็ว and Gen.G no เก่งมาก understanding Gen.G ทำได้ further on Gen.G the สู้ attacking side. Now the defenders, I suppose, of this site. 1 found by Lakia. Meteor needs some impact with this, and he'll find it. Another kill, but he's 4 HP. 1 against 2. The nade hunting him เก่งแล้ว down. ครับนะครับ Gen.G So too is Zekin. 8 found for เกือบ Sentinels. โดนแดกไอ้สัตว์ Gen.G made a good attempt at this one. Yeah, definitely made it a little bit more costly, but they did have a fair amount of going into that เกือบโดนแดก as a bonus. Again, though, I'd like the delay. The fact พี่จัด is เป็น that came พี่จัดเป็น down ซิ to ก split ครับผม second, and ไม่ใช่ I think มุสลิมนะครับ there was ไม่ a ใช่พุทธ very ด้วย real เป็นซิก world ครับ where Lakia fat fingers that โอ้ and โห they lose the round. Just มึงรอดู on มึงรอดู time. รูปเนี้ยมึงรอดูพวกกูถือถ้วยแค่นั้นแหละ Insanely close. Good positioning though meant that they were able to find a lot of these kills before things really got too dangerous. And now we mentioned the showstopper Texture. ไม่เป็นไรนะครับเก่งแล้วใจเย็น is available now. เอาใหม่ These rounds are tricky. Gen.G นะครับไปครับ Gen.G ครับ The lead only ever สู้ๆครับ sums up สู้ by a round or 2. It's never safe, it's never secure, nor are these players. Early aggression, again from Sentinels, a lot of utility, and most importantly, 4 players here. Paranoia used, Zekin gets caught by the other side still, so he's not able to get a clean shot off on the showstopper. It's interrupted
and Sentinels start to fall back. Concede some of this space. It's a good จะเอ๋ battle เฮ้ย by Gen.G. นายไทยพี่เดียวเอาใหม่ครับสู้ๆครับสู้ๆจริงๆไปครับไป He's being caught. It's now back into that awkward scenario. They had so much space, but also that takes off all of that extra killjoy utility. So they can't really เฮีย afford น้ำมน to ต์สัตว์เฮียนี่สดมนต์เลยสัตว์ dilly down anymore. They're gonna have to make their โทษครับเจนจีสู้ๆครับสู้ๆครับ to the Lions. ทำได้ครับ Zels is with his utility, but also with his Odin at the back. Hasn't been สู้ revealed. ครับ He's สู้ sat patiently waiting. สู้ๆครับ And he's gonna win the สู้กว่า fight. นี้หน่อยเร็ว Oh, even look at the spam through. He's done a lot of damage to Karen, but he's just buying time for the rotation. สู้ๆเลยนะ I see plays like this every โอ้ single day. Sat เกือบแล้ว back with the Odin in hand. โอ้เลยทายว่ะเฮียเฮียไม่เอ้ย Another 4K ไม่ทัน comes ไม่ทัน out ไม่ทัน for the side of Sentinels. เกือบดีแล้ว And เกื a อบดีแล้ว solo hold of that C site. I've never seen anyone do that before. I've never seen it. Just hip fire in the Odin. Every part of that was so beautiful as well. The เอาใหม่ realization ครับ he ไม่ needs ได้ to ครับ go for the เรา wall ต่อไปยังมี bang, ครับ then เรา that ต่อไป they're ยัง gonna มี swing, เรา he ต่อไป swings ยังมี wide เว้ย ahead of them. Gets it, makes it a โอ้ little เฮีย more ไม่ตายได้เหรอวะนะ Like this is good. เฮ้ยทำดีๆแชทมึงดูอะไรกันเนี่ย It perfectly offsets where Karen was looking to pre-fire on. Like he could not have read that any better. What an unbelievable play, and then to actually deliver sprays like that, hip firing when you're just beginning it in a lower rate of fire, unbelievable. 79 I'm gonna dream about that tonight. สู้ๆเว้ยสู้ๆมันยังไม่2 หลักมันยังไม่2 หลักเว้ยทำได้ ใครมันเมนโดนในชื่อกูใช่เหรอไอ้เหี้ย Seem to be slipping away. จอเดียวกูดูนับถือจอเส้นเหรอเดี๋ยววันนี้ดีแล้วไม่เอาอันเนี้ยเราเชียร์เจนจีด้วยวันเนี้ย Pistols and a hero rifle for texture. ไม่ครับเชียร์เจนจีครับเชียร์เจนจีครับเจนจีออนท็อปครับ Has been with an เจนจี operator โน in his 1 hand. Pacific ไป Once again, Zelsis is waiting. And the thing is as well, that it leaves them with so little opportunity for where they can plant. Instead, they're going to go back, look to put some จะ pressure ทำไรแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดดู onto Tenzu. เฮียชิบหายกู Having มา one เรีย of เว his ทมนต์ที่อะไร quieter นะ performances, that's for sure. But even still, all he really has to do is get that information, call for the rotations, and get some support. เอาหน่อยไม่เป็นไรเว้ยเจนจีไหวชิว You'll see Tens Yeah, flex a yeah. lot, and I think here on Omen, the way they've been playing it on defensive side, he's often just the guy throwing the paranoia and trying to get involved afterwards. Placing sentry. 30 seconds. We go to a map 3, might see a little more from him. Gen.G, few pistols, but as we said, you know, โอ้ย it เล่นดี was เล่น nothing ดี but MasterCard สวยเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ครับใจดี No reason เฮ้ย we can't return to it now. Meteor's flanks have been caught again and again. This time it's ได้ว่ะน้องไทมิ่งกับดีแล้ว seconds left. They need ไอ้ to เหี้ยโล make มัน a รู้เย move อะ onto the site. ไม่เป็นไร On the clock as they get close. Blast pack still in play. Going to be used here, but not booping him fully off. Just about far enough away that he can โอ้ continue โห planting. แล้วโดนโอเมนดิฟเหรอวะ Pistol standing. โอ้โห guard, โดนทั้ง spotted ทีม and เลยเหรอ dropped. That's cleaned up ไอ้ nicely เหี้ย by Sentinels. เฮ้ย It's ไทมิ่ง only ปะ punch getting left, and he ได้อยู่ can't even near that spike to stop the defuse. ไอ้มันรู้เยอะนะน่ะ Nice shot connected. That's where the hope of the round ends. ไม่เป็นไรครับเอามาอีโคเรามันอีโคเว้ย Just ไม่ to เป็นไร make sure ไม่ that เป็นไร they can have weaponry for the next round. It's going to be a small cost for the side of Sentinels, 3 rounds in a row, and relatively clean ones as that. They've got Zelsis now. 7,000. Gen.G. Definitely seems like they are the favorites, even if they're on a different continent from where they're normally playing. ไปครับ Sentinels have won the hearts of many. And now have เอาได้ไม่ได้บายลาเว้ย They're going to be put under pressure, an immediate push here as they take control of Mound. That util in เชี่ย response, good มันลั่น paranoia, but ที่ too อะไรกันวะ late. The player's already able to see and take down. ไอ้พวกนี้มันดันพวกเราอย่างนี้เลยเหรอจริงๆอย่าไปยอมมัน They find themselves in a 4v4. Good retake ultimate online for Zelsis. That can counteract the Viper's Pit as we've seen before, but the potential to play aggressively on the back of Lakias could cancel it out. It has for Sentinels previously. Tens on the other side of this. Smoke has John QT covered. Aaron's already gotten up close. A shrouded step that wasn't expected. And now the Nightfall gone all the way through. John QT, 13 HP, but he fades into the corner. And now he'll be able to get his health back online. Notices the Nano Swarm chasing him down. Snake bite now. Landed right on him. And he's jumping forward. Caught by another piece of utility. This time the alarm. Almost had it. But he's caught. Oh, it's Zelsis in on the Odin.
picking up จริ one. งๆสู้ He's got his lockdown in ไปเอาไป position. Another swing, and a player spotted. Only one to root out of that Viper's pit. And Munchkin's already given up the angle จริ essentially. งๆสู้ๆจริงๆ They're สู้ๆครับ running for จ the ริงๆทำได้ครับ hills. As Elsa จ steps ริงๆทำได้ forward ครับ to catch Lakia, setting them up to close จริ this. งๆโอ้ยได้ Goes on the board for Sentinels. They're close จ to ริง a ๆสู้ victory. ๆเอาไม่ไม่ไร We've said it throughout this tournament. We've seen a lot of teams lose their own map pick. We've seen a lot of teams fight back. Mentioned it as well that throughout their last 9 series, Sentinels. ไม่ไรเอาไม่ครับเก่งแล้วเว้ยเก่งแล้วในไทยไม่เป็นไรเอ้ยอย่ามึงกลัว Looking for a response. อุ้ยมันบัฟเราอย่างนี้เลยเหรอเชื่อเราไม่ได้ Zekken leading the way, but we've also in the second half seen a massive. เอาใหม่ครับ resurgence from Zelsus. Had a couple of ไอ้ really เหี้ยโดนหน้า high-impact rounds. ไอ้เหี้ยนี่ Still love the seaside. ถามว่าพวกมึงโดนพวกกูแล้ว But Gen.G, ไอ้สัตว์ they're going to give the legend that is Solo an opportunity to try and talk this one through. As said, we have seen him play. ไม่คุณทุกอย่างมันไปได้ดีอยู่เราจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น Last เว้ย time แต่ they เนี้ย actually won an event, he played in the upper match to go into the final and lost. เฮีย Now he ทุกอย่าง has มัน to ไปได้ find ดีอยู่ some wise words to try and bring this team back. เชียร์ฟูลเซนเพราะไอ้แปลกๆไอ้ที่นี่แปลกๆอะไม่ใช่ละ And honestly, either of these teams have looked fantastic on that map, so I have no idea. เฮ้ยมีอะไรถึงแชทป่ะฟอร์เซนโกโฮม Well, maybe, Use of the ใบเซ็นบันเดิล downtime, what little of it there is in between these games again. เฮ้ยไอ้ Talking เฮีย about เอ้ the ย stakes of this match. จริงๆสู้ๆเว้ยไม่เป็นไร Talking about it, and actually it was. ได้เว้ยเราทำได้ครับ The fact แปซิฟิก that โนหนึ่งครับ whoever wins this, first of all, gets to watch their opponent เด็ก play. คนนั้นโตมากลายเป็นโอ้โหคิดรูปเฮียมาก Mainly, they get รับ a ไม่ได้ day off. They can prepare, they can scrim, they จะ can ทำอะไร relax, get up late. แล้วกูล่ะ Veto advantage as Veto well. advantage, exactly. The impact of winning this series, it's not just about, oh yeah, they can get to the grand final anyways. They can, but they'll be on the back foot when they make it there, running off back-to-back game days. 4 rounds in a row. This attack side for Gen.G. hasn't looked ไปครับ great. We're going to see the same again. สู้ๆครับทุกคนสู้ๆครับ Adaptation to the ทำได้เว้ย seaside ทำได้ controllers to have aggression, and then Zelsus คนละไม้ now คนละ sits มือ with his setup on the A side of the map. ไอ้เฮีย And I think they're going for this แพ้ again วินนี้มัน because แมตช์ it's พอยต์ yet นะเว้ย contested. We haven't อย่ายอม seen the pressure put onto Zelsus ยอมไม่ได้ on the ยอมไม่ได้ side. But they feel confident in it. They've left him there alone. In fact, there's no support at all. The rest of the team แป๊บนึงเกมมันตึงแชทรอดแป๊บนึงเกมมันตึงครับแป๊บนึง the players over เรา on เชียร์ that แข่ง C ก่อน side. Well, he has to cover the B gap. They want this man to go for a real hero play with no support whatsoever. Oh, if he commits to it. If he just commits to it, he could have so กำลังไล่เวทอยู่เอ้ยหมายถึงว่ากำลังเชียร์เจนจีอยู่ครับ creeping up towards the switch. เจนจีสู้ๆเว้ย Just doesn't know though. ทำได้ Information to play with just yet. He's waiting for his alarm bot to get contact. Now the door is open. He needs to run. He knows players are about to flood. เอาได้เว้ย In fact, Gen.G have changed their idea. The direction now brings them towards B. Smoke up and a good kill. เอาได้ Spence is caught out of position. Nightfall through. And that is going to slow them way down. เอาได้เฮ้ยโอ้โหได้โอ้ยมึงเวอร์ไป Second does much the same. This one's โอ้ done. โหได้ครับโอ้ย In a barrel. ได้ครับ Zelsus spraying away. It's ไม่เป็นไรเว้ย 12 to 7. แมตช์หน้ายังมีโอกาส Gen.G. Well, we're going to go all the way to Breeze. They were so ready for that. นะไม่เป็นไร Utility available ยังมีแบบหน้า see if they needed to. So Zelsus' only play was to just get out of there. They had 4 players ready for the B site, and the second the rifle goes in, Zekken, he can เชี่ย smell อุ้ย his opponents. อุ้ย ต่อ He ค่ะ can sense พี่อย่า the หยุ ไม่ ด หยุดครับทันเดย์ไปครับ Gets himself a couple of headshots easily. เจนจี 5 สู้ๆเว้ย rounds in a row now, and that's exactly what Gen.G กูเบียว did on the other side. อย่าสนใจกู to take กู us เบียว to อยู่แป๊บนึง overtime. It feels unlikely with how clean this has been for มู Sentinels. สาวหาทางไปแล้ว Already they're getting early reads. ไอ้เย้ย Gets ขอบ the คุณสำหรับ100ครับ Oh, it's going to. เรามาเชียร์เจนจีด้วยกันใช่ไหมคุณซัตเตอร์เดย์ You spam this wall and Karen's right Oi, oi. there. The bullets get very close, but not close enough. Zelsus is now back on the site, reloading as pressure's applied. The door is open, but all the while Texture is creeping his way towards the stairs. 2 players spotted, 1 up close, and even suspecting 1 near the switch. Zelsus has a lot of information. Oh, and even the kill on Lakia. The blind fire pays off. Karen's in danger too. He was getting sprayed at. สู้ตาย All the while, they're just hoping that on the side of Gen.G, somebody look on Sentinels will make a mistake. Look where Zekken is. He's pushed all the way up, so he knows that they're not going back in this direction. I like this though. The adaptation
that maybe Sentinels aren't expecting. Never mind. Sassy makes the play but gets caught out. Even still though, Meteor's found another. Somehow this round has become competitive. 30 seconds left on the clock. They still have themselves a lockdown available. The เชี่ยมันเห็นขนาดแป๊บนึงมันเห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่กูไม่รู้แล้วนะ still online at least for now. เชี่ยมันเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ Extra second and they haven't been able to put the pressure on. Tens has got another. John QT with one more leaves it all on to Karen. He's on. บัมสอง And through อุ้ย the smoke. เด็กจีนะครับไม่เป็นไรหมายถึงว่าบัมสามไม่มีโอกาส We desired as both teams will win their opponent's นั่นไง choice. ลืม Convincingly โทษที at that 13-7 for Sentinels. They came in with control and they never let go. It was a close fight all the way up to that 7-8 scoreline, and then they ran away with it. หนูกูมีของอ่ะ Gorgeous ค่ะ play เดี๋ยวกันนะ from the Sentinel มันแปลว่าอะไร side. วะ We saw the resurgence of so many players. Zekin finishing 23-10. This is a good sign for what's to หรือว่า come. กูมันมี Breeze ของวะ map 3 to close this one out and send one team to the grand final. ไอ้เชี่ย Coming up after this. กูเล่นอะไรแป๊บนึงไหนครับขอเสียงจินจีหน่อยครับฮัลโหลอุ๊ยหยอกเล่นหน่อยเลยไอ้เหี้ยตอนกูเปิดบทกับบทไอ้เหี้ยเฮ้ยเอางี้นะเว้ยแป๊บนึงฟังก่อนใครเชียร์จินจีอ่ะก็ตามนั้นนะเอาเราดูเอามันนะเว้ยแชทโอเคปะไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสนะเว้ยโอเคปะไม่ซีเรียสกันนะเราไม่ตบตีกันเองนะเว้ยเราเกมจบแล้วจบในเกมนะโอเคนะดิวนะว่าแล้วทำไมเฮียเราแมปแรกจัดเชียร์เซนเยอะไปไงอาสัตว์ทำไมในลีกแปซิฟิกทีมไทยถึงมีแค่ทันรอนนะจัดเพราะว่าแปซิฟิกมันแบบมันประเทศเยอะมันเลยได้แบบประเทศละโซนแต่แบบเกาหลีอ่ะคนดูมันเยอะญี่ปุ่นคนดูมันเยอะมันก็เลยได้2ทีมครับเอาแบบเอามันโอเคว่าไฟเราเคลียร์กันก่อนนะเดี๋ยวแบบบอกกูว่าเฮียที่เบียวหรือเฮียอะไรกูเบียวกูรับแต่ก็นั่นแหละใครเชียร์ทีมไหนเชียร์ได้หมดแต่อยากตีกันเองเกมจบแล้วจบโอเคนะแต่ถ้าเกมจบคนไม่จบทางเลยพี่จุดเจอกันหลังเซเว่นในสัตว์เชฟตอบพี่อย่าหยุดจัดไปน้องใครไม่จบส่งโลเคชั่นมาให้Welcome JJaz to Sentinels W Blue Smart โลเคชั่นบ้านจุดแปลกๆแมปใครต่อไปแมปสุดท้ายครับนิวขอเป็นน้องชายสุดเลิฟจัสได้ป่าจัดไปครับนิวขอบคุณ50 บาทครับผม thank you แม่กูเจ็บคอเลยเฮียพูดจริงในไทยชอบทีมไหนสุดครับเป็นสตรีมเมอร์ทารอนครับทารอนแชทไปเข้าน้ำแล้วกูฉี่เฮียเมื่อกี้ได้ครับคู่ต่อไปเราเชียร์ลาวกันด้วยโอเคปะคู่ต่อไปเราเชียร์ลาวกันไอ้เหี้ยไปฉี่เลยนี่ไม่ไหวแล้วตัดเจ็บคอระเบิดพี่กลับไปเชียร์เซนเตอร์ขอไอ้เหี้ยเลยกูรู้เหรอ
With this white-hot crowd here in the Madrid arena, the Sentinels managed to force that map 3, and what a way to do so. Zelsis had to pray to a Norse god, and then he just went brrr. That was unbelievable. Yeah, I mean, that second half, Gen.G was putting on a masterclass with the defense. Lotus calling something like 5 or 6 rounds in a row to win it there. They killed the lurker every round. Zelsis' Odin was holding A space every time, and the retakes were looking sublime. I was going to say, great call in. Gen.G just said Zelsis, you know the Odin? Just spam. We were saying, like, the economy was so good. Why not buy a second Odin? And then someone behind it, when you're not shooting, somebody else is shooting. Or they can reload for you. You just going on those plays because it was อาจารย์เอามาดูทุกมาด่วนๆเลยลงพื้นที่ละกูต้องมีดาบแล้วว่ะดาบทุบแป๊บนึงเอามาฟันไอ้เหี้ย Yes. And honestly, Man, there's not that really much of a chance of a refrag if they can't see you. It's also so easy to just be like Odin go burr, but the way they use it strategically to punish the pressure, to repush, the way that they call around it as well. You kind of make the joke of having another Odin behind, but they always had someone else to follow up off of it. It's another showcase. It's not like he needed how good เมื่อกี้ใครชนะเซนครับผมจะตอนนอนจะหลับตาไหมโหแล้วแต่วันเลยครับบางวันก็ลืมตาครับเพราะลืมเธอไม่ได้ First Sassi for this brilliant player. I thought he was cooked. ลืมไม่ได้ว่าจีแพ้ โทษที I am loving this place because these are the kind of rounds that get you back into the game. Something that definitely, and just based off on the score that we're seeing right now, desperately. But also, I wanted to point out that even Kaplan, like Casper, this late into the first half, he like, guys, this cannot be the way. I think that he had a major impact also in giving them what to expect for when their defense came. ลิ้น2แช่เพื่ออะไร when you're up against a team like Gen.G because they're like guaranteed to win at least 4 when Gen.G รู้ the Gen.G team กูชอบงานไว้ไอ้เหี้ย Listen, I said it on Twitter. ไอ้นี่งานไวจัดยืดแม่ best in the world. He is trying his hardest as I expect him to, because this kid gives you 110%. But look at the output difference. Santissimo. That is Santissimo is at least holy. That first blood success rate is unreal. Of Community. Sam ชื่ออะไรอ่ะชื่อแซมมี่ and what we just saw, of course, is going to speak volumes of it. But the fact is, แซมตัวใหญ่ S ตัวใหญ่ปะ comfortable that he was reliable on when ตอนเรียกขยันก็แบบนี้เยอะไวจัด By the way, casual 75% first blood win rate. The guy was electric. I love especially the way in that first half, Sentinels was approaching the C site with the double dive between him and Tens. They're so good at getting those open. ลองดูไม่เจอ Another day in the office for that. พี่จัดกินข้าวยังพี่จัดกินวันนี้พี่จัดกินอะไรแบบวันนี้พี่จัดกินข้าวต้มไปอีกรอบโบ๊ทสวัสดีครับสบายดีไหมพูดบางจัดพูดไม่หยุดเดี๋ยวเกี้ยวถือคติสตัดดี้ฮาร์ดเพย์ฮาร์ดดีสเตย์ดีครับ Yeah, exactly. And we also have a Gen.G on the other side that decided to pick this map against an American squad in Loud and did not find the success. And then EDG picked it onto them and they were able to win that. But I feel like there were 2 very different matches, and it also relies on the from both these teams. Sentinels or a very แต่ถ้าไม่กลัวผีอะผม and then Mimi กลัวเซนติเนลดีกว่าตอนนี้ coming out from Gen.G. Yeah, I mean the last ระหว่างโดนเทนเสียบกับเสียบเทนเรียกโดนเทนเสียบ in the match that didn't matter against G2 when they had already PRX หรอ PRX เหรอ Sure, but แต่เดี๋ยวกูเชียร์ลาวนะโอเคป่ะแชท months ago by this point and they had โอเคนะเราดีลไว้กันก่อนนะเว้ย they let it through the veto. I think they can expect that Gen.G would have wanted to go here, so I can't wait to see what Sen has prepared. Yeah, exactly. And talking about those compositions, not only as you're saying on the side of Sentinels, have they prepared something? เราดีลกันไว้ก่อนมันเป็นแผน They're playing with the KO. We know that they can be comfortable with that, but also thinking about the composition from their opponents. They potentially having the Euro, having the Astra, and this map is โต๊ะพิจารณ์ของอะไรครับของพิจารณ์ไปซื้อโต๊ะมาแบบปกติอะจากร้านเฟอร์นิเจอร์เพิ่งมาสวัสดีครับพิจารณ์สวัสดีครับอุ้ยช้างเป็ดขอบคุณแบบ$1ครับผมได้อยู่เหรอ$0.99ฮียสลีอยู่ผม$0.99เฮีย Gen.G in the organization's first international appearance that they qualified to. They have a
only chance to make it to the finals with rookies on their squad. And for Sentinels, it is a return that has been so long awaited. ไม่กบฏไม่มันคือการเจิมเป็นประเทศอะไรมาเลเซียสิงคโปร์ครับผม something that they are very familiar with in this event, but they always win in that third map. This has to be the case if they want to make history. The winner of this match has a huge advantage in the grand finals. This last map could very well define the winner What of the fuck? Masters Can I put a Madrid. link? This That's the is question. it, folks. Map 3 and the winner You moves can. on to Sunday. I don't want to waste any more time. Let's send it back over to your casters. จะไม่ดูดิกูแปะลิงก์มาแล้ว Thank you so much, Golden ถ้าผม Boy. ใส่ดาวพี่จัดไปน้อง Just saw the มีไทยได้ results เจสัน coming from the fan poll. กายหยาบเชียร์ลาวส่วนกายละเอียดเชียร์เป๊ปจริง yes sir I never could have seen มันบอกให้สแปมแชทนาวกูสแปมได้ไหมแปลกๆสัตว์ไม่สแปมนะขอร้องมาแบบ3เปิดแทงอยู่นะพี่แชทแบบอะไรวะ breeze อุ้ย It sets Gen.G on the เห็นกูเล่น defensive KO side. They stumbled on the last with big plays coming out of players like Zekin on the side of Sentinels. Let's see what the Sentinel side เรียนได้ has up their เรียนได้ sleeve. ขอบเขตไม่สแปมพอไม่สแปม It's not พี่ like จุด the other เดี๋ยว two maps ซีร้อน we เดี๋ยวเปิดดู expected นะ a แป๊บนึงนะ lot from both teams. Here, it's hard to really ดู gauge ก่อนดูเชิงก่อน expectations. กูยังไม่เปิดโหมดโอเคปะ The victory that came out of this composition for Gen.G was an ดูเชิงปะ 11-1 attack side. So we don't know what they've got on the defense. We'll have to wait and see. Zekin, though, already looking to take that initial space. Again, the utility from the initiators is sublime. Sets him up wonderfully. That shock dart has done so much damage. Zekin's almost dead as well. I don't think he's got anything else to throw at them, but they are slowly making their move forward. ใช่ครับคู่นี้ใครแพ้สายล่างครับ Online from Lackey, it was used at the start of the round. Now buys a little bit of space. Second down and texture emerging from the smoke gets caught. They know there's a player in the corner and they'll look to isolate that fight up close. Munchkin does well to find another. The advantage stacked against Celsius, but the spike is down and he knows it's not being diffused. Some time bought, but 15 HP. One more bullet's all that's needed, and it should be only seconds away. With Lackey as third, Gen.G find a first. Defensive side, I think the expectations หรือว่าต้องใช้ทางเดิมวะ to have the success there, but that's the thing though. You're kind of facing off against what was a bread and butter comp on this map before. What Gen.G's has a little bit more spice to it on that attack side. จัดไปครับเฮ้ยไอ้เหี้ยลักเกีย It almost killed off Zekin as well, ended the round. And seeing Lakia as one of the players looking to get his redemption versus Sentinels. Yeah, look bad. Yeah, bro. Let's go, bro. Gen.G on top. We're talking about a ridiculous, what was it, 1,029 days since Sentinels sent Luton to the lower bracket. Will they do it again? Gen.G on top, Gen.G on top. เว้ยไปดิ At least, and obviously for the side of Sentinels, they don't normally invest much into these rounds, and they haven't again. It's either all or nothing. They're อ๋อ not like กู a ได้ sheriff เผลอ team. พิมพ์ยาวไป They're วันนั้น like, กูไม่รู้เหมือนกันนะกูทำอะไร Yeah, we saw that, right? Last map, it was the full force and a lot of success found, but obviously don't put as much stock in being able to claim ไปดิครับ that ไปครับ space เกาหลี in this ไป map. ครับ You นู่น can หนึ่ง understand why. Normally, though, it's on the back of แต่ซีนี่พี่บ้าไอ้สัตว์กูไม่รู้นะเว้ยน้อง You actually play diving on towards one side. This time, Gen.G have เอาหน่อยมันอีโคเว้ย Gen.G ชิวๆหล่อมๆเลย Karen's got global util to support them with those stars. For now, Sentinels have claimed the space. They have หล่อมๆน้อง got the plant down by the looks of things, and there's not a lot that Gen.G had to push them out. Even the shock dart doesn't land. So a chance now for the pistols. เฮ้ยน้อง which are หล่อม grouped up on the back of the site. Good shots to start this off. And it doesn't look like there's too much being found, but you gotta look at the HP bars. Meteor's down a little bit low and emerging from the smoke. Yeah, Zelsis ran into heavy traffic, but Lackey is down. Another opportunity for kills here on Zekin. Low HP on Meteor, but not a shot to hit. And John QT's last alive. Okay. Okay, 2 kills. นับ It's เฮ้ย not terrible. สวยครับเสียแค่2ตัวอีโคเว้ยสวยแล้วเสียแค่2ตัวเว้ยเก่งแล้ว So again, it's not really the end of the world, but I don't think either side is going เชียร์ to ไม่ใช่เชียร์แล้วมันไปไกลนี่ชิบหายเลยนะมึง setup. That was basically working off the retake. Now those where things get that little bit more interesting. And well, the plant in some cases เซนมาจะสงบเซนโดนตบจับไปหาเจ having full utility, which, as we know, ยัง on the other side, so that will actually make a difference. เฮียร้องกันดี Yes, เขาเรียกว่าดูเชิงก่อน The outlaw here, it's really
draw in my mind how Gen.G use it, but this is going to be the more conventional usage, They're on right? defense for starters. Yeah, attack side split. มันมาดับเบิลดูลิส conversation about that. But มันเอาดับเบิลสโมกมา it's just long range angles. เดี๋ยวก็เจอพวกกูเฮ้ยหมายถึงว่าโดนพวกกูยิงThose pistols, weaker weapon spams could be able to take him down already. Texture's able to pick up Jong-QT, Lackey on another Karen Munchkin. Everyone's got their bite of the pie. It's just Sassy left alone. I mean, this is not a round that I expected Gen.G to, but to dominate. แมจิกครับชิบหายแล้วน้อง Damaged on Tong. No, and they're already looking at their flank. ใครเชียร์พี่บวก1มาหน่อยเฮ้ยไอ้กะลันไอ้เฮีย He will be somewhere 4-1 ทำแล้ว 5-1 ไม่เกินใจเดี๋ยวกูต้องไล่ขนาดใหม่วะ We're going to have to wait the full 50 seconds for Sassy to just try and โอ้แล้วมึงดูบอมดิสัตว์ Again, I want to shout out the utility being thrown in from Lakia. He's someone that I definitely don't think always gets to score ยังไม่รีบgames individually. รอ His dart basically gave a free kill over onto the side of Karen. Well, 30 seconds it is just going to be Sassy holding onto the gun. All 5 players looking to survive. Upgrades as well. We were talking about them having, I think it was a Marshal, a Sheriff, an Outlaw. None of those weapons are in play anymore. It is just the rifles for Gen.G. If you're talking about a great start to this map, it really doesn't get better than this. No, that is a boost to their economy if ever I've seen one. 3 upgrades across the board, able to make it work with the weaker weapons. And you know the funny thing is, the Viper Wall can be so useful. Viper Wall wasn't there. Viper Orb, same thing, not there. It's just straight up fights. Players spamming through the smoke, putting them low. Now they found Sassy. After all that time. After we've sat there for 50 plus seconds, waiting for him to hold onto that guard, and Veto just goes, no, right, that's just disgusting. ต้องเกาคาถานี้ดีพี่ That's where you see actually just the usage coming out of Lakia, and then also just the denial. Like, it's having that ชื่อผมถูกเดี๋ยวโดนให้อีก Karen's just been able to slow the push by putting that smoke into position. And there you go, you got the Gen.G watch party over in Seoul as well. After what was probably a bleak 2023. เป็นไปเล่นไม่สิเข้าไหมครับมีหลานหลุนหลุนว่าหลุนมีสิทธิ์หลุน But we won't call them out. kind of feel like I did. นี่นะมึงดู I'll be honest with you. That's I heard a bus coming. I saw you throw someone under. ค่านี้แหละเกมพลิก There's no evidence left behind. That's you know. งวมเหรอ For Gen.G, got to be one of the most successful rebuilds we've ever seen. In such a short turnaround as well. I mean, to be at this stage, to have challenged Sentinels on split, to move to 3-0 up, winning out a low there on Breeze. We've never seen a Korean team look this scary, and we've heard about ให้กูฟันไอ้คนเบียวดิมอนวันไหมแต่นี่มึงคือดาบมึงเอาเลยเว้ย 2021, 2020. I'll even throw 2023 in there. เอาเหรอ My bad bro. For once, they were right. I think the thing that's been most impressive as well is they have built this team out of players that ultimately didn't have massive. เอาใหม่ได้ป่ะถามกูใหม่ได้ป่ะเดี๋ยวกูตอบใหม่ coming from G, Karen coming from ranked, Munchkin definitely didn't have a great 2023. Meteor as well. Expectations were high. Lakia came back. มา This team. คุณผู้ชมทำ20 บาทครับซุปเปอร์แชทเหรอขอบคุณครับมาดิ 0 บาท from and that's going to be an instant kill. Looking to try and break back with what is some weaker weaponry. ซุปเปอร์แชทแรกขอบคุณครับ Even look to try and go through the smoke. This is awkward now for Texture. No dash, no escape. They're not going to expect it to be here though. Not expecting him to stick around because now he has delivered them a rifle. Lakia's not giving it up. They've lined up for the double, the triple for Lakia. Jong-QT, well, he'll find one unaware. That's a rifle to be retrieved, but in comes Munchkin to close that one out. Nice and clean for Gen.G in those last couple คนมาจะอ่านชื่อถูกจริงไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่าลันแล้วนะแบบกูถูกตั้งแต่แรกแล้วนะ those massive economical rounds they had early on, they're not really going to struggle for that ultimate. สวัสดีครับ KMC สวัสดีครับ Definitely got dangerous, but is this man again coming alive exactly when they need him most? 7-1 on the scoreboard. The comeback. คนกูหมดหวังแล้วอะว้าวเฮียมันยืนเสามันยืนไหวไอ้เฮียมันยืนขนาดนั้น Back into a tier 1 team. There are many of us who have been waiting for ไปครับ this in such a เอาได้ ridiculously long time. เก่งครับ 4-0 แล้วเว้ย 5-0 ไปครับ Gen.G ครับ Over Vision Strikers. 5-0 And then had a long. ขอบคุณ100 บิตครับ Rob Thank you bro This far.
Texture ยัง under Gen.G pressure, 50ไว้น้อง he's not shying away at all. Gen.G 50เว้ยทำได้ Zekkers removed him and taken the operator. ขอแบบ13-0นะครับ Gen.G ขอเลย But nothing to be found. Gen.G From Zek and ผมเชื่อมั่นเว้ย confirmed13-0 the tens answers up. Finally, it looks like Gen.G have been เอาได้ left in the เอาได้ dust here เอา on the ได้ defense, and with วัน much ฟ้าปะ involvement, วัน that's โฟปะ confirmed. Carrot, 1v4, the first วันโฟ is his. Pulled back a star, but well, that's it. ทำได้เว้ยชิวเลยวันโฟที่นี่โชว์คมๆเลย Trying to bait out the op, but he won't hit the shot. Snake bite up and over. If he's anywhere nearby, it'll take him down. But playing ahead of it, John QT spots him. One round on the board for Sentinels. They found their first on the attack. ได้ถ่าย Back off the individual เอาไหม Zekken. เอาไหม Definitely up there. โหเกือบแล้ว13-1เว้ยสวยอยู่เล่นมันได้อยู่เว้ย Happy to put that pressure straight onto Texture. Picking up the operator as well, just taking this round into his own hands. That's the value that 13-1ครับหมดตู้แล้วเดี๋ยวไปป้นมาให้ใหม่จับไปน้องอย่าโดนจับพอนะเสื้อใหม่ลายแบบนี้ได้แป๊บนึง ขอแป๊บ 13-1 ครับไอ้เหี้ยไหวชิว You better believe that contract is probably as solid as it gets. Again, they're just going straight back in for this play in towards the A site. And again, มันกลัวเราเว้ย this time he will catch it, but it's a player that can be brought back. It's going very differently this time around, though. They're being destroyed. สวยครับ That's like one of the first A-site pushes we saw come out of Sentinels. Ult used by Meteor, human drone, aggressive op pick. They try to punish that op, and then they get swung by the smoke. They have a guy calling shoot me as well. It's never easy to play in rounds like that. Even uses his decoy as he comes out of the ultimate just to bait them even further. You can see they're getting hyped up on the Gen.G side, and understandably, as they now lead 5-1. We're a quarter of the way through, halfway through the first half, and Gen.G have their hands stuck on the reins. ปั๊บเลยกูเปลี่ยนสีเสื้อแล้วสัตว์ Behind the scenes that กูหำใหญ่เอ้ยมึงรอก่อน this map for Gen.G has been going fantastic, even if the results don't display that. ไอ้เหี้ย When it comes to the officials, they were confident, they were happy to take it here. ทำไมทีม Sentinel ถึงเป็นทีมน้องอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งกลัวครับอย่าเพิ่งหลอกอย่าเพิ่งกินมึงไม่จบเลยน้องเชื่อมั่นด้วย Definitely not looking great here. สู้ๆเว้ย Gen.G 6-1 ครับ 6-1 ครับ They have to be using the drone just to force him back out of main. Shock darts being sent onto him, but if you believe that he's giving this up, look at what's happening on the other side. Gen.G are already stacking up players into this B site. The read they have is bang on. Gen.G เว้ย Gen.G แบบเอาเลยทั้งใจ Rotate to A if the pressure's there. His gate crashes on site. Decoy used. They might even think that's the real one. They do. Flashed on Zek and he slowed down and peeked out from the side. Munchkin wrapping to get a nice angle. Gen.G ทั้งใจ Gen.G ทั้งใจเว้ย Gen.G ทั้งใจเว้ย Catching the jump up and dropping the spike. These players have to come out of the pit. They're getting a reveal. Meteor staying alive for now, and he's up close to the pit, knowing that they have to emerge from it to pick the spike, but they already have John QT's around the backside, and he's coming right back into the safety of the pit to try to get the plant down. A flash inside, but it's all a decoy to push them towards him as Meteor moves around the other side. This is beautiful play. They're not even looking as he goes back in. And now the plant, sure, it's going to be found, but blinded up, he is stuck in a corner. John QT doesn't stand a chance. Huge round from Meteor on the Yoru. And an even bigger one โอ้ for สุดไม่ติดเลยว่าชิบ Gen.G. หายแล้วเฮียไม่จำทางได้แล้ววะมันรู้แล้ววะมันรู้กูปลอมแล้ววะเฮียตานี้ห้ามเจอหรอว่าตานี้ต้องเงียบๆวะเปิดเซนชนะเลยเหรอฟังเพลงเลยแป๊บนึงจังหวะนี้ห้อยหลวงปู่โตจัมโบ้ก็ไม่ช่วยเซนละเซนโฮม If it wasn't for Texture, he'd probably be playing it on any other team. This guy is so damn good. เซนครับเซน top in the board. โอเคเว้ยกูว่าต้องหาทางใหม่ละ They just don't have an answer. They're coming back in with a buy, but it is one of the weaker we've seen. Ults, none of ทางใหม่ของ them กูก็คือ even remotely close. And ไม่ almost พูด all ที่อะไรละ of them are either close or online. Here he goes again. He's crazy. He's absolutely crazy. They baited him in. They thought they baited him in. He bites, but he takes it with him.
Second down, and he's sticking around. Texture's not going anywhere. Eventually, he has to fall back. The flash is good. Was that a leg or a spam from someone else? Indeed, it was a spam from someone else. Lakia, who's now down on the floor. The ult used by Meteor, one spotted, two spotted, and two taken down just like that. They saw the final player. They know exactly where he is. Nothing slipping past Gen.G right now with a 7th round locked in. Sentinels have to be feeling stuck in the mud. They got one round, and this A site has not worked for them since. เขายกนิ้ว Either they go for these direct, aggressive takes on towards the A site, or they lose that ใส่ล่างหรอวะ immediately because it gets pushed by texture. Like they have to challenge for it. The problem is they're not winning that fight. So there almost has to be a response. มันบอกกูรู้มึงดี Mid control has not been something that we've seen too much for. ไอ้ใครเป็นพาเฮียอะไรเริ่มต้นหมดเลยนะตอนเนี้ยใครศาสนาอะไรนับถืออะไรอะพนมมือจัดการส่วนกูไปของกูก่อนแล้วตอนเนี้ย Texture on the other side of the map. I think his expectation is, well, surely they don't go for that again. There's going to be some Halls congestion off rip. Lakia has given up the space. He was going to drone it. Instead, close the door, shot dart close, and the follow-up. That is gorgeous. But Sassy does manage to trade with the ultimate, and look who's gone running through! Karen uses their own util as a smoke, walks up and surprises everyone. And the spike is on the floor again. Not just Karen anymore. Meteor's holding it. He's still got his flashes. Cosmic divide, insult to injury. Sentinels are locked out as more rotations are coming through. Munchkin not even looking at the... He's not trying to hold anything other than Halls. They know that they can't go back because of texture on mid, and there's two players watching for that walkout. Sentinels need a miracle to get away with this. They also lined that up so that he can peek in front of it. It's a แบบปิดปากราวนึงเหรอได้ access ult. ราวนี้เลยนะเซฟแล้วว่ะเฮีย Make their way out. ไม่แบดเว้ยมันจบเราเป็นขี้เลยเว้ยจริงนอนต๊อป After losing their own map choice haphazardly have come back in like nothing ever happened. 8-1 up. I want to see a second pause coming out from Sentinels here. Yeah, I don't know how he won that battle. And like the flash, a split second later, I thought Lackey was going to be dead immediately. โอ้มึงดูมันสเปรย์ดิไอ้ยังใครจะเล่นด้วยนะเล่นอย่างนั้นอะอาซานยังไม่นัดจริงครับนัดจริงพรุ่งนี้เอาวันอาทิตย์ครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาเทผิดเลยเอาต้มยำไปผสมกับก๋วยเตี๋ยวใครเมาส์วะใครเมาส์แมปเท่าไหร่อ่ะแมป3ครับ1-1เท่ากันนะครับคอยพาไม่นานรอต้องเอากุฏิมาคือเราเป็นแผนสายล่างเหรอวะทำทำไมวะ And the best part about it for Gen.G, you spoke about how they had all their ultis online. They've used them incrementally. We had your ดูดวงมาเป็นพลิกได้เหรออุ้ยไอ้ขี้ยาไอ้ที่มันของมาเนี่ย Still now they have a Viper's Pit. Still they have a Blade Storm, and they're about to have the Hunter's Fury back online. There's no. อีมาสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วอันเด็ดชั้นไอ้เหี้ยกูพึ่งแล้วเหรอ And they got 11 rounds on attack. กูพึ่งแล้วสัตว์กูพึ่งแล้วสูไหนก็เอาหมดไอ้เหี้ยตอนเนี้ย If anything, they should be feeling more, and especially when you look at the composition they're running, the expectation is that they'll be able to cause chaos. You've got a double duelist, and you've got double controller to just basically create space for them. This is a almost seems like Tuesday for Sen City. แบบกันเหรอ Gen.G of Bruno มองไอ้เหี้ย Finally, we're going to see some mid control. I wanted to see this challenge. Yeah, bro. Bruno มอง bro. There's always Oh my god. Oh my god. Oh my god. Even sticks around to fight. Maybe goes a little bit too far with that อาตมารีบสดให้หน่อยครับไม่ไหวแล้ว Because of that, เพิ่งเจอเป็นนี้ช็อตมาเลยอะ one trade. กูต้องทำไอ้เหี้ยของกูมันไม่เวิร์กแล้วดิมันรู้เลยว่ากูไม่จริงใจอ่ะ Tens has been tagged pretty low. That will stand to แพ้รอบนี้ไม่สายล่าง Not if it's texture taking it with an operator, but he also has that blade storm. Of course, with Tens online, that knife should be coming through fairly soon. It's just back on. There it is. It's not caught them though.
Texture still happy, dash online and back pocket, but Sentinels ยูคอมไปวัดเลยตอนนี้ moving in for mid control, moving back through mid. ไม่ยากมาเล่น hoping the rotations have come through. They have. There's an aggressive push from Lakia. ทีมแพ้ไม่พอแพ้คนในใจเธอไอ้เหี้ยหนักเลย Get past the trap wire. And on the site, there's only one man. All alone is Karen. Off the smoke to give himself a safe haven to play from. And they're trying to root him out. They suspect that he's in this position. And Celsius has got him on the running spray. No, bro. No cutting, bro. To be in A main, though. Lakia might be the snake in the แต่ grass. ที่นี่มันเหลี่ยมมาดิ Like they're ไอ้ที่นี่มันเหลี่ยมมาดิ position now. ไอ้นี่เหลี่ยมจัดเลย Gone through. Has to be an instant win on this battle. Otherwise, it's definitely going to become problematic in terms of the time. The thing is, though, มนว่าจะเข้าเรียนให้ครบกูเหลืออาทิตย์เดียว Gen.G can definitely afford to throw some players into the win. Munchkin ชุดเมฆ looking เขา to เหี้ lead ย the หนักเกิน charge. The time, though, is ticking. Texture has ปัด already ใคร found วะ one, ปั but ด surely this round ปัด has เท to น be เหรอ going the way of Sentinels at this point. But it's more so, how many players do they come out with? The answer is 3. A solid hold after a huge hiatus from the board. มาเว้ยเฮีย Finally bounce back. Well, as if I'm Cypher popping an ultimate. I'll take my hat off to you there, Kaplan and Drew. Good calls. ไม่เป็นไรคู่ต่อไปครับ Change เฮ้ย up the pace of this game. Look like it's a B play. Wrap back through middle, which is somewhere they've had trouble holding on to control with. They've barely gone middle. That's been the thing. It's been mostly A takes, like battling to make sure that that control can't be taken. This time it was taken, but it didn't matter because they managed to get those rotations back through, and a good call from John Cutie as well. They have tried a few times with John lurking around mid, right, trying to get up through elbow, but every single time there's somebody there ready and waiting for it. John did also get a little bit of space on mid, but they've seen the constant aggression. Camera up, I'm watching this, but gets a little closer than you'd like to see. John QT gonna survive the round and rally the troops towards the A site. Good wall to cross in mid, drone clearing it out, and the pressure on. Lakia's close to the wall. Meteor's already rotated through, albeit he's only got, well, 0 HP now, never mind, not 40. But there's also Karen on the site, and they've managed to chop and change some of these fights. He's in a little bit of trouble there, but it looks like it's going to be fine with Sentinels crossing the site, grabbing the plans, presumably for free. Tag is received. Hunter's Fury is popped. Push up by Sassy. And the headshot angle won by Texture with 2 kills. เย็ดแม่มันน่ามันเดาได้ไงวะ Yeah, it's almost like he just completely ignored the plan. The plan was that Lakia would get a tag, ที่ดูต่อไม่ดูครับ Fury, and they'd retake together. ผมเลยได้หุบยาวดีเลยเฮียอะไรอ่ะ Tag immediately. He hits Yeah. the most disgusting headshot with an operator, and then just peeks through the Viper screen to kill the last. The guy has no fear whatsoever. And while for Solo, we've already mentioned he may not be in the server anymore, but there is a story of เดี๋ยว redemption. กูเลยล่าสุด Elise เพลง versus Sentinels. กดลิงก์ไม่ได้เมื่อกี้เห็นแล้วแป๊บนึงกูกำลังแบบบนแบบเงียบๆอยู่ Of that Reykjavik that เดี๋ยวกูต้องไปเซิร์ช finished third. His move to coaching was something that anybody knew and was excited for. Now it's going to be a more direct approach, straight in towards this B site for Sen, desperately looking for มั a นหนักกว่า third เป็นเล็ก round. อีกอ่ะ Shot by Texture. That's 4 in a row on that round. He's making a highlight reel of his own, and still to be dealt with. All 3 players spotted. The info there. Bladestorm in the back pocket. Sprays are in, forcing them into this angle. The shot didn't actually land. The โอ้ Bladestorm. ตายเลยเฮียตายแล้ว Eventually, 10's อยู่รอนานเกิน to be rezzed back anymore, but Sassy and John QT keep it competitive, keep it in Sentinel's favor now. And they know exactly where Munchkin is. Snake bite towards the back. It might สวย texture, but they ส go วย the other way. 93เคิร์นเว้ย Sentinels handle every กูรู้ battle ทำไมไม่รู้ perfectly. แต่ขอรู้ไว้ก่อน Rounds on the board at the half. It's not ideal, but it's workable. Yeah, it's definitely a scary prospect going forward, but similarly to what we saw in the first round, a slight resurgence from Sentinels at the end. คือพี่ใจอยากรู้จริงๆทำไมเทนเขาไม่จับพวกเจนโดลินล่ะครับ เพราะว่ามีคนเล่นโลนอะไปแล้วครับ Gen.G, and you feel like it's going to be better on their attack, which พวกเขาเป็นเสื้อแด really ง is ว่ะ a marvel to look at because they have been truly โอ้โหเหี้ยเจิม unbelievable, making a mark as the best team in Pacific. And they are very close to all making good that all good final. all good ไหว Well, a big factor on their attack is going to be Meteor. เมื่อ So เจิมแล้ว let's แต่ hear เก่ง what กว่า Meteor had to say ahead of this game. เฮ้ยกูทำหน้าเดิมทำที่อะไรอ่ะไอ้สัตว์ 일단 소리. 저희가 그럼 너 이거 왜 하고 나서 제일 성적을 좋게 내고 있는 것 같은데 사실 아직 실감은 안 나지만 그래도 또 저희끼리 잘한 거 잘해서 올라왔으니까 사실 페이퍼렉스라는 팀이 굉장히 좋다고 생각하고 있는데 이제 저희 팀원들도 그 페이퍼렉스 팀원들 간의
แต่เมื่อกี้เพลงอะไรวะเพลง Gen.G อ่ะเพลงอะไรวะ 피하지 말고 우리도 한번 싸워보자라고 얘기했던 것 같습니다. กูเปิดบน YouTube ไม่ได้กูเปิดเพลง YouTube ไม่ได้เดี๋ยวกูบินอ่ะ 평상시대로 공격적으로 할 것 같으니까 이제 ชนะโกนหัวเลยน้องทำดีๆน้อง 이제 มึงรู้ไหม 팀원들과 ถ้ากูโกนหัวจะเกิดอะไรขึ้นกูจะไม่มีบ้านอยู่ 그리고 팀들끼리 이제 각자 다른 팀에서 태어난 사람들끼리 모인 거라서 우리가 어떻게 게임을 풀어나갈 건지 이런 거에 대해서 많이 얘기했던 것 같습니다. 그런 부분도 ไอ้เหี้ยกูว่าบาปกว่าเดิมอะบาปกว่าเดิมเลยเนี่ยไม่ช่วยเหี้ยเลยอะ One bullet left. เซนจีแจะต้องแก้เกมแล้วเหรอ Being spotted towards the spawn. อันนี้ฟรีไฟล์แม็กเหรอ They are a peek out is perfect. โหแล้วดูมันยิงเมื่อวานมันยิงเป็นเป็นขี้เลยเหี้ย 사실 센티넬 경기를 ไม่แม้มันจะ 자세히 ยิง 보진 เรา 못했는데 หนักกว่าเป็นเล็กแต่อย่างน้อยเราแบกสาม 센티넬에 아는 것도 많이 없고 그냥 이 선수가 뭐 รายการใหญ่สุดรายการแชมเปี้ยน 때문에 그냥 센티널이 เดือนสิงหาครับ 센티널이랑 하게 된다면 그냥 저희가 하던 대로 하면 충분히 이길 บาปแล้วไงสุดท้ายก็เจอกันในนรกอยู่ดีมันก็พูดถูกไอ้เหี้ยจะทำความดีไปทำไมวะถ้าสุดท้ายเราก็เจอกันในนรก 그리고 한국에서 또 많은 팬분들이 그래서 응원해주시고 있기 때문에 กำไรที่เทนใส่กี่บาทไม่รู้ 그 ว่ะ 응원에 แต่มันดูดีอะ 보답해드리도록 하겠습니다. พูดไม่รู้เท่าไหร่ 세계 각국에서 젠지를 응원해주시는 분들이 계신데 라고 그 힘은 응원을 간- 보답해드리도록 힘은 하고 간- 싶고 그리고 หาเสื้อนักแข่งวาโลได้ที่ไหนบ้างครับ ตามเว็บไซ 감사합니다. ต์ของแต่ละทีมแล้วผม Well,แต่ Meteor ช้อปปี้ says ก็มี they've นะ got 109 fans all over the world. I'll tell you what, plenty of them showed up here to support them today, and they'll be thankful that they did. ยัง Got to กูจะ witness กูจะอยู่แบบนี้ต่อเมื่อเราชนะเว้ย history. Sentinels challenge heavily, and Meteor off the bat, he is swinging with Zekin down. The man advantage goes to the team. 9-3 in the lead. Winning this pistol could spell the end for Sentinels. Well, that's the thing. He talked about the pride he has for being that Korean team in this tournament. อาตมาสวดไป6 บทแล้วโยมจัด And they have got แล้วอาต further มาว่ามัน than ช่วยเราได้ไหม any Korean team has done in the history of the VCT. Right now they've matched Newturn and DRX and สรุป Gen.G อ่านว่า Gen.G หรือ Gen.G ครับ Gen.G do it on their first time out. ย่อมาจาก Generation Gamer ครับ Truly impressive. The fact is they're building up into an A-take. The re-aggression could be caught. Karen waiting, watching, not going to be checked. Looks for the second, but Sassy will take him ดู down. ไอ้เฮียแบบนี้พวกกูวิเลศูนย์อะ It's bought enough for the rest of the team to make their way in towards that A site. Sassy hoping maybe he could hit something with a miracle shot or a shot down, but instead they're aggressing to try and take him down. Left on just 40 HP. He has done damage to the other side, though. 68 and 40. Obviously, Meteor tagged up in the earlier fight. Munchkin now in danger. One of the few full HP players goes back, opens the door, and is going to try to bail. Snakebite chasing him down, but he's out. And he'll close that door right in his opponent's face. That buys a little bit of extra time as he turns around to the bridge, ready for the fight. Munchkin wins his. And Meteor, that's a triple. Sensational pistol round with Gen.G, losing only one player. They're now 10 and 3 up. Sentinels, I don't know if they'll consider the force. I think they'll play the eco, but either way, it's not looking good for number one America's team. He could have been dead within the first few seconds. And instead, he ends up burying the pistol round. The story's with this team. Munchkin, the leader. ในกรรมการรอบต่อไปอ่ะกูเชื่ออยู่ So many bites at the กู cherry เชื่อใจอยู่ internationals never even come close. 3 rounds from a เป็น final. F5 กลับไปยังไอ้เหี้ยพวกกูไปใส่ล่าง International event. พี่จะทำจับท่าหน้าผากโชว์ทีครับอย่าครับน้องมันต้องออโต้มาเองครับผม To say ทำแบบ that นี้ this มันดู Gen.G เฟกไป side, this squad is special, even if ว่ามันดู Sentinels เฟกเกิน manage นะเนี่ย to run this back. ตัวย่อ Gen.G คือ GG แล้วครับไม่ครับ Gen.G คือตัวย่อครับ History is already เต็มคือ Generation Gamer ครับ side ascent. It's not แต่ยอมจริงไหมไอ้เหี้ย Gen.G มัน I say they normally มัน buy เนี้ยบ nothing. มันโคมแผ They น have a ดีเว้ย single Marshall in the hands of Zekin. ไม่คือเอาจริงเดี๋ยวจบเกมแล้วผมมีอะไรบอก He's ครับ got มัน to เป็น hit สู some ตรลับครับ crazy shots just to จริง give ๆ them a little bit of life in this round. Even the one hit off rip textures down to 76. Wonder how much impact that can realistically have once these players round the corner. It's classics waiting for them. Flashing! Decoy leading the charge, spotted by Sassy. He's ready for this, and there's the finish on the earlier shot out of the Marshall. Damage done to Meteor. He's actually going to use his ulti already, thanks to a fantastic performance in early rounds. He's already diving in. Oh shit! But that's a mistake. A mistake that Zelsis punishes and leaves John QT in a spot where he could get this done. But the first player lands the first bullet. 11-3. Good damage from the side of Sentinels. But Gen.G 2 away from sending them to the lower bracket with players like Sassy
showing up. We had a great first map out of 10s as well. Both of them fighting for their third appearance at a Masters Grand Final. Shit. What the fuck, man? What is that, bro? It's looking like they're going to have another fight later on. That's the thing. There's players on the Sentinel side that have been there, done that. Not even close, guys. Not even close. ไม่ไกลเลย But right now, it is the Korean squad that is proving this is a new world. Not even close, bro. วิลเลจพวกกูแบบนี้มันศูนย์อะ The rookie. ยอมรับเลยครับทีมดอกดิบไม่มีอะไรไปสู้แชมป์มาดริดหรอกพวกกูยังไม่ได้ล้างรอกันเดี๋ยวพวกกูจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมมันกระดองกูเช่นเรื่องไทมิ่งบ้างเหมือนตอนแฟนตีกับไทมิ่งไม่ใช่ไทมิ่งใช่ทำอะไรก็ได้ไปหมดจริงคุณแพ้ใส่ล่างครับใส่ล่างไม่ใครได้อยู่ในสนามเชียร์จากสนามอยู่ใครได้ That was blind fire. Oh, second, and Texture's got another up top, aggressive, still with a dash to play with. And Zelsis and John QT backed into a corner. All their credits on the line. This defensive side has a decision to make. Carrying two weapons forward wouldn't be that useful, and it won't be possible. ผมทำของGen.Gแล้วไม่ช่วยอะไรเราเลยแทงเซนหมดตัวด้วย Potential ace to put 12-3 on the board. John QT. ไปสายล่างกลับมาชิงได้ครับ Sentinels, all that stands in the way of this accolade for Texture. And what a time. เอาเป็น1 quest 10 ติ๊กเลยเฮียยิงงั้นน่ะ John QT's making ยิงเหมือนกูเลย He's legging it โย to ม the จะต้อ other งปล่อย side. วางวันนี้ไม่ใช่ของเซนวันหน้าเป็นของเซนเหรอ Okay, Karen is actually going the other ปล่อยวาง direction, so he might have just managed to ตัว slip จอน through to the next round with this rifle by the skin of his teeth. It is going to be an escape. Don't be Unless he goes peeking into the window, Don't but be I don't think he's ever going to do that. He's also It's had his over, cam bro. spot them out as well. Not going to การ risk รอด the มัน rifle. มันเร็วมาก But มัน it means the เล่นไม่ถึงปี purchase ด้วย is มั้ง there for Sen. เล่นปีเล่นโฟร์แมตช์มา2 เดือนอะไอ้เหี้ยเนี่ย We've seen comebacks. Look at this. Well, ไป what สายล่าง was it? ยังมี It สิทธิ์ครับ was ยัง the มีสิท side ธิ์ of Fnatic managing it versus Loud. This is absurd, but this just shows the confidence that this man is running with at this stage. The Sentinels, it wouldn't be doom and gloom just yet. A lower bracket awaits them. Loud and PRX play after this to decide who will likely get the chance. Deccan's going to try and get aggressive, but this time it's to be มันโหด executed. มากคุณมันเล่นมันหลับโปได้จริงขนาด Straight นี้ into the site they go. Sassy has at least kicked it off with an opener. The spike dropped for a second, and Meteor ผมแช desperately มป์จริง low. เฮีย But that doesn't deter him. He is still going aggressive and swinging into heavy traffic. Only the one to be found. But with 10s on 5 HP, those pieces can be picked up by ใช่ someone พี่ else. เชียร์เซนครับ Texture, พี่เซนไปทั้ง Munchkin ใจ and เลย Karen. History on the line, but still plenty of จบเลย opportunities. เฮี The ย pressure won't be felt just yet. Snakebite up and over from Sentinels. They look to push some players on backside out of position. Here comes the U-tilt from Sassy. The swing is good to start. Another for Texture, and there's only 2 on Sentinels left. Sassy does well, but they need to get on this spike, force these players out into an open fight, and it's Sassy to look to punish. John QT gets it half, but they're both extremely low. The time is running out, and now it's gone. History for Korean Valorant. Gen.G 13-3 Sentinels, an absolute demolition of America's #1. They booked their spot in the grand final, and anyone who faces them moving forward will be terrified of these new names. เย็ดแม่แต่รอดูแม่งสัมภาษณ์ดิ Karen, เผื่อรู้ว่ามันพูดอะไรวะ unbelievable performances from every one of these players. เช็คเจอร์นานแล้วครับเช็คเจอร์นานแล้ว Sentinels, Tom, how is that even possible? I don't think they're going to be playing Breeze much throughout the rest of the tournament. I'll be honest with you. กูบอกเลยนะเว้ย Gen.G ยิงทุกคนฟอร์มไม่เคยดับสักคน แผนเนี้ยบไม่พลาดไม่ถือมีดคอมดีคุยทุกอย่างมันเป๊ะเว้ยผมลองมาดูไลฟ์ครั้งแรกเพิ่งรู้ว่าแฟนคลับท็อกซิกจะคือยังไงครับแฟนคลับเลยท็อกซิกแฟนคลับใครท็อกซิกครับ What a performance from them.
ไม่ของจริงเลยเฮียมึงละเอียดเว้ยละเอียดคือเซนละเอียดนะแต่ไม่เนียบเว้ยละเอียดคือเชิงแบบว่าเล่นแผนจัดแผนน่ะดีแต่พอถึงแบบมิดลาวหรือเลดลาวอะชอบถือมีดอะหรือแบบชอบพลาดของอะไรเงี้ยแล้วเซนคือบางทียิงทุกคนบางตาก็ไม่ยิงทุกคนอะไรเงี้ยยอมอ่ะจริงๆมันเหนือจริงเลยใครเชียร์จริงๆอะดีใจด้วยนะครับแต่มึงรอพวกกูยังมีสายล่างเจอกันนะเว้ยเจอกันนะฟาดเจอกันดูต่อดูเป็นPRXต่อเฮียอะไรเนี่ยไอ้ยี่กิมมันยิ้มเลยดิเลยอะไรอะแชมป์มาจะขายล่างแน่นอนจริงครับขายไม่น่าอ่อนเลยเนี่ยต่อไปเป็นเล็กไหมต่อไปเป็นเล็กเราเชียร์เป็นเล็กด้วยกันนะวินสวัสดีครับอาตมาเชียร์เซนแต่ลงจีไป 5,000 กินเนี่ยเอ้ยพองี้บทสวดมึงเลยใช้ไม่ได้อ๋อเชียร์เราใช่เราเจอใช่ไหมเราเจอมันที่แต่มันเราจริงป่ะแมปไม่ใช่แมปเมื่อกี้แมป2มันสั่งอะไรกินดีจูเบอร์แมคโดนัลล์ไหมเซนมีสิทธิ์มารอบชิงครับยังมีครับผมมาก่อนมากานี่ก่อนเมื่อกี้ใครชนะนะเจนจีใช่ปะเจนจีชนะฝากเอาไปเลยเฮียคมชิบหายของจริงแล้วก็อะไรนะจัดเจิมรอบนี้ผิดด้วยเต็มเลยเฮียถ้ารอบไฟนอลเป็นPRXเจอเจนจีนี่มันเลยนะไอ้เฮียไหนสัมภาษณ์ไปฟังสัมภาษณ์ดิรายการแชมป์มีโอกาสมีทีมอื่นในไทยได้นอกจากไม่มีครับผมโอลิทารอนครับก็ใหม่พรุ่งนี้ครับประกาศพรุ่งนี้ลักเกียวอ่ะ You of course have made it into playoffs in previous international events, but this is the first time that you're going to be in the grand final. I want you to tell me what makes this team such a good contender for winning the first trophy. 라키아 선수 그동안 국제전에서 결승전에 진출한 건 이번이 처음이잖아요. 젠지의 어떤 점이 คือพวกคุณน่ะก็เคยมาถึงรอบเพย์ออฟมาก่อนสมัยเก่าแต่ว่ารอบนี้คุณไปถึงแกรนด์ไฟนอลได้เนี่ยชุดนี้ต่างกับชุดที่แล้วยังไงครับผมหมายถึงทีมนี้ต่างกับทีมที่แล้วยังไง 그리고 저희끼리의 믿음으로 좋은 경기를 준비할 수 있도록 해야 할 것 같아요. The fact that we believe in ourselves and if we just clean up some of the mistakes, make sure that mistakes don't happen, I think we have a great chance at winning everything. Bueno, le he preguntado que เอาแค่ว่าเราแค่เชื่อมั่นในตัวเองครับแล้วเราก็แค่ต้องแบบว่าเล่นให้ได้พลาดน้อยที่สุดครับก็แค่นั้นเองเราแค่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มาได้ครับ de esos errores que cometen y que de verdad creen en ellos mismos. ข้อมูล10 บิตครับเติมเป็นเล็กหน่อยเหรอ is going to be about the 2-1 เว้ย opponents that you faced. Of course, you have already won against all of the opponents that you have left here in the tournament, but you most likely take it to that last and third map. What are the biggest hurdles that you want to brush off for the grand final? 일단 젠지가 그동안 2대1 경기를 많이 그럼 그랜드 파이널 อยากทำอะไรแบบว่าให้แบบว่าไม่พลาด 하는데 결승전을 앞두고 좀 어떤 점을 고치면 좋겠다고 생각하시나요? 일단 앞서 말했다시피 저희끼리의 실수를 좀 줄여야 될 것 같고요. 그리고 이제 저희가 어떻게 보면 많은 영상들이 나온 만큼 저희끼리의 이제 피드백을 통해서 더 고쳐야 될 부분도 만들어야 될 것 같고 추가해야 할 부분도 이제 감독 코치 그리고 상의를 해봐야 될 것 같아요. 젤리 ครับผมนะ Well, the first thing would be
the fact that there's a lot of bots on us, but which is good for us as well because we can go review them and make sure we make the adjustments that are necessary, add to our game, build on top of that, and just not making mistakes and making sure that we don't drop the ball and we keep the momentum going. So we'll just head back to the hotel and have a little talk with the coaching staff and our teammates. Damn. สำหรับรอบแกรนด์ไฟนอลนะครับคือว่าแบบถามว่าเราเนี่ยทำยังไงไม่รู้แต่คือแบบว่าทีมอื่นเนี่ยสามารถเห็นเกมเพลย์ของเราได้เยอะเพราะว่ามันมีวิดีโอการเล่นของเราเยอะแต่มันก็เป็นข้อดีสำหรับเราครับเรากลับไปดูแล้วเราจะได้ไม่พลาดเรากลับไปแล้วเราสามารถไปแก้ได้ว่าตรงไหนเราเล่นดีเราเล่นไม่ดีแล้วก็นั่นแหละครับผมสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับเราก็แค่ต้องเต็มที่ของเราแล้วก็ให้พลาดได้น้อยที่สุดเดี๋ยวเรากลับโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปคุยกับโค้ชแล้วก็ไปคิดแผนสำหรับแกรนด์ไฟนอลครับเฮียถ้าเราแข่งพี่จัดเป็นล่าไหมพี่จัดอยากเป็นอยู่นะเขาไม่ให้เป็นถ้าเราแข่งดีวันที่เท่าไหร่วันที่7มั้ง7 เมษายนนะถ้าจำไม่ผิดนี่ใครงงเรื่องตารางใช่ไหมเดี๋ยวกูเปิดให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวกูเปิดตารางเสร็จเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินแป๊บคิวข้าวแล้วนี่ครับวันนี้สายล่างก็คือ PRX เจอลาวใช่ไหมครับแชท PRX เจอลาวโบ3เหมือนเดิมใครแพ้ได้ที่4ใครชนะไปเจอเซนวันพรุ่งนี้โบ5โอเคปะแล้วใครชนะโบ5พรุ่งนี้ก็ไปรับแกรนด์ไฟนอลวันอาทิตย์โบ5เหมือนกันแค่นั้นก็คือเซนยังมีสิทธิ์เป็นเล็กลาวยังมีสิทธิ์ใครแพ้วันนี้ก็ที่4แค่นั้นแบบนี้แหละครับสายล่างสายบนเพย์ออฟมันแข่งกันนี้ครับแต่Gen.Gน่ากลัวจริงน่ากลัวเฮี้ยเลยอะโอเคแชทเดี๋ยวกูขอไปหาอะไรกินแป๊บนึงโอเคปะเดี๋ยวมาแป๊บนึงกินข้าวแล้วมาไม่มาวันใช่แล้วก็วันพรุ่งนี้ได้ดรอปเป็นแบนเนอร์นะใช่พรุ่งนี้ดรอปเป็นแบนเนอร์ครับเดี๋ยวมาจ้าNice. History for Korean Valorant as Gen.G 13-3 Sentinels, an absolute demolition of America's number one. ไม่ได้คิดถึงเดี๋ยวรีบมาไม่ไหวได้ยินหิวข้าวแล้ว
The time, August 2023. The place, champions, Los Angeles. Loud and PRX, kings of their respective regions, meet on stage for the first time. PRX scores an overtime map win and bounces back from a 13-2 loss and manages to take down the defending champions on a run that sends them straight to the grand final. Hello everyone and welcome back to day 7 of Masters Madrid and our lower bracket semi-final between PRX and Loud, and this is going to be their second meeting here on the global stage, but I'm expecting this one to be fireworks. Hopefully PRX gets us some bunnies, of course. You got Mimi, you got Kakuka. This is going to be a good one, Kakuka. I'm excited. Yeah, totally. I mean, after the introduction that you gave, I'm kind of scared to say anything, but also the stakes were different in that time that they made, because as you were saying, it was the upper final, right? It was the upper semi-final, so nobody was going home from there. We're talking about in just a minute, but of course, seeing either one of these teams, especially Loud after the standard that we hold them to, would be kind of a surprise to send them home today. I agree wholeheartedly with that one. I mean, honestly, it's kind of ใครที่มาใหม่ YouTube ก็สวัสดีนะผมฝากกดไลค์กด team that we have really valued อันนี้กันด้วยนะ them being a creative, innovative team. But this event, Mimi, it has really just felt like PRX has struggled to not just find an identity, but to find a rhythm. Yeah, I think the biggest thing for PRX has been like balancing the confidence, right? In these early interviews at the start of games, it really seems like it's not there. They're not playing like themselves, but continually in big matches, เขาแจกฉายาอันนี้แจกอยู่ครับแจกอยู่นะแต่ต้องรับบน Twitch ครับฉายา at the very last second. That's what brought them here. But what we're looking for today is really consistency from this team. Well, this is the match for PRX to prove if they're ready to lift a trophy in Madrid. Couldn't agree more with that one, Mimi. My teammate is so like you. I call him Doodle. Wait, what the fuck? ได้แล้วมากินจะกินทำชีส Hey Divine, what's up? What's up? How are you feeling? I'm good. All right, I like the smile, So, Forsaken previously at, I believe, the top of Masters Madrid, rated PRX a 6 out of 10. Now that you've made it to the top 4, would you like to go back and maybe give a score again now that you've come this far? I think we have to give credits to ourselves. I think now we are like 10 out, about 10, you know, 10 on 10. So, yeah. I mean, pretty excited to play Loud, and yeah, you know what L stands for? What does it stand for? It means less, so means less coming for us again today. Good luck out there. I'm coming out of that one. What the fuck? I'm offended. You should feel honored. I am. You should feel honored. I'm actually quite proud of him. I'm quite proud of Divine for that one. But by the way, least confident, like มันบอกเขาถามว่าเขาถามว่าคุณเคยให้คะแนนตัวเองมาก่อนว่าในทัวร์นาเมนต์เนี้ยพวกคุณคะแนนทีม6 เต็ม 10แต่ตอนนี้คุณมาอยู่ท็อป 4แล้วในรายการนี้คุณจะให้คะแนนใหม่กับตัวเองไหมก็ให้ครับพวกเราก็ต้องให้เครดิตตัวเองเนาะก็ตอนนี้ก็10 เต็ม 10แล้วครับผมแล้วก็เราก็ตื่นเต้นมากครับที่จะได้เจอทีมลาวแล้วคุณรู้ไหมครับตัว L ในลาวเนี่ยมันแบบเป็นตัวย่อเพื่ออะไรไม่ครับไม่รู้ย่อมาจากคำว่า Les ครับ Les จะมาเอาพวกกูอีกแล้วในวันนี้นำกระเดินไปเลย They were making a lot of fundamental mistakes. เล่นมันจะมาตบพวกกูอีกแล้ววันนี้ losing picks. They're taking the normal PRX risks. คนออกกำลังกายเศร้ากินก็ยากต้องคุมเปอร์เซ็นต์ไขมันอีกวันหนึ่งไม่น่าเป็นไรเป็นไปเลยออนท็อปป่ะพี่จัดไปน้อง
hard to put into words how just well แม่งเล่นตัวเองเฉยเลยอ่ะ we could probably talk about it all day and that's why on the other side you know you're going to need จะ some เจิม players ดิ to step up here right เอาจริงๆนะเอาความคิดกูจริงๆเลยให้กูเว้ย กูแค่อยากลงไปตบเปเปอร์เล็ก ไม่เอาจริงปะกูขอพูดก่อนนะเว้ยสำหรับ Sentinel นะครับที่ใครไม่รู้ว่าทำไมเราแพ้ในวันนี้คือเราอยากลงไปสายล่างเพราะว่าเราอยากได้ air time เยอะแปลว่าอะไรแปลว่าเราขายบันเดิลรายได้เยอะขึ้นครับคุณก็คิดดูแล้วกันแค่นั้นเลยครับมันเป็นแผนมันเป็นสูตรมันไม่มีอะไรมากถ้าเราชนะวันนี้เนี่ยเราได้แข่งอีกทีคือวันอาทิตย์เราขาดไปวันหนึ่งเต็มแต่ถ้าเราแพ้วันนี้เนี่ยเราได้ออกกล้องอีกทีพรุ่งนี้เหมือนกันโบ5เต็มแล้วก็วันแชมเปี้ยนอีกโบ5โอ้โหแผนทั้งนั้นThe similarities between these two, I feel like, are kind of endless, right? They both had to fill massive shoes. Be by Alta. Player in the world, and Walo, Alpha's the best jet player in the world on the other side. I mean, this year maybe. But comparing these two, both these guys have come in, and they haven't necessarily perfectly filled those shoes. ขอดูตารางหน่อยเข้ามาตรงเซนตารางได้เลยครับโจ Their own place in this team. Both guys possess a ton in their respective kickoffs. ไม่รู้แล้วกูขายทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่ได้เปอร์เซ็นต์แต่กูว่าเอาแทงเอายังไม่เริ่มมั้ง Both of these guys have stepped up for their squads. ใช่แอร์ไทม์ขายเซ็นบันเดิลพูดถูกประมาณ10 นาทีน่าเริ่มนะครับเอาวาโลเดนรอไหมวาโลเดนมาวาโลเดนมาไปครับแชทนึกว่าเอเจนต์สำหรับวันนี้จะเป็นตัวอะไรเอาอะไรดีขอสักตัวไวเปอร์ไวเปอร์มาก่อนไวเปอร์ไปก่อนไม่ใช่ไซเฟอร์ไม่ใช่ผู้หญิงเฟดแล้วต้องเป็นผู้ชายต้องเป็นคนบริมเหรอใช่ป่ะบริมหรือโซเวอร์ not omen เพราะมันต้องเป็นโอเมนก็เป็นคนมีสิทธิ์เป็นโอเมนวันนี้กูจะตบลาวเหน่หน้าหงายเลยโอ้โหซัมติงเอาเลยขอเป็นเข้มโลโนคอนโทรลเลอร์ไม่ใช่บิมไม่ใช่บิมเพราะว่าเป็นสโมไม่ได้ต้อง2020โซว่าหรือโอเมนโซว่าไม่ได้โอเมนไม่ได้ก็ต้องโซว่าโซว่าโอเมน is this omen yeah omen ไอเชียเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเมื่อวานเลยวะหรือมันยังไม่24 ชั่วโมงวะไม่นี่อันนี้ตอนแรกเมื่อวานเป็นอะไรวะเป็นเลน่าปะหรือขี้อะไรสักอย่างเคแท็กไอสัตว์พวกสแลทำแม่งนะเคแท็กเบลดง่ายเกินไอ้เหี้ยง่ายเกินขอยากกว่านี้ได้ป่าววะขอยากแบบเจนจีอ่ะคือเหี้ยอะไรวะนิวเจนพรุ่งนี้ครับเฟดหำขอบคุณนะเฟดlet's try เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงวะมันยากตรงไหนปากมาขนาดนั้นอย่างเทพสกิลมันไอ้เหี้ยพวกมึงเก่งเกินอ่ะเอาจริงๆผมเฉยๆก็เซ็นนะไม่ได้ถึงขั้นไม่ชอบแต่แค่หมั่นไส้แอดมินเพจเซ็นเฉยๆมันอวยจัดขอสะใจมันแล้วแต่ความชอบพี่อะเป็นติ่งแฟนบอยครับชอบคนตีนี่ก็สังกัดอะเฮ้ยประตูแล้วเหรอมาแป๊บนึงพลาดพวกคีนี้ได้ไม่เป็นไรไม่พลาดเป็นประเด็นแล้วกัน
มาแล้วมันเย็ดกูมาเย็ดพวกมึงแล้ววันเนี้ยโอ้ไม่ฟีกไอ้เหี้ยเหมือนแบบโอ้แซดดี้ไอ้เชี่ยมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะแอนทาฮีโร่อะไอ้เหี้ยไม่ค่อยแอนทาฮีโร่อะแบบไอ้เหี้ยกูไม่สนเหี้ยอะไรทั้งสิ้นวันนี้กูมายิงวันนี้กูมาระเบิดฟอร์มOn everyone's mind here is, does that man right there, Sadak in the middle, have the plan to shut down a team that sometimes doesn't even know what their plan is? เพลงอะไรหรอเมื่อกี้มีคนมีส่งเพลงอยู่เอาป่ะเดี๋ยวจะส่งให้เบบี้อยู่ไหมไอ้แซมมี่อยู่ป่ะรู้เพลงป่ะอาเซนมึงกลัวถึงแล้วอาจารย์ไม่สนใจแล้วหรอสนใจกาไปแล้วเนี่ยเฮียยังไม่มีเอ็ดไม่มีเลยเนี่ย I think that this is a match of two teams with incredibly unique reads on the game. I think that the surprise comes even เนี่ย before เป็นเล็กวินพิตเตอร์อ่ะมีสีเดียวฟอร์เรสเดี๋ยวไม่มีเลยเนี่ย They have been banning the breeze now coming into here. โอ้ถามก็ไม่มี The Lotus definitely feels that they want to adapt more onto the opponent just to, you know, besides showing that they're weak on the map. But PRX also Oh, has been willing to play Sunset. that map and they get Bye, rapid towards Sunset, the bye. end, which means we get to land on bind here, which วันนี้400ไลค์ไม่น่าข่าวแล้ว500วันนี้ไอ้ YouTube 500ไลค์เต้นคลิปลง TikTok แล้วกูให้พวกมึงเลือกว่าพวกมึงอยากเห็นคลิปอะไร I love the way they play that harbor comp. They haven't won all the maps. ใครที่มาใหม่ฝั่ง YouTube ก็ฝากกดไลค์นะกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผมคนละที2ทีไม่2ไม่เอา2ทีคนละทีพอคนละทีพอคนละทีคิดมีอัพเอาดีพูดมาดิครับเอาดีไอ้สมาร์ท I feel like for both of these Keep teams, them to we work. have the question of if they're going to make it through, are they serious contenders to making it all the way through Oh, and no, take on let's go. Sentinels tomorrow, right? We พี่ need คิด a ว่าถ้า convincing เทน win จะ from ชนะสาย either. ล่ามาจะเป็นอีกครั้งพี่คิดว่าจะเป็นยังไงครับโอ้ต้องดูฟอร์มใหม่อีกรอบเลย ทีเดียว When we get to sunset, 5 ทีเลยงั้นนะ I could see it going ถ้ามึงจะกด either 4 way. Both these teams have looked really good at times, have looked really shaky at times on a แบบแรกให้ใครเอาเซนเหรอ need to win this map. If they get to 3, I honestly favor them in this series. เอาจริงว่าเซนกูให้ลาวเว้ย Fundamentally, Loud should have the upper hand coming into this ascent, knowing that is. พี่คิดว่าใครเข้ารอบเป็นเล็กลาวเอาจริงๆนะเอาตามความคิดพี่จริงๆเลยไอ้คู่เซนอะคู่เซนใช่ปะกูเชียร์เซนอะแต่กูคิดอยู่แล้วว่าเจนจีเข้าส่วนคู่เนี้ยกูเชียร์เป็นเล็กแต่กูว่าลาวเข้าเว้ย Moments of absurdity. มันคนละชั้นอะเจนจีแม่งเวอร์อะใส่ชุดส้มเต้นฮิตมีอัพ Aggressive PRX team, and if PRX, well, if they manage to find ways to kind of like wiggle around. แต่ก็เชียร์เป็นเล็กเอาเผื่อมีสิทธิ์ใครไม่รู้ปะ You're talking about เกมยังไม่เริ่มเราตัดสินอะไรไม่ได้เว้ย ผมว่าผมจะไปเล่นแทนเทน โอ้ชงโบบ้าขอแบบคมๆนะถ้ามึงไปอะ Raise Comp and Loud have returned from the Oh, Yoru Phoenix. back to the Phoenix. Who would have said, you know, that in พร้อมเดิม 2024, no Sova, no Jet, this is a new way that Ascent is going to be เอ played. อไม่พร้อมเดิมนะ Really like พี่ชอบเวลาอะไร the ทุก Veto โต๊ะ and ไหม the ก็มัน Vegas ดี combo. ฮาดี I think that the information and the hurdling that you can do, all เส้น the เจนจีไทยชนะ hurdling เจน that จี you ครับ can ผ do ม with the utility and how recurrent it can be gives you an amazing edge. And I do think that Loud using the Phoenix here is something that can be countered easily. This is a massive rematch for Loud. If they could beat PRX here, send them home, have a chance to go for a run in a finals, and maybe get Sidok that second trophy, it would be incredible. But PRX, they always show up at the right time. Well, let's go ahead and get this elimination match underway and send it over to your casters, and they live for the drama. It's Bren and Sideshow. Yeah, we definitely do. I mean, there's plenty of it here. This is an elimination game. Loud versus PRX. Without a doubt, one of these teams going to be going home, exiting earlier than they potentially hoped for here in Madrid. And it's a weird one in terms of the expectations, to be honest, Josh. I mean, you're writing down, going over storylines, whatever, putting a large focus. But for both of these teams, feeling like maybe they've got something to prove here, but maybe not so much for PRX. I think at the very beginning, this is ตอน set นี้ up เรา to be an ถือว่ากูขอ explosive game. เพื่อให้กูเจอใช่ปะ Neither of these teams are playing meta, and both teams love to fight. QCK immediately has just spotted 3 people over towards tiles. Got lucky that we didn't quite miss the action there getting into the game because both of these teams are so fast. No pause as well, just off the rip, waiting for the reaction of PRX. And look at this, there is that reaction. Loud
wandering and waiting. โอ้มันไม่ได้ไม่3ตัวเลยวะ Double setup, just swinging into it now with the fault line to set this one up. They want to try and take the brawl, and it's a delayed fight, honestly. At 1 minute, who can really call it? This is it, the damage now finally. Peppering through, and blind as a bat does not matter for Kawazine. There needs to be the response, and it's there. PRX coming out swinging. Heads have been found here, straight to the cranium. The shots, that's a little bit messy. Still, the job getting done. QCK. สกอร์ตบได้ครับทำไมตัวเกมสกอร์ได้ครับเฮ้ยสวยครับอุ้ยเกม3เกม4ชัด So a pistol round for PRX, a highlight focused on by the desk, talking about มา how much these เปิดมาบิงโกให้กูเลยดิ teams they're leading in terms of ไปเลยชนะพิสตอลลาวเอาไปเลย PRX who are the victors. And guess who comes out on top throughout all of that? Being able to bail his team out of a rough situation from top mid. ถ้าเราชนะอันนี้ It's Forsaken. Sentinel กับเราก็จะเจอกันทั้งหมด3 รอบ The best player for PRX at this นี่ครับ tournament. สกอร์ครับ I don't think he was during kickoff. I don't think he always has been. But he is right ถ้า here, ฟอ right ร์มเหมือน now. เมื่อวานแมนซีไม่ไหวอะกูบอกเลย Getting him online, getting something online. ไม่ไหวจริง Major win conditions in a match like this where we're expecting so much of this to be brawling. ปิดแทงแล้วนะแชทจุ๊บฝันดีนะครับฝันดีนะครับกาก้าจุ๊บน้องชาย Might be caught by Mindfreak. I mean, Mindfreak only If has PRX the vs share Zen, oh, that's plenty hard. of shots rattled away, narrowly missing the head. โอ้ Snake bite dropped down. มาฟีกระถางวันนี้เอาวะ Kawazine's holding some util out into his hand. Doesn't know which direction. Flash through. There it is. The follow up and double Okay. face. That's hard Might be cleaned up though here by Devi. Should be สวยครับ released. สวยครับ Actions, yeah. Beautiful business. สุดหล่อมากครับ No chances for Loud. It looks like to really win this round, but a good chance to highlight เป็น3เลยเหรอ really how important winning that pistol round, and this follow-up as well is for them. I mean, PRX and Loud with these comms. ลืมเรื่องเมื่อวานวันนี้เขาเดือดปะ They want to try and get these ultimates online, their attack sites. They want to go for these big XX with them. เฮ้ยลืม They've เปิด got ไอ้นี่ util, they want ไอ้ to นี่เลย dump it into these sites alongside the ultimates. โพ Yeah, and I think they're going to turn Ascent into an attack-sided map as well. ไหนอะ YouTube โพที่อยากรู้เหมือนกัน I เนาะ think the QCK's gone back to the Phoenix here rather than the Yoru they were dabbling with. They know the PRX are running this comp without a Sentinel anyway. They're not worried about a Cypher or being able to get into the sites. แต้มที่เริ่มลงเราเริ่มใหม่แล้วอยู่ก่อนดีกว่าไม่ลุ้น Very different from Meta's past when these two teams clashed. But they have been เราเอาเซนดูหล่อนๆนะเป็นใช่เหรอ through all the metas in Valorant. กูรู้มันสตองนะเซนมันอะ Standard even on Ascent. That's very true. Playing their Reina Harbor They're comp. not standard on any of the 3 maps we have today. Who knows which direction it's going to go into. Kawazine taking a peek and a wonder. Okay, good trade. At least punished for it. Head taken clean off. Less. 3 peeks. Plays looking away, but a nice double face of PRX, making sure that they clean up those mistakes. And now the smoke's dropped down. More exploration into mid. Only a stinger, so Forsaken can take a peek. But will they clear this corner? The peek angle, Sadak might just be able to react. He's not going to push it. Just holding for it too. ได้ไปโอ้โหไอ้สัตว์มันล็อกทำไมวะ Some sort of reaction there. Something now. He's in a forward close position. Lucky to be alive there with the util out into his hands. But finally with the paranoia sent flying. สวยระไว้ Divide. Watching all the appropriate angles and avenues of the plant down 2 versus 2. Cover going out. PRX are going to be able to pull a lot of time Oh, off the that's clock here, even if Loud is successful. Good smoke. In the smoke, flash around the corner, but it's an empty site. Fully evacuated. Wall up. This is cheeky. Divide now. Has to get a move on, pushing forwards. QCK half on the board, finds the first kill. 1 versus 1. Can he win it? It's a gamble! Has he got it? Time just about. And that's from that half he got prior. Holy! What a clutch from QCK. Now that is going to obliterate the Loud economy because it was a bonus round for PRX. But still, to be able to find the 1v2 there, defending the wall against Dubai. Look, he comes off just at the perfect time to be able to grab that one. But like I said, it's a bit of a เดี๋ยวโปรสักแล้วดิครับไอ้นี่ใหม่เหรอ So despite the ปก fact ติมันต้องโอเมนเอาไว้เป็นไวเปอร์ว่าพี่ใช่ their goals essentially. And already we're seeing an attack-sided operator come online for something. He loves to pull it out. งงว่าเอาไว้จำไม่ได้หรอไม่คือวางอะจำได้แต่เขาจะได้บอมอะตอนดีฟิวว่ามันมีระยะเว้ยซึ่งเอาชัวร์มันก็เลยกระโดดเข้าไปดูว่าแท็บหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะเผื่อสติ๊กค้างอะไรอย่างเงี้ย His own defeat and doom here. There's a judge close to the corner. Sadak
Real specialist with that regard. Here we go. Thrash เย็ดมาก take the fight. Straight shots flying through. กูเซฟโบรมอนเย็ดกูเซฟโบร Only the damage being done. Munyet now fast onto the approach here. Have to cancel that ult for a bit of info. Divide. They have taken tree control. Looking to ไม่รู้ว่าแทงในแชทครับผม now แทง QC แต้ม has a rifle and he's ไม่ส่งเสริม watching มึงเลย for นะ this. No swings yet. Just holding for the right time. He's might freak with that one. With the pause being called. I mean, PRX. This is bit of nuance being added into their own gameplay here. ใช่แบบหนึ่งแบบหนึ่งครับ Double face into heaven. ไอ้นี่ก็โดนบินเอาบินเฉยเกิดอะไรขึ้นวะ QCK with that rifle with him dealt with. It looks like a เส้นแพ้ได้ไง deal detained. You might see เรื่อง some มันยาวไกลเวลาตอบ around who won't make the เฮี London ย reference again. But listen, you เฮ้ย know. มันพีคโหเพื่อนเขาสามารถมีดี I mean, it wasn't even a knife kill, but for the knives to be coming out for PRX. ๆมันพีคบอกกูหิวคิวอ่ะเมื่อวานไม่ได้ยิงนี้ Yeah, อ่ะ this is going to tick all the boxes. เยี่ยมเมื่อวานไม่ได้ยิงวันนี้กูขอหน่อยเถอะ Speaks massively, I think, to their mentality coming into this. I mean, Alex did a fantastic interview, really going in deep in terms of the mentality of PRX as a team. เกือบได้ They สุ were ด saying ไอ้ they'd สั be ตว์ happy if they just got one win at this event. อ๋อเดี๋ยวมันมีแล้วโดนด่าอีก Treating เหี้ย it as almost like just เหี้ยเดี๋ยวอเล็กด่า and so the fact that they've made playoffs. มาแล้วย้ายยูทูบแล้วมึงลงนอน You might not ดู think สักหมัด much หนึ่งก่อน about ไหม it ครับ if you're listening to that as a viewer at home. นิว but มา I แล้ tell ว you เดี๋ยว now, ครับนิว there is no team more dangerous than the team with nothing to lose. Yeah. And a team that's readjusted their expectations. Bro Gen.G is insane bro Gen.G มันเวอร์มากครับ Gen.G มึงเหนือจริงวันเนี้ย So เฮ้ย deep เครื่องไวมาก already. Faking as if everybody's coming towards A main. Rapid here with a nightfall as well. Sound cues cut. สวยมอน It's going to be breaking the glass and already in their เกมแรกเลยครับ faces. อันนี้เกมแรก More. They know that they've แบบ got หมายถึงว่าแบบแรก so that's เกม why สอง they're แบบแรก rebounding under, below, sees, connects, but there it is. And they're just wrapping around and collecting onto 2 years. Too much to deal with. Rocket in your face. But yet, ไอ้มอน eager to น้อง really เอาอีก his worth. High and mighty now. One player left standing. You don't need me to say it. You can hear the crowd chanting. QCK. เฮ้ยมอนเล่นดีจังวันเนี้ย Any intention of allowing the ace to โอ้มันดู occur. ดีเลยดิมันกลัวขนาดเลย QCK's miles away from it. What a beautiful setup, though, for PRX. I don't think PRX get enough credit for the way that they set up some of their tactical stuff because they move so เป็นไป quickly เล่นที่มาเล and so มาเลเซีย fluidly. สิงคโปร์ครั People บ just assume it's very intuitive and there isn't too much thought really going on. That round, ใครให้พี่บอกมันดีๆ like เฮีย big A exec. All เมื่อวาน of น่า the โดนตรวจเยอะอยู่ utilities going through A, and Monyet finds the timing down mid. แต่เมื่อวานมันก็เล่นดีใช่เมื่อวานก็เล่นดีนะ If you see utility being piled into A main and you're ทีมไทยตกรอบไปแล้วครับ you are going to focus on A เจอไม่ main ยังเหรอ and expect it to be 4 or พี่ 5 เจอไว้ว่าลาว in อะ that direction. ลาว2-1 So ว่ะ the fact that PRX have หน้าความคิดพี่นะ going through เชียร์เป็นเล็กนะ split, แต่พี่ว่าลาวกินอะรอดูวะ people splitting absolutely ruins this กู team. ว่าฟอร์มมันจะเป็นเหมือนเมื่อวาน The อะดิแค่นั้น small เลย adjustments that they make are lovely. พออยากไปดู YouTube นะจูได้ครับ We've พี่ seen พี this team evolve over the course of this tournament. They have, yeah. I'm completely sure that Alex is telling โย the ก truth. ตามเล่นน่ารัก He จัด says that when they came into เก่ง this, เก่ง they ไอ้ were มันเอา only วะ looking for one win. And แพ้ I was ใช่ watching ใครแพ้ them พรุ่งนี้ off, กลับบ้านเลย and frankly, I wasn't that impressed with what I was seeing from No, PRX. it was very slapdash. You know, they were throwing ideas into the mix. It looked like they were really just. แฮมเฮาส์เลยเหรอเฮียรู้จัก Just to pull another quote from that exact same interview that you referenced in, Brett. Alex, the coach, said, คงเปอร์ฟอร์มเป็นได้ดีๆกูบอกมันน่ากลัวถ้าคงได้ We've been carried by our individual มึงเชื่อแต่มึง performances ไม่ in เชื่อ my ใจไง opinion, กูไม่เชื่อ rather ใจ than good gameplay and good เขาเรียกว่า To me, เราอยู่ในโลกของ actually, ความจริง some of that ไอ้เหี้ยเซน incredible น่ะ individual กูว่าเชียร์เซน performance แต่กู bought คิดไว้แล้วว่า them Gen.G ช enough นะ time เว้ย to start figuring out what is กูอยู่ใน working. โลกของความจริงเว้ย And they get into a match like ซึ่งมันเป็น this. โลกที่ I เจ็บ don't ปวดเหลือ think เกิน they are underdogs. I actually think โลกของความ that จริง both teams could win on any of the กิน three ข้าวเหนียว rounds สัง that ข we ยะ have here. หุย And it's so difficult to predict because ไม่ they แวร์เลย play such off-meta style. ขอกินด้วย ลืมซื้อป๊อปคอร์นอีกแล้ว The other person is เดี๋ยว doing. เราไม่สั่งมา Nobody plays like Loud. เมื่อไหร่นะมันก็จะเข้ามาเดือนหน้าทีมไทยทีมไหนทันรอนครับ So a blistering pace to begin here from PRX, but throwing enough nuance into their own game plan. มันก็กลัวไหลแหละซีหนึ่ง Might feel like the old textbook, the old. อย่ามาละจูดเป็นพี่พีหรอเด็กอ้วน They've had that time now to reinvent themselves. ป๊อปคอร์นของอะไรเมเจอร์โนนหนึ่ง With that timeout, we're heading into the half bye. They're gonna have time to. ไม่กินแล้วเฮียมาม่าพักก่อน the adjustments. Probably not gonna be สไตล์แล้วกินมาม่าทุกวันนะไอคิวสวัสดีครับตื่นแล้วครับโอ้คิวพาคู่เซนไปอะ One of the things that you're seeing from Loud is that they're very willing. จะให้พี่จัดเปิดกดติดตาม IG ไว้นะผมใครที่อยากให้จัดเปิดในมาร์เก็ตอะจัดรับแค่ใน IG นะเว้ย Think about Sadek with the judge. บอกไว้ก่อนนะรับแค่ใน IG นะ They want to contest PRX and not just give them space. เป็นไปเลยดิพี่ชนะชวนจับไปน้อง เอเจนต์ใหม่มาเมื่อไหร่ประกาศพรุ่งประกาศวันอาทิตย์แต่ได้เล่นไอทีเดือนหน้าอุ้ยคุ้ม Okay. Especially if they're hitting. กะเพราร้านไหนอะป้าข้างบ้าน Just off the cue of the flash. เขาเรียกคนเตรียม
พร้อมสั่งแก๊ปมาตั้งแต่6 โมงชิจุลืมอ่ะ
ได้ On the mark here for ส่งมาใน IG ครับเดี๋ยวพี่จัดเปิดให้นะ Definitely time to work around, but if they do walk into the bucky, there is some level of danger. ล่อนฟอร์มกลับมายังล่อนโอเคแต่วันนี้มันเย็ดตึง Way ahead of the pack, so I don't think he's going to get traded, and he isn't. So Sadak's still stuck here. Might have to use util. Nade drop down as well. This guy is now a nuisance. Thorn in their side. He's buying. ยังไม่ต้องส่งรหัสนะยังไม่ต้องส่ง ID ครับแชทเดี๋ยวรอเปิดรับแล้วค่อยส่งครับ Still alive, by the way. On yet, he walked in through A main. Okay, well he's found that timing from อุ้ย the classic. โอ้โหไอ้เหี้ยบักกี้ร้อยหลาสัตว์ยึดแม่รีบไปวัยรุ่น But Monyet lurked in through A main, and now Devi is lurking in through B main. So because Loud are playing this composition, oh my god, what a shot! Because Loud are playing the comp without the Sentinels. IGL คืออะไรครับ In Game Leader ครับคนสั่งแผนครับผมใช่ตัวใหม่ได้เล่นคือเดือนหน้าครับแต่ประกาศวันอาทิตย์ครับรีเฟกแครี่จริงในมาร์เก็ตยังไม่เขายังไม่ชัวร์เรื่องวันครับผมแต่ว่าเดือนหน้าครับแชท Damn something ฮะคู่ Gen.G Sentinels ชนะครับสวัสดีทุกคนที่อยู่บน YouTube ด้วยนะใครมาใหม่ใครเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับไม่เข้าไม่ขายเฮียซากุระหายไปไหนมาอยู่ถ่ายรูปอยู่บ้านน้องชายคนประเทศอะไรครับที่เป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยครับ Get your bingo cards out. Did you have that one down? Phoenix Op versus Gecko Op. There's no chance. ไม่เกินแล้วเดี๋ยวซ้ำสุดตีนหน่อยพวกมึงไม่ W ว่ะแชท A lot of util now being dumped straight into Gen.G ชนะ Instant response though. Paranoia. วันนี้ฟอร์มดูดีขึ้นเยอะมาก Actually, so much utility being used there by Loud because every other team. มึงค้าดึงเชิงใช่มันต้องสลับไปมาไม่คือเอาจริงๆของเมื่อวานอ่ะแผนก็โอเคแต่ว่ายิงกันไม่ได้อะ W Gaming คืออะไรเดินถ่ายอะแบบเดินบู๊อะเดินหมดไม่สนลูกใครปกติจะเปิดกี่โมงจะเห็นหรอ Certainly thinking about it, wasn't he? ตอนเปิดก็เดี๋ยวจะบอกเปิดกี่โมงเปิดยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกทุกอย่างนะครับ A re-clear into mid. Possibly some util to set this one up with the Prowler. PRX going to be aware. Nade going wide here, but yet no one to cover. Kawazine, disgusting work, and QCK would have followed through. Here are the lurkers. 1-3-1 default for PRX. It's on Mind Freak or something to try to find timings. เอฟซีใหม่ครับเฟอร์สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับสวยได้อยู่แล้วนะลงตัวหนึ่งอะ Yeah, he does find that opening. Let's see if this gets work here. Being defended up into mid, crouched, tucked into the corner. That's essentially alone in this spot. They've doubled up through main. Now he's crouched. He does find that angle and fight. So 1v3 looks just less and less likely. Yeah, that's right. I don't know what the fuck was that. บอกอะไรแดงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ And Loud choosing to try to fight over ถ้าไปชิวาหรือไปชิสุ getting the read now after the timeout. The กูเป็น PRX are playing pretty heavy. หมาบ้า And with the Viper wall that Loud goes for, they have the advantage. เฮ้ยวันนี้ใจเย็นจังวะ Kind of area. You see where the Viper wall goes. วันนี้ใจเย็นจัด Assuming that Les throws the same one in this round. And you see that Loud can double. ที่พี่เรียนเขามีสองคนดิ้งไหมมีครับผมอ๋อนำเยอะอยู่วันนี้ใจเย็นเลยเฮีย Yeah, there it is. There's the wall going. โดนเอาไปทำมีมเยอะเลยเฮีย Judge for Sadak as is. อ๋อเมื่อกี้เห็นควันติโอเมน As is tradition. W Gaming ของ EMEA ทีมอะไรเหรอถ้า W Gaming ของ EMEA เหรอเฮลิติกได้เหรอมันไม่ค่อยได้ดู EMEA เลยครับ W ย่อมาจากอะไรย่อมาจาก Win ย่อมาจาก D แบบว่าสวย W แบบทำแบบดีอะ W เลยคือแบบมันคือจริงๆมันคือ Win นะครับผมคำว่า Win ที่แปลว่าชนะแต่คือแบบเอาไปแปลงในหลายรูปแบบครับแต่ว่าถ้า W Gaming อ่ะก็คือกด W ค้างบนคีย์บอร์ดก็คือแบบวิ่งหมดวิ่งยิงแบบสู้ทุกคนสู้ทุกไฟHe's used the ult. I'm not exactly sure what pressure that was off, but he certainly thought something was happening. Did indeed Forsaken. โอเมนเวลาอันติเข้าใต้ไซด์ A ต้องกดตรงไหนกูไม่รู้ว่ากูไม่ใช่โอเมนเมนนะ Silent jumps up though. I don't think Forsaken knows that he's backed away from the angle. He's waiting for time, honestly, making a lot of noise on both sides of the map. There's a thrash and Monyet just making it feel like it could be presence over towards any direction. QCK. ไปแล้ว But a TP forwards to just get right past it. Divide. กดที่ซ้าย His way into the side, but can he follow up with this kill here? There's so much going on all over the place. หัวอะไรวะเล่นโคตรแปลกอะเล่นแยกทุกอย่างเลยคนนึงตี A อยู่คนนึงตีมิดอยู่คนนึงตี B อยู่เฮียอะไรวะเนี่ยกูดูอะไรอยู่ No gaps here into the play. Judge
right in his face, and operator as well. The barrel practically in his mouth. That is a bizarre round for Paper X. คุณจะเศร้าอ่ะจริงคุณน้ำไม่ได้มา Clearly trying to work their lurkers จะ into จูเชียร์ตัวละครระเบิด actually found any success. ส่วน Alex is จัด calling a timeout ตี here. ตูด Might want to readjust the game plan to have less of the lurk plays going on. But to be honest, look, Forsaken's got a chance of making something happen there. I don't think Cowancy knows that he's around. And บิงโกเปล่าบิงโกอะไรวะฟาเลตเหรอ duel against 2Es. These lurkers are finding opportunities, but when they lose their duels, it looks stupid. It looks like they were just destined to fail. เมื่อกี้บิงโกอะไรวะ With Paper X's style, if they win that fight, suddenly there's a gap in the defense. ฟาเลตใช่ปะ Paper X are very opportunistic. They do tend จะ to จุด exploit เผล those อ very ลืม well. เลย So Flawless. certainly a weird round, not a successful one for Paper X on their เฮ้ย attack. เรามีไหมเรามีฟอร์เรส Indicating a ฟ little อร์เร bit ส of their game plan that Alex might try to adjust. เซนแพ้ได้ขอเป็นไปเลยชนะได้ไหมต้องได้วันนี้มา เฮ้ยแต่วันนี้ดูฟอร์มดีอยู่นะน่าแบดเราเนี่ย Right? Yeah. The team that are eager to try and take that battle again against Sentinels, who have just been knocked down into the lowers. Yeah. So winning this matchup would guarantee that rematch. And For the fourth time this year. Exactly. You know Loud are eager for it. They've been ตอน shut มอน down, ยิง put นี่วิปไหม down. อ่ะ The most recent ไอ้ two เฮียไอ้ attempts. KO เฮเว่นใช่ป่ะมันยังได้คิววันนี้ Very close series the last time those two teams played. So ไม่มีใคร Hello Chat เลยเหรอ looking ไอ้ to เฮีย try and pave that way to redemption. ใครอีกร้อยเคสุดจัด Revenge maybe on the คัน cards ลีกไอ้ too. เฮีย Both of these squads had to retool in ตัว the ตำนาน offseason ไอ้ to เฮียกู lose บอก a เลยตัวตำนานไอ้ superstar ฟักอะ player. You lost Aspas for Loud, you lost Jing for Paper X. Alex was talking about how difficult it's been readjusting to life post Jing. แต่พี่ลงลาวเริ่มกลับมา มันคงมันแผนดีฟอลต์แบบไม่รู้เหมือนกันนะกูไม่เข้าใจเมื่อกี้ทำไมแบบวัดหน้าเอเมนตัวหนึ่งวัดดีเมน2วัดมิด1ช็อต1โอเค Oh my god Onslaught approaching from every single direction and nobody can hang on. Paper X didn't stand a chance. They're the ones that are supposed to be going for the W gaming. And such a classic, great idea from Loud. You come out of your opponent's timeout and run a set play to steal the tempo. And they've wiped the floor with Paper X. An absolutely flawless round. You'll see that so often. It's a great idea. The opponent takes a timeout. They clearly want to adjust something about their attack style. มาดูอะไรขวดร้อนใช่ Force the fight to them. And they go for a bit of a task crunch there. Punishing very wide jumping by Monya. แต่เมื่อกี้กระโดดไกลเกินนะด่าน50-50ครับด่านนี้จริงติดทหารครับเลยแข่งไม่ได้ละ Defy going for the glass cannon bundle in this round. So the economy in a weird spot is an unusual thing to opt for. ดูคอมมันดีคอมมันดันได้ไอ้เหี้ยตันแปดโอ้โหบลาย China gets wild with those. Strange economical purchases. Still, Prowler is setting it up. Disrespect by something. Look at this guy. Something. Doesn't care that he stand up. Hits it with a second shot. Finally, the second bullet. Dashing with the satchel. He's upset the aim entirely. Calzine. No which way to look, didn't know which way to aim. Opens up the sight now for the plant. His post-plant positions of Paper X pretty sublime. ถ้าจริงอยู่คิดว่าชนะไหมอ่ะน่าจะดูดีกว่านี้ Only chances here. QCK is going to be ulting back in potentially with only an op to work with. Dropping wall. โอ๊ยร้อนแต่ไม่เข้าใจเฮี้ยนี้เลยนะไอ้มอลลี่ที่ชอบทะลุอุ้ยมอลลี่ที่ชอบทะลุกำแพง Chasing him over extension. I don't think there's any chances. Listen, surely time is running out, but handing these kills just over to him. And considering the Paper X's economy was not amazing to come into this round, ถ้าได้อยากตัดออฟได้ดีนะ fantastic kills to be given in the other direction, but it won't make too much difference because we're so close to the end of the half. 80นี่ดีเลยแจม Maybe a 200 IQ player didn't see how close they were to the ที่ระวังเป้าอย่างคมมีที่ end. ทำติงอ่ะ Speed our life away. 2 years has already got it. เป้าไม่ตรงกระสุนไปโดนคืออะไรโชคดีแค่นั้นแหละไม่มีเฮียหรอก Right, Monyet skipping, jumping into the site, and the spacing perfect for the คืออะไรอ่ะ that คนหนึ่งกำคนหนึ่งแบ coordination not quite as good there. We'll keep an eye on that. Did him dirty. Oh, you know the camera operators are watching for every one of those Hunting situations. for it. Yeah. Cowanzine set up with the Odin here. ติดถึงมีเลยจริงอันนี้จริงเลยอ่ะ อ๋อเช็ดมือให้เพื่อน It's an attempt of a fake, but the early knife gives it away. Only one tag. จะให้แข่งมันไม่เคย It's going to be onto แข่ง Forsaken. ทัวร์นาเมนต์เล็กๆกัน So นะไหม that really to try and make a fake play over towards A. Cut away to sound cues. Odin spam spraying through. They are getting absolutely destroyed here. Yes, something managed to win his one, at least through the main angle.
Alter now with that showstopper. Come on, Wants to Arino. send it and let it rip, roll in สวย front. น้อง That'll save you. เลือกตัวดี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  High octane อุ้ย action, but เย็ด just แม่ beautiful by 2 years. Really just expecting that reposition, and it's about catching the tempo and the timings here, walking right into it, but misses the opportunity. 2 years. JJaz Additional information. Good patience, though, not trying to force the fight in this situation, because they have a player advantage to go for the retake. อาซิส This is going to take effort. ลืมไปเลยเฮียลืมน้องอาซิสไปเลยอะ Feels confident enough to use the thrash here to try and clear his way forward. So I'm popping up onto the box. Oh wait, what the fuck? Forsaken going walkabouts towards Come on, Tori, ow. leaves it. Now 1v3. QCK's on the flank. Should be unwinnable. Blind as anything. Hasn't given it away though. Still was holding the shift key this entire time, but if he opens himself too wide, QCK's already there. Justin, did he see anything? Not too sure. Call being made, jumping down, and there it is. Kill found. ทำไมมาดูเรีแอคชั่นสัมติมาช้าจังวะ Very competitive half that we've had so far here. ไม่ได้วัดครับพีคไปเจอครับผมยืนล็อกมุมมาได้เปรียบกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันเสือกพีคส่วนกลับมาได้ยิงก่อนเลยเพื่อจะจีแชมป์ไหมแชมป์เขาได้ยิงเร็วจัดเลยอะอ๋อนี่ยินวัดอ๋อนี่วัดว่ะโทษว่ะคุณนึกว่าเจสันยินเหรอมาแบนเลยมาแบนครับมาแบนดูผิดแพ้รอบนี้กลับบ้านเลยไหมใช่ครับแพ้รอบนี้กลับบ้านเลยครับดูผิดโทษดีนับนึกว่าเป็นจังหวะแรกอันแรกที่แบบว่ายืนรอเกมแรกครับไอ้เปามึงไปไหนมาเหี้ยแพ้เลยแชมป์รายการนี้ได้อะไรได้เงินรางวัลแล้วก็ได้แต้มแชมเปี้ยนครับเอาผมมันโหดเฮียไอ้ตุยมันฟิกคมนะเฮียเนี่ยใช่ครับเทนอยู่เซนมา4 ปีได้แล้วโอ้ damn bro we still got lower brackets though ball thrown at them still it's back so all to good, a multitude right? of players now and he's got to try and at least put up that wall to try and prevent them from getting past it 2 years reposition still with the operator and it's PRX who are the ones who aren'tถ้าทีมหนึ่งชนะใช่ครับใครชนะอันนี้จะไปเจอเซนพรุ่งนี้ครับ Yeah it's gonna be fucking I think versus Loud again I don't know Oh Zam Oh Zam แมปแรกครับคุณไม่อร่อยวันนี้เขาไม่ได้คุยนานเลยเนี่ยรู้สึกแมปแรกครับคือว่า aim deep or tactic ครับ aim deep อันนี้ส่วน Gen.G ก็ aim deep Gen.G แบบ aim deep จ๋าเลยอันนี้ aim deep นิดเดียวนะแต่ Gen.G วันนี้คือ aim deep แบบสุดตีนะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม Sou o Gabriel, mais conhecido como QCK. เงินรางวัลขออนุญาตไปดูเงินรางวัลเหมือนกัน 250,000 ดอล diferente, เท่าไหร่อะ mas talvez eles tiveram mais momentos dentro do jogo, conseguiram otimizar esses momentos e ganhar rounds chaves que quebravam a economia ou fazer um jogo e aí o jogo foi um pouco complicado. Falar sobre isso logo depois da derrota é complicado, tô me sentindo triste, sentimento ruim, mas o campeonato ainda não acabou. 7,750,000 บาทครับพี่หนึ่งกูคูณ3 เม็ดนะอันนี้กูคูณ3 เม็ดนะ Sendo bem sincero, não importa. ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่าแลกเป็นเงินเท่าไหร่ por round ou por 35.8 derrota do mesmo jeito. แต่ว่าทำไปทำมาน่าจะเหลือ 3-4 แล้วก็ค่านู่นค่านี่อะไรก็แต่ถ้าสมมติกูคูณ Eu não vim กูคูณ35ป่ะแบบเลทปกติแล้วนะ35ซื้อขาย um jogador do time, o time se tornou um time novo กับ9 ล้านว่าโดนความทรงภาษีขี่แต่อะไรก็7 ล้านอ่ะสุดท้ายก็7 ล้านอยู่ดีอ่ะก็เยอะอยู่ดีนะคนละล้าน por você jogar com pessoas que já lidaram com essas frustrações antes. But I already bet yeah same bro Gen.G on top bro no cap A gente já venceu times com esse estilo de jogo, então a gente vai saber lidar com eles. ทีมต้องเอาเปอร์เซ็นต์ค่าภาษีอีกค่าอะไรก็ไม่รู้ที่4เท่าไหร่อ่ะที่4 35,000 ล้านหนึ่งเกือบล้านหนึ่งล้านหนึ่งHe's talking about how they've reinvented the team kind of around him, this new style. ล้านกว่าล้าน5อะไรอย่างเงี้ย there between them and PRX. PRX have had to do the exact same thing, missing. This is about the UK. Damn. I feel like Monia is filling in Jing's shoes a little more. They haven't adjusted that style yet. And that's probably one of the things that the confidence knocked for PRX. They haven't really figured out what the team identity is. แต้มแชมป์ทำอะไรได้ครับสอบถาม
The ต deeper อน they ร go อ in บ this สุดท้าย tournament, ข the องการ more แข่ they'll ง be ขัน learning ก็คือ about เดือนสิงหา themselves. ใช่ไหมครับเป็นแชมเปี้ยนรายการแชมเปี้ยนเนี่ย 6-6. เขาจะวัดการโดยใช้แต้มที่คนสะสมครับเขาจะเอาโซนละ4ทีมมีทั้งหมด4ทีมมีทั้งหมด4โซนใช่ไหมโซนจีนโซนยุโรปโซนอเมริกาแล้วก็โซนแปซิฟิกมีทั้งหมด4โซนโซนละ4ทีมก็คือทั้งหมด16ทีมไอ้4ทีมต่อโซนเนี่ยจะวัดจากแต้มแชมเปี้ยนครับท็อป4ทีมที่มีแต้มเยอะสุดจะได้ไปครับผมInteresting that งงไหม PRX have gone for a defensive wall that allows them to, contest mid as well. So they're not worried about Loud's wall. เพิ่งเริ่มมาดูเป็นบริเวณลาวแข่งกันไปยังครับเพิ่งเริ่มเลยครับผมพี่ชาย Now opting to just contact in through A. And it's an open site, it's a free site. It seems to be a bit of a read. Look at them, they're just fast on the approach. Maybe just cues out towards tree, but it closed the door in their faces. A bit of stray damage. Sadak is going to be safe though. Safe and ช่วงแรกที่โค้ดคุยได้ไหมช่วงแรกคือตรงไหนครับก่อนเริ่มเกมเหรอก่อนเริ่มคุยได้ช่วงพักคุยไม่ได้คุยได้แค่เมาส์ Pause and a play, a bit of a break in the timing, at least taking Munyet still with that nade. ที่ฟอร์มตอนนี้ของเมเทลกับฟอร์มปีที่แล้วของดิมอนวันใครน่าจะจ้างกว่ากันนะ Here it sends it. ว่าฟอร์มดิมอนวันปีที่แล้วดี Along with the dizzy, ฟอร์มปีที่แล้วของมันน่ากลัวจัดเลยเฮียอะไรเนี่ยสแต็กเคิล3ตัว Might have to just jump in. It's a beautiful smoke. TJJaz is using it to just divide up this site as well, and it's making it more than difficult. Damn difficult. โอ้โหโปรดูเฟกูเกือบได้อุ้ย Away! An absolute bundle differential. Something running a mockery. Straight through main. Plenty of time available to them. What? Beautiful, flawless with the execution of that one. I don't know how he's managed to pull that bro playing judge on first round bro with the smoke. กูโดนช็อตกันในเฮีย Spike is planted for them. Very clear game plan. Yeah, of course. Oh! Look at that thing. It shoots different. Oh! Sale numbers. Oh my. Get the chart out, Leo. Get the chart out. อุ้ยsomething ยืนเลย something ยืนเลยสัตว์ It looks cool. It looks cool. Yeah, that's a nasty round from Mindfreak. By PRX Bundle Nothing more to it ที่สวย really. จัง Is เลยน้อง that ก็ Loud had a game plan. It got dismantled by some right clicks from the classic. ไอ้เหี้ยนี่แรงกูยิงนะสัตว์เหมือนกูวาดรูปตัวคนอะไปตามรูปคนอะแต่ไม่เคยโดนคนอะตอนกูยิงอะ Right, they won the first. And ลงแรงไหมไม่ลงครับวันนี้ไม่ลง one of the things that Des was talking about, Kukuka was saying that they didn't really get much else in their กด3ลิ้น1คือไงครับที่ผมคลิกนี่แบบแทบเป็นรูปคนเหรอใช่ป่ะเรายิงคือแบบเป็นรูปคนเขายิงเหี้ยตายแต้มมาจากไหนบ้างครับนอกจากแต้มแชมป์แต้มคือจะมาจากตอนแข่งลีกเดือนหน้าครับอุ้ยเฮียนี่ช็อตกันของจริงไอ้สัตว์อันนี้ช็อตกันของจริงเลยคือได้แต้มจากมาสเตอร์ใช่ไหมแล้วเดือนหน้ามันจะแข่งลีกที่เจอกันหมดอะ11ทีมอะก็จะได้จากตรงนั้นเหมือนกันครับ1เกม1แต้มมั้งถ้าจำไม่ผิด Last one to stand here. So, an important beginning really for PRX. I mean, again, we talk about these comps. We expect them to be attack-sided. ใช่อันนี้แมตช์ลาวเลือกครับผม Generating these ults. It's a clear game plan for both of these teams. PRX winning this pistol. พี่บายเซนบันเดลยังบายแล้วครับ relatively cleanly. I mean, the economy is flourishing after this. This bonus looking nice and strong. Just to talk about how Loud got anti-stratted so heavily during kickoff by EG. อยากขยี้หัวได้ป่ะมันแปลกๆมาวินไม่มาวินแล้วสรุปยังไงมาวินบวกลบ 0.1 ให้จันหรือเปล่าจะถามก่อน พรุ่งนี้มาแน่เชียจัดปะ That's a lot of util, isn't it? กูรอเลย But it's all a fake. It's to make you feel like they're fighting. พี่ครับพรุ่งนี้ต้องไปแข่งเอาวีของน้องใจนะครับสู้ๆน้องชายกระโดดยิงให้หมดเลยครับไม่ใช่ไปตีป้อมให้แตกครับตัวน้องชายบิงโกป้ายังไม่บิงโกกูลงแต้มทีมไหนทีมนั้นแพ้จริงไอ้เหี้ยมึงตัวเจอมั้ยเนี่ยล่านักแข่งมีทุกสกิลเหรอครับใช่ครับ GP มีทุกอันแล้วตามว่า VCG ครับซูโอเวอร์ไพรส์ไหมกูว่ามันควรสัก3เอาจริง Probably not playing up close though. QCK off the smoke. พรุ่งนี้ทำไมโดนลบอ่ะ Backing away. Now, PRX did use a lot of that util just in the beginning of that round, so I don't know how much เมื่อกี้กิวพิมพ์อะไรบ้างพรุ่งนี้ทำไมโดนลบเฉย Weapon's not too ideal either, but Dizzy does the work. 3 revealed and suppressed. 500ว่ามันควรได้ปืนแบบ Still trying to double up into hell. Against the judges. Just pushing them back as well, and it's just random spam and spraying through. PRX, man! Running them through. Ew! Sticking on, broken. เฮ้ย
destroyed in the process. Aziz Stands there, ready to try and pick up the pieces of this fight, but can't reset the aim in time. Something. กูไม่เข้าใจทำไมมันลบเองวะ YouTube อะ Little bit of danger. Pretty decent damage, considering that was a bonus round. But Loud do come out on top. Bro Aziz bro We just managed to get enough kills from 2E's, holding out in A main, supporting the rest of his team. YouTube งงเมื่อกี้เอานี่กันเลยเฮียอิววิปเนี่ยสัตว์ One Odin being picked up for Ew. PRX. Setup's Fuck gonna was load that, bro? a little more often. That's over towards B main. Now, Les is usually going to be trying to take ผมจะพิมพ์และจะหาจุดแต่มันกดอ๋อแล้วมันลบเองเหรอวะจักไม่เข้าใจอ่ะอย่าเล่นว่าโลกาจาร์ไอ้เหี้ยมันหายอีกแล้วอ่ะใช้มันชอบหายบน YouTube ทำไมวะกูไม่เข้าใจนะเว้ย YouTube That's because Loud, they're waiting for these right timings, and they think that they're ready for it. I mean, they're holding that with a lot of players, but some are just too. ใครวิบดูไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้ซาดักอะกดทั้งแม็กไม่โดนสักนัด What I love about something is he's so good with Gecko's mobility utility, the legs. Yeah. But I think PRX win. Let's go, bro. Hana. I hope so. Out the knife just to run away. He does a better. นี่ตุ๊กตาวิงแมนยังครับยังไม่มีเลยครับ Paranoia to play off here. He's got to rely on the thrash. Yeah, he's using the thrash to try to set this up โอ้ here. สวยแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้เอาเบสสวยนะน่ะ Gets the trade off at least, attainment into the corner, so it slowed them down once more. But 50 seconds left into the round. ล่านักแข่งเล่นแค่ตอนแข่งเหรอครับใช่ครับเล่นได้แค่ตอนแข่งครับผมเบสเพราะมันจะเป็นรหัสสำหรับเซิร์ฟเวอร์ครับคือตอนเขาแข่งกันอะมันไม่ได้แข่งเหมือนเราที่แบบว่าเราเชื่อมเน็ตแล้วแข่งใช่ไหมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ของเขาจะมีเซิร์ฟเวอร์ตั้งไว้อยู่ซึ่งคอมมันจะเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์แล้วมันจะเป็นแอปวาโลแยกที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นตัวสโคปเหรอตัวสโคปทำไมอะเปิดครับมีทุกสกิลแล้วปิงหนึ่งThis is a very classic round by Loud. พรุ่งนี้ต้องไปแข่งดนตรี8 โมง 8 โมงจะตื่นไหวไหมคิว So they try to dominate ทำเอาเลยเฮีย at the start of these rounds with 4 or 5 players. Something I'll trash you. Know that they're going A. Their comp is very different. ว่าเขามาแล้วแท็กไอจีตอนจัดหน้าข่าวไปอยู่จิจุบางทีไม่เห็นแชทเขาจิจุขอโทษนะคุณมันบางทีมันไหลพยายามอ่านทุกแชทนะขอโทษนะจริงๆจิจุพยายามอ่านทุกแชทเลยนะผมใครพิมพ์มาอะไรมาเนี่ยแต่บางทีมันอ่านไม่ทันจริงๆก็ขอโทษนะมีธุระ7 โมงจะมีทุกสิ่งอินฟอกก็เรียกพิซซึมวันโดแลบแหล่นะครับจริงเลยรอบแรกเจนจีครับคิดถึงจะมาเลยการ์ดเดี๋ยวผมไม่ได้มาจริงเปล่าจริงแล้วเดี๋ยวครับเฮ้ยที่อะไรเนี่ยเป็นประเด็นทีเล็กไปเฮ้ยกูต้องใส่ชุดบ้างแล้วเปล่าวะถ้าเป็นประเด็นเข้ารอบชิงเดี๋ยวกลัวชุดมาเดี๋ยวกูจะไปหาชุดมาเอาเหรอถ้าทันLoud are skilled enough, talented enough to adjust the game plan on the fly, but they're always going to be limited by what the comp is good at versus what it's not good at. I think PRX. แล้วแค่เอารหัสนี้ไปเล่นแหล่งกันได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ชุดนกไม่ชุดนกเป็นชุดไอ้นี่เลยชุดแบบไดโนเสาร์เลยใช่เมื่อกี้มีคนยกป้าย W ทาริกเหรอกูดูไม่ทันนะไม่นับได้ไหมเล่นเวลาหน่อยที่เหลือต้อง2 แมปกว่า2 แมปพรุ่งนี้เหรียญเลขถ้ามาแชทไม่เหรียญวันเสาร์อ่ะเหรียญวันเสาร์สู้กันนะเว้ย But when he has good games, this guy is just unleashed. Yeah, he's phenomenal. Well, they know where he's positioned at the moment, and that's where you should expect the op to play. แอร์ในห้องโถงเย็นไหมครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้เปิดแอร์ครับพรุ่งนี้ผมต้องขี้แปลกโอ้แดมชุดเมดเหรอไม่เอาโอ้แดม bro this guy flick so insane อ่ะ 1 HP man 1 HP โอ้เหลือ1ใหญ่มาเลย to bring this to a 2v2 doesn't have the spike though that was dropped down a little bit earlier. Look how bold Forsaken is. He just jumped up on the same spot with a classic in hand. ว่าเห็นนะน่ะว่าเห็นนั่นไงสัตว์ just altered up there and he just sees him crouched. That's unreal. Knee or an elbow I'm not too sure but it just pokes มันเดิน out ทีแล้วมันอันติขึ้นตรงนั้นเหรอ And he's thinking how on earth have my team lost this? What's going on? There's no shot. I mean less course being a FG จากประเทศลาวนะครับโอ้ยสวัสดีครับบัดดี้ thank you ครับ And PRX are the kind of team to thank you rotate a little on ขอบคุณครับผม so they assume that he's close
30 seconds อยากให้พี่ทำคลิปสวรรค์ได้เดี๋ยวพี่กำลังมาครับพี่กำลังเขียนสคริปต์ให้อยู่น่าจะมีหลายตอนนิดนึงนะสวรรค์อ่ะ He could kill them both with one nade. Exactly. สวัสดีครับพี่เจมส์บิ๊กแอร์เลยครับมาโชว์สเต็ปบอสซับเบร Seal the deal. นั่นมากเกินมาเดือนหน้าครับแต่ยังไม่รู้วันเห็นปะ Gifted yet. Bit of that information. Pulls out the rifle, expecting the re-swing. ทำอะไรเองไม่รู้ไงว่าบอมอยู่ไหน Now smoke. Drop down. Classic out. Thinks twice against it. Thinks น่าจะแบบไม่ใช่มันมีอันตีไง Nade rebounds out wide, and now he's just firing. Here's the rocket. Talked about it No, earlier. Pre-fires fucking in the knows corner, about but he that. guesses No fucking incorrectly, way. and now he's left wondering which way is 2 years. How did he reposition? Time Why? ticking. Why did he do surely that? Getting away from him. He thinks he's behind the boxes. A miscon perhaps away from it. 2 years wins it Bro out. got the best out for that clutch. What a wild way to end that round. I'm really ในไทย unsure how ใน it ไทย even got ไม่ to เอา that จริง point โทษมันไม่ right ได้ there. นะเว้ย You could just see the mind แต่ games โทษมันไม่ได้ between นะ both of those players. The less information โท that ษ was มันไม่ได้ available, โทษมันไม่ the ได้ more it favored less Tui's. มึงดูมันเล่นดิมึงดูมันเล่นดิเนี่ยมึงดูมันเล่นดิแชท มันเดินซีทีอ่ะมันไม่มีวาร์ปเหลือแล้วอ่ะแต่มันกดอันตีขึ้นไปข้างบนอ่ะ Oh, that's a ไอ้ face. เหี้ย Resignation almost. มันเล่นดีมากเลย He's normally a little more animated than that. เมื่อกี้มันไม่ผิดเลยเว้ย Stoicism or mewing. Not too sure. Yeah. Either inspired by Marcus Aurelius or เพราะม่อน Sigma อ่ะ males. Yeah. ม่อนยังไงก็ต้องเล่น A เพราะอะไรโอเมนมีอันติครับโอเมนมีอันติวาร์ปไปเอาบอมได้ฟันติไปไหนแล้วฟันติไม่ได้มารายการนี้ครับตกรอบไปแล้วครับ Right. Having won that round, it just turns. อะไร to ทุ all บ of a ไม่ทุบ sudden, โต๊ะ at ไอ้ least ยา this อะไรบอกใจยังเกมเพิ่งเริ่ม Their economy is now flourishing. Right. They're going to be. แต่เฮียเป็นกูหน้าเหวอกูเป็นโค้ดอะเมื่อกี้เจอเข้าไปเฮียใครจะไปคิดได้ว่าสัตว์ And they're also coming into this round with a huge rifle advantage. ข่าวล่าสุด To get up to big ม่อนคือ odds. This is where Loud's attack side comp looks. เมื่อกี้เหมือนแล้วเมื่อกี้มันมีปิงด้วยใช่ปะ Reality. That's when they start to come alive. แม่งปิงกล่องนั้นมันก็ตามนั้นว่ะ This round was for PRX to end up winning it out. The weaker buy Forsaken. ทำไมทีมว่าปีนี้ไม่ค่อยมาครับ Here with a runner back facing him. ต้องฟอร์มทีมใหม่ครับผมทีมใหม่ก็เล่นเหมือนเดิมไม่ได้ มันปิงไงเฮียทำเฮียอะไรได้อะ Onto the cranium, does drop that one. Here we go. Second สวยแล้ว go of อุ้ย things. สวยแล้ว Forsaken doing quite well in that position there, but only going even here. 4 versus 4, but he has more time for the fast rotate. มันแต่เมื่อกี้เฮียเจสันโอวีเกิน On-site post plants. ไอ้ลาวโอดิน If Loud are able to get this, PRX can make it extremely expensive just by holding B main and the defense spawn. Being cleared out now. เกมนี้ทีมในท็อป 1นี่เลยครับทัวร์นาเมนต์นี้จะทำให้เรารู้ครับ Free firing up to the sky, expecting Dizzy. Zindo now defaulting over towards the goal line, using that util to try andเวลาเต็ม you ที่ are เลย right, สัต this ว์ could get pricey. Very quickly. Dizzy, broken. You're in there with the protocols. Flashing. Just Loud to realize they have to เฮี really ย just ฟินิก barrel เม their ย์ way นะเฮีย through นะ this ไอ้ที่ one. โคตร They ฟินิก are เมย์เลย being สัตว์ penned in here with the gun. Should be favored. Almost nice with the movement there from Divide, but shut down there. 2 players surviving from Loud. 9-9 even scoreline. And Loud keep enough players alive that they do still have ไม่งั้น that. มันอีโคเลยเอาคูดบรไม่ได้บอกว่า Tui's can drop Sadak and they've got a good buy going with some spare cash to float around. รู้เลยเหรอพี่ก็หมายถึงว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยมันก็ยังพอจะได้รู้ว่าเจนจีน่าจะท็อปอะมึงรู้จักอินเดียสุดส้มหล่อๆป่ะจ๊ะโอ้โหไอเจแจ๊ดวะ For example, the Rolling Thunder, the more difficult it's going to be. I'm looking at the minimap and PRX look poised to go for some serious A main aggression. จัดมีแพนจะแข่งไหม Yeah, because as soon as เอา Sadak จริงคุณ calls ก็ that, เชียร์ they're ให้ going แข่ to ง be อยู่ running into the pit. แต่รู้สึกว่าฟอร์มตัวเองมันไม่เก่ง Down, knife, แต่ spam ว่า into ถ้า the พ corner. ยายาม Mike already dropped ไม่ him รู้ว่าจะได้ขนาด 250. Never mind, he's dead. He's gone. Finished. ไม่แข่งแล้วไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่เอาแล้ว Now, to be ไม่เล่น honest, ไม่เล่นด้วยแล้ว Loud have no ใคร reason จะเล่นกันเล่น to ไม่กูไม่เล่น immediately นะ go ไอ้ into a เหี้ big ย hit. Right? They Oh, know man. that PRX are very fast on defensive rotations. They cleared out Gelato early. That's Loud that. can just pump the brakes here and allow PRX to spread out a little bit around the map, or even force them into making a play that they can punish. No command. Smoke off the timing for it to try and block off B main here. Wally sent flying into the smokes available here, ready with the spam. Damage being done. Sadak barely แบบ alive. นี้ใครเล่นครับลาวครับผม Forsaken เพิ่งเคยมาดู still แข่งมัน tucked into the เหมือนกันสนุกแต่ถ้ายิ่งเป็นทีมที่เราชอบยิ่งหนุกเลยครับอีที
targets in opposition ใน Gen.G this time ที่ว่าใครเก่ง storming สุด into มัน the เก่ง site ทุกคนเว้ย gain forward and with that นั่น territory คือแบบ loud now มัน reload เก่งทุกคนอะ Yo, did Gen.G อะ two players สกอร์คู่แรกเป็นไง survive แพ้ครับ and yet those เซน goes แพ้ back 2-1 to ครับ the available players ไปเล่นชนะไปเจอเซนที่เชียร์ใครเหรอ Peeking through it โปร so แกรมมัน now เวอร์จังวะ Loud taking that lead 10-9 ไอ้เหี้ยถ้าอยากชนะลาวนะเกมเนี้ยอย่าหวังพึ่งดีเทคอะตอนเนี้ยต้องเอาก่อนวะ And you can see the PRX are trying to disrupt it. If that had been allowed, taking a Well, main the problem control can at be the start of the have- round can- instead of can- B-main control, then they would have had an enormous เอา clash แล้ว in Gelato. เอาแล้วโอ้ยมึงคิดหน่อยดิฟังมึงคิดหน่อย Who would have come out on top? But โมโห PRX แล้ว kind of gambled incorrectly. They were going for the hard read. Loud do tend to favor the A site. แต่จริงก็อยากลองแข่งนะอยากรู้ว่าตัวเองจะไปได้ขนาดไหนอะ And just happened to be the แต่ว่ารู้สึกว่า hold stuff down on the มันไม่ใช่ทางอยู่ดีของจัดอะจัดรู้สึกว่าจัดไม่พร้อมไม่ใช่ไม่พร้อมแต่รู้สึกว่าไม่ชอบความกดดันแบบนี้อะ impose their will on the defense side. But what we saw from Loud on defense แล้วคือแบบไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าคือเกมมัน5 คนอะมันไม่ใช่แค่เพราะกูคนเดียวอะแบบว่าเกมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกูคนเดียวอะคือจันไม่หมายเรื่องคนดูอะอะไรเงี้ยมันมีฮัลโหลแชทปะหาดิเฮ้ยนับ when it's just straight off the rip. yeah it is เอาไปเลย I main Sova on Lotus. คือจันแค่แบบว่าจันรู้สึกว่าจันมีความสุขมากกว่าตอนจันทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วจันแบบคือกว่าจะบ้ามั้งกูชอบทำอะไรปัญญาอ่อนfirsthand Like League of Legends. แค่นั้นเลยไม่มีที่อะไรเลย okay he said it not me I can hear cackling from the desk man All right. elimination game PRX are in a tough position here. Though. They really are. It's about to spiral out of control. Forsaken's not really รับ found โทรศัพท์ฉันได้ไหม opportunities to เธอ have เรา his สตรีม will อยู่โอเค imposed แป๊บ upon นึ the ง game. ได้ And he snuck up. ฉัน to แป๊บ try นึง to นะ take คุณยามแป๊บ grabs one way. and he gets out Forsaken scot-free man He's the player that's been the difference maker this tournament, and he wants more. Punished with the jump spot So punished for that. two players waiting for him to just make that kind of mistake with the paranoia flash over the top. There was a bit of a team blind, but on side control for them. And now fighting towards market. Something dropped dead. Difficult spot the PRX are being put into here is that the fact that Loud are just getting into these sites. Obviously, it gets a half by PRX, but they're not having to use ultimates doing it. They can save them now for when PRX have a bit of a buy round, the money's back into an orderly and sensible fashion. PRX here. Again, the silver lining would be to apply enough pressure that the ults do get invested. It just doesn't seem likely, though. It doesn't. And PRX's game plan has broadly been... Hello, we'll see. No, there's no danger here. PRX's game plan has broadly been to try to stack one of the sites and just kind of hope that Loud are going there. One enemy remaining. And the problem with that is, if you gamble incorrectly, Loud have just got into a post-plant situation. Yeah. And not just that, PRX are not playing the other side for full retake. They're playing it to still anchor with like one player. For example, when Mindfreak was inside his pit. Or here where Forsaken is trying to challenge B-Main alone for a cheeky kill. They're on the eco. But if you're gonna stack one side of the map super heavy, you're kind of forced to play full retake on the other. And just rely on your double initiator comp. โทษครับแชทโทษครับ At least some My bad, things my bad. enjoying himself out there. แต่ไม่กล้าสาวน่ารักเหรอสาวน่ารักเยอะเกินจนไม่รู้จะเลือกใครอ่ะถ้าทีมขอ time out อีกทีมนึงคุยกับโค้ดได้ด้วยใช่ไหมครับได้ครับ And group positions here. I mean, the Molly, maybe not 10 for that one. เชียร์ไหลวะกูไม่ซัมติงคำที่เลยกูไม่คุยกับเพื่อนเลยเส้นยังแข่งต่อไหมพรุ่งนี้ครับบัดดี้ sign for chat คืออะไรคือแบบว่ามีแบบว่าป้ายถือเกี่ยวกับสตรีมเมอร์หรือเกี่ยวกับแชทอะไรสักอย่าง But Loud are going for a lot of re-clears, right? We haven't seen them go for big rotates around the map. PRX are เด realizing สันนักเต้นที่เล่นเกมได้นิดหน่อย Here it is rolling front of that will be ยากมันยาก did dodge it, but there's a one-way smoke. มันยากเพราะอะไรรู้ป่ะ Run it back to fight. Does he ไอ้คอมไอ้เฮียลาวเนี่ยมันคือ hold their ground and basically rooted in place. คอมโพสแบบโพสสัตว์อะถ้ามันแพนได้อะมึงดีเทคไม่ได้เลยจะข้ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมว่าไงครับเมิร์ฟ planning to rotate and maybe split or go over เรียบจัดอ๋อสวัสดีครับพี่ชนโอ้ยเพิ่งเห็นว่าชื่อพี่ชนจัดขอโทษ Using a nightfall. สวัสดีพี่ชายสวัสดีไหมครับ Even out, Prowler sent straight through tree, wondering if that split's coming. คอมระเบิดไซไม่พอมันเป็นคอมโฮไซไป Happy to wait this one out, but which direction are they going to take? Bro I guess people is gonna lose this map
they're doing good คือห้ามไม่แพนด้วย So Forsaken's worried. 30 seconds left. แพนคือแตก Watch him peel himself away. Top of mid, eyes onto it. ดูในแชทตั้งแต่นำอ่ะ Paranoia settling in. สวยบอมดับ Divide. Inside the smoke wants to rule that ตั้งแต่ position น and take ำจนที่มันแพนบอมได้อะตั้งแต่มันเริ่มแพน He's right อุ้ย behind them. What is that kind of play? Still, heads are falling and so are the bodies toppling down. การให้ได้ Time โอ้โห working บอล against them now over the top. สวย running around. ตั้งแต่แพนบอมไปคือไม่ได้เลยใช่ปล่อยวางไม่ได้ It's the most important round though that PRX could have ความนี่เคยเพียงเท่าไหร่น่าจะ300ได้ครับ Got the 300 read 400 that it was over towards A. เพราะแพ They're นไม่หนัก starting จริ to ง figure out how Sadak's calling the attack side. ตั้งแต่สกายตกเมตาไปเฟกก็เก่งขึ้นเพราะมันไม่รีไงแฟดมันอะ And then rotating away, expecting Loud to pivot. Do not want to hit a heavy sight. จบแบบแรกเปิดคลิปเจสันเต้นให้คนดูอะได้เฮ้ยชนะลูกพี่ชนะดีใจหน่อย ไอ้เหี้ยเครียดจัดเลยเจนจีได้พักวันเดียวครับสีบูสบายดีครับจ้าละจิตจุก็สบายดีครับพี่ชายแต่ว่าช่วงสอบไฟนอลเนี่ยหนักเลยวัดปาร์ตี้ด้วยแล้วก็ดูแข่งด้วยYouTube ทำไมแชทมันชอบลบอ่ะจะขอโทษนะใครพิมพ์แชทมาแล้วโดนลบนี่จะขอโทษนะมันเป็นเองอ่ะกูต้องไปหาทางแก้ว่ะไม่รู้ว่ากดลบเองหรือมันลบเองกูไม่รู้เหมือนกันเสียอันติเปล่าไอ้เหี้ยชนะแล้วอย่าเพิ่งเครียดเลยลูกพี่อ๋อชิบุโทษครับชิบุมาแบดบร Wall up in his ตาม face. เอาอีกเอาอีกแม่ง Backing เอาอีก away, covering fire from Forsaken. Making sure the evacuation goes off without a hitch. ตาม Straight เอา into อีก line of sight. It's something who's sniping them away in precision across the board for PRX. สวยครับห้ามมันแผนเว้ยมันต้องอย่างเงี้ยอ๋อผมลบเองโอเคจันก็งงเฮียมันชอบหายโทษทีว่ะพรุ่งนี้มันพรุ่งนี้มีครับพรุ่งนี้ Sentinel ครับ It's only Cowan C left alive. They know where he is. Trapped in a corner. He's going to have to duel 4 players to be able to get out of here. Aziz! Stuck. Aziz ตบหน้าเลย So 11 to 11. And the adjustments coming in โทรศัพท์ดูแข่งแล้วหนังสือละไม่ได้อ่านเลยดูแข่งรัวๆเลยครับ Super early. จ้องแต่ทุบอย่างเดียวเลยลูกพี่กูจริงพรุ่งนี้คู่เดียวแต่พรุ่งนี้โบ5ดิพี่ชายใช่ปะ Just catch this timing. Something is always a couple of seconds ahead. อย่า something ได้จับออฟอะIf he was a second slower picking market, he might have died to QCK. If he was a second slower picking main, probably dies to 2Es. It's all about those tiny, fine margins. พรุ่งนี้โบ5สายล่างลูบโร23คู่เดียวสายล่าง24ก็คู่เดียวใช่อ้าวพรุ่งนี้โบ5ป่ะใช่ป่ะพี่ดูพอดีนะผมใครมาใหม่ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะฝากกดไลค์กดซับกันคนละทีนะผมยินดีต้อนรับนะครับอ๋อกูไม่เคยรู้ว่ามันลบเองได้เลยใช้ YouTube อะมันกูดับไปเลยเหรอไม่เป็นไรหรอกเอาชนะพอปีนี้พี่อายุเท่าไหร่21ครับตะวัน21แล้วปีนี้21แล้วครับอุ้ยใครไม่ดีจัดโบ5แล้วถ้าสายเหลืองเหรอกูไม่รู้เรื่องสายเหลืองแต่กูรู้เรื่องสายเขียวอะพรุ่งนี้ใครนำแมปแรกครับยังไม่จบแมปแรกครับดูเป็นเลยช่วงนี้มันนะใช่ไหมลุ้นพี่จันลงนี่มีหนาวเพราะพี่จันโหดเปล่าเขาเปิดแอร์เย็นเฮ้ยคมไอ้เชี่ยPositioning the tree, lays down the nade, but there's no follow-up. Flash now to re-peek. It's a nice one. Oh, damn! On the fly, but PRX are online. ไอ้เชี่ยคมจัด The game against Carmine Corp. The late resurgence in the final rounds. It's looking excellent. Loud dragged 2 of the maps. Fucking the wire into overtime. ว้า Are they able to do the same here? The economy is not good. โค้ชได้ยินไวส์คอมครับเอาแล้วฟินิกแปลงร่างแล้ว But they were winning when they แต่แค่30แล้วดิไอ้มาวินทำดีๆปักๆครับผมเพิ่ง21ครับ 2K Face Orange Biting Nail And that's counter spam again. Let's just play himself with the ult and the disrespect. The same plays working out again for PRX. Yeah. It's like they just run back the highlights of the previous rounds. That's just พี่ก็ insanity. ดีครับพี่ชายพี่จันนี่ปี3พี่จันปี4แล้วพี่จันจบปี3อาทิตย์นึงจบขึ้นปี4แล้ว Something's feasting. จันจำผมได้ไหมชินไลไม่เคยเปลี่ยนชื่อนะจะลืมได้ไงวะ Now this map 1 be sealed up nice. ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อจันจำได้ตลอดเลย
ไม่กับแจ๊บตอนนี้ทีมไหนเก่งบ้างพี่จ๊บไม่ได้ดูเลยแข่งมา2 ปีเหรอตอนนี้เหรอเจนจีครับเจน4 ทีมเนี้ย2 ทีมนี้ก็เก่งเจนจีแล้วก็เซนติเนลครับพี่อะไรยังไม่ถูกโตแล้วนี้จัดนี่ชื่อจริงไหมครับพี่จัดเป็นชื่อเล่นครับจัดสปาวเป็นชื่อจริงครับและชื่อในวงการชื่อ JJaz ครับโอ้โหปืนรวมไม่พอมีปืนใหญ่ต่ออีกเจสันบอกใช่จัดยังเด็กน้อยอยู่เลยครับแต่ว่าจัดแค่หน้าตามันไปก่อนนั่นแหละเฮ้ยพี่จะจำหนูได้ไหมที่เรียกหนูแปลกๆจัดอายุ21ครับG let's go มาแปลกอ่ะดิโดนพวกกูไปแล้วแปลว่าอะไรเหรอชื่อจัดไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรน่าแปลว่าผู้นำมั้งจัดเรียนมหิดลครับมหิดลสารยาใช่แต่ที่เป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยคิดว่าแชมเปี้ยนปีนี้จะเป็นปืนอะไรครับบอกว่าจะเป็นออเปอเรเตอร์ครับThank you Sammy ใช่แต่ที่เป็นจัดอายุรุ่นน้องรุ่นเพื่อนทุกคนตัวเนี่ยกูเปลี่ยนชื่อมาเอาแฟนเอาไปตัวนึงจริงเหรอโอ้โหโทลิ่งนั่นโทลิ่งเหรอสาขาเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับโคดิ้งออกแบบ UX UI ครับจัดเกิดยังแต่ว่าขี้อะไรวะExcuse me, would you mind taking a picture of us? Oh, no problem. Thanks. Yes, พี่จัสรู้จักดอกตูนไหมครับ Train an iPhone, get a new iPhone 15 Pro with tons of storage, so you can take all the pics. So many selfies. อ๋อมันเกิดผ่านไปแล้วจัดเกิด20 กุมภาพันธ์ประเทศไทยไม่ลงแข่งหรอพี่ลงแต่ว่าแพ้แล้วครับเจออีกทีเดือนหน้ากูแก่ไปเลยพี่ชายหน้าตา23พี่ชายหน้าเด็กกว่าผมอีกฮัลโหลพี่ชนพี่จบไม่โดนไปนานนะพี่ยังครับพี่เหลือปีหนึ่งไม่โดนไม่จะเป็นคนอินเดียที่เกิดที่ไทยไม่ได้เป็นลูกครึ่ง ICT ไม่โดนครับ ICCT ครับไม่โดนอินเตอร์สารยาแต่ก็ตึกแบบใกล้ๆกันพี่ชอบวันเดอร์ไหนสุดพานครับผมและแมปต่อไป100%เป็นไปเลยด้วยดีรออะไรล่ะแมปต่อไปของ PRX ซับอัสเซนเมื่อกี้ของเราครับผม33ไม่ใช่23ครับจันก็ว่าเด็กสารยาส่วนใหญ่ไปเดินห้างไหนกันครับเฮ้ยไอ้ที่นี้แปลกๆจะทำอะไรพวกกูปะเนี่ยเซนสาครับเซนสารยา Red Bull gives you wings จัสเปาไม่ใช่น้องชายโอ้โหคิดถึงจริงก็จริงนะแต่ลอตเตอร์นี้ก็มาดูมันดีนะมีคนให้ด่ามีคนให้เชียร์มีคนให้บัฟ Prime is good broซีโน่กับซีโร่แฟงซีโน่ครับเปิดนายมาเกขอของดีๆต้อนรับสงกรานต์นะจ๊ะจัดปะทำไมจัดหน้าเหมือนณเดชน์เลยโอ้ยก็ว่าไปสัตว์คือกูรู้แล้วว่ากูมันหล่อใช่อะจะได้เจอพี่บ้างไหมได้เจอแต่เทอมหน้าพี่ไม่อยู่เพราะเทอมหน้าพี่ฝึกงานกลับมาอีกทีก็คือเทอมหลังต่อไปครับไปคุยงานมาเป็นชนะเลยใช่คุณเล่นกันโหดมากจริงหายไปไหนครับจริงติดทหารครับผมต่อไปแมปอะไรต่อไปแมปแบบอะไรวะคือมันต้องเจอแมปในชั้นได้นะมีเข้ามาเนี่ยครับใครอยากให้จัดเปิดในมาร์เก็ตต้องทัก IG นะครับทัก IG คนไลค์ 25% ของคนดูช่วยกันกดไลค์ครับพี่ๆอุ้ยน่ารักมากครับจริงครับช่วยกันกดไลค์กดซับกันนะครับทุกคนพี่จัสนิ่งหน่อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับแบบว่าเฮียอะไรวะสัตว์หมายถึงว่าเรียบร้อยหล่อใช่ไหมหวังว่านะต่อไปซันเซ็ตกูบอกอยู่ว่ากู21ไอ้ที่นี่ก็จะเอากู30ให้ได้ NMK มาแล้วหรอกำลังมาครับกำลังมาทักไปจัดอ่านหมดครับโอ้ยไปเฟิร์นอันยองไปไหนมาวันนี้ป่าเรียบร้อยเหลืองทำไมน้องก้าปีนี้สำรองก็ไม่ได้จัดว่าพี่ก้าคงอยากแข่งครับให้เดาความเป็นนักแข่งมันอยู่ในเส้นเลือดอะมันก็นักแข่งจัดจะเปิดในไลฟ์หรอใช่ครับเปิดในไลฟ์ครับจัดหัวบุ๋มหรือเปล่าใส่หูฟังบ่อยกูก็คิดอยู่นะเว้ยว่าไม่น่าผมกูมันหนาขอแค่ไม่บุ๋มมาไอ้ที่เอาจริงวินขอบคุณสำหรับ31 เดือนครับอุ้ยจะปี 1แล้วไอ้กิ๊บโหรตอนนี้พี่ปีอะไรพี่จะปี 4ละอีก1 อาทิตย์ขึ้นปี 4นายมาเก็ตมาเดือนหน้าครับเดือนหน้า500 ไลค์แล้วนะฮิตมีอัพเดี๋ยวให้เลือกว่าอยากให้เต้นอะไรกูสัญญาไปแล้วกู2เริ่มไปยังครับพี่จูนเริ่มแล้วครับอันนี้เดี๋ยวแมป2แล้วครับ
การขอตังโกดซ้ำหน่อยเกือบดีแล้วเกือบน่ารักแล้วเฮ้ยลืมดูเซนเลยอ่ะเฮียแพ้แล้วก็เลยขึ้นวะลงเลยไปอ่ะสปีแย้วขอบคุณนะวินปีโป้ได้ไหมสู้ๆครับฝึกงานขอเป็นกำลังใจแต่คนที่จบแล้วจัดฝึกงานชิวๆครับพอจะเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมจัดก็ไปทำงานกับสังกัดแล้วก็เป็นสตรีมเมอร์ก็เหลี่ยมเอานิดนึงเพราะคือเอาจริงๆก็ยังไม่อยากฝึกงานอะไรซีเรียสอยากทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นก็เลยนี่นะครับ Everybody who's been talking shit get in here though we lost bro ใช่จะจบปีหน้า2-0ป้าผมจะเล่นเกมท่าเดียวกับจันเลยใช่ไหมเมื่อกี้จันเคยตัดผมไหมไม่เคยครับไม่ตัดไม่ตัดเซนเจอเป็นอะไรพี่จะเชียร์ใครคิดอยู่ถ้าเซนเจอเป็นอะไรกูต้องทำไงวะสัมภาษณ์หน่อยฟังสัมภาษณ์อะไรดิไอ้น้องก็ตัดไม่ขนาดนั้น I want to know what was the most difficult part about the prep for this match, especially since it's such a high pressure match and you're up against a team that you really only get to play against in events like these. Yeah, I think Loud is one of the most intelligent and most consistent teams on the circuit, right? So they don't, we don't even know what they're gonna pick on the map veto. They can play almost all 7 maps, probably can. We just have to focus on ourselves this game. I think we haven't had the best run, so we really just want to get this, get ourselves like quite more aligned, if anything. Okay, keeping it humble, but that had us on the edge of our seats. So let's jump into the game for more. ครับรู้สึกยังไงกับการเล่นในทัวร์นาเมนต์กันใหญ่แบบนี้ก็มาเจอทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญเนาะมาเจอลาวเนี่ยลาวบอกเลยว่าเป็นทีมที่อันตรายครับเป็นทีมที่ฉลาดเลือกเล่นแล้วให้ผมเดานี่เขาเล่นได้ทั้งหมด7แมปเลยมีให้เลือก7แมปพวกเคนี้น่าจะเล่นได้7แมปตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนให้พูดจริงๆก็ทัวร์นาเมนต์นี้เปิดมาเราก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็นะครับเราก็จะเต็มที่เพราะเราก็อยากชนะครับเยอะมากน่าเครียดจัดชนะเกมมันก็เครียดนะไม่ไหวแล้วจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยย้อนหลังนะจะไปครับฟันดีนะจ้าครับถ้าเซนไม่เอาเคอรี่ลงนี่เขาจะหนีกลับไปแข่งบาสไหมครับน่าจะครับมีสิทธิ์ตอนนี้เขาเรียกพักเกม warning อะไรวะแซมเย็ดแม่เลยขี้อ่ะพี่กินหมูได้ไหมกินได้ครับพี่เป็นศาสนาซิกครับไม่ได้เป็นอิสลามครับเชียร์2 ทีมเป็นพรุ่งนี้ดูเอามันน่ะถ้าสมมติเป็นเปเล็กเจอเซนติเนลก็ดูเอามันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคลิปทิกตอกเปิดเดี๋ยวไม่ได้เพราะว่าช่วงวันปาร์ตี้เหมือนอันตรายนิดนึงนึกออกไหมดีครับเต็งมึงคือไมอาล่ามีพิษมีภัยกูเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีฤทธิ์มีใครมึงเป็นหนึ่งในยักษ์ที่ทศกัณฐ์มันไว้ใจเพราะมึงโอหังไม่กลัวตายว่าร่างกายมึงไร้ใจครับขอบคุณครับพี่แจ๊คกินมาม่ายังวันนี้ไม่กินพักก่อนมาม่ากินทุกวันไม่น่าไหวจ้าครับตอนเรียนรอดอจะต้องตัดผมไหมอ๋อไม่ต้องครับเพราะว่าจะห้ามตัดผมมันขัดกับหลักศาสนาครับใช่ครับก็เลยบอกเขาว่าของผมเป็นศาสนาเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะเขาก็เจอมาแล้วเหมือนกันเปิดของกูจัดโอ้ my god bro that's fuck bro JJ มาตมาต้มมาม่าแล้วอยากกินนะแต่ไม่ไหววะกินหลายวันแล้วเปิดที่ส่งในดิสหน่อยเหรอพูดได้กี่ภาษาจะพูดได้3 ภาษาอุ้ยลาเต้ขอบคุณสาวพี่10 เดือนครับขอบคุณครับผม I've been a big hater of the gecko แต่พูดศาสนาซิกก็แบบว่าจริงๆก็คือห้ามตัดผมเพราะเราเชื่อว่ามันเกิดมากับเราก็ต้องดูแลมันแต่ว่าอะไรที่แบบว่าสกปรกหรือทำร้ายคนอื่นได้เหมือนเล็บเนี่ยก็ควรตัดส่วนห้ามกินเหล้าห้ามพูดโกหกอะไรแบบนี้ห้ามเชื่อมั่นในไม่ให้เชื่อมั่นในลูกปั้นแต่ให้เชื่อมั่นในคำพูดคำสอนอะไรอย่างนี้หนูชี้เค้กพี่จะพยายามจำนะพี่ส่วนใหญ่ก็จำได้แหละอะไรอย่างเงี้ยเปิดในดิสอะนี่อะไรเนี่ยแต่ละลูกมันดิสคู่มันเลื้อนเกินไปวะตอนเนี้ยแซมมันคืออะไรอ่ะThe IGL du jour was for this team today. มันคืออะไรอ่ะเฮียเหมือนสไลเดอร์แมนเลยป่ะ But they really hurried up how they were going to that.
เหมือนสเลนเดอร์แมนอะ For those extremity fights I was talking about, then Loud figured it out. They varied it up and went from mid-round aggression. โอ้ยเราไม่ได้ Towards the end, very last round of the game, they go back to the extremity fight, win it. It was a beautiful map from PRX. Another heartbreaking close map loss for Loud. เส้นซัมติงเล่นยากไหมเล่นยากครับเส้นเร็วขออนุญาตถามแต่ก็ขึ้นมาเดือนหน้าครับแต่ยังไม่รู้วันนะผมร่างตัดได้ไหมคือจริงๆเขาไม่ให้ตัดเลยแต่ก็แล้วแต่คนตัวจัดไม่ใช่ในศาสนาแต่จัดอะเป็นคนที่ไว้อะไรนิดๆหน่อยๆก็คือเพื่อพ่อแม่ครับพ่อแม่เชื่อแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเราก็เชื่อตามอะไรเงี้ยพี่จำหนูได้ไหมแปลกๆแล้วจัดไม่ไปเต้นงั้นนะไม่ใช่ครู คลิปเจสันเต้นเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ จัดไปใครมีลิงก์มาวะลิงก์เจสันเต้นอะมันชื่ออะไรวะ Right in this competition, they've played it a few more times. They've thrown some unique ideas. They've beaten the likes of Heretics and EDG. They beat Gen.G in the Pacific Kickoff. This is doable for PRX at a 2-0. Yeah, I really like the way especially these two teams comps are going to compare. Loud is playing the Phoenix Breach. ด่านกันหรือบุกซันเซ็ตเหรอครับเป็นด่านกันครับกาก้าพวกนี้จำผมได้ไหมถามคนถามตามจะลืมได้ไงวะศาสนาสิห้ามกินเนื้อวัวเหมือนฮินดูไหมครับไม่มีครับไม่มีห้ามกินอะไรเลยครับผมไม่มีถือศีลอดด้วยไม่มีการห้ามอะไรที่รู้สึกว่าทำร้ายร่างกายเราได้การที่เราจะทีร่างกายตัวเองก็คือเราต้องเชื่อมั่นว่าร่างกายเราเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้มาเราก็ต้องควรดูแลมันกินอะไรก็กินให้มันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยติดตามพี่จ๋าแล้วได้หอมก้นไหมครับได้ครับเฮ้ยนี่มาแล้วเพื่อเจสันไว้เป็นเล็กอย่าเอาหมอบมือแรงๆมันได้แค่ตอนเมาอ่ะดิคุณไอ้เนี้ยสมัยพับจีไอ้เนี้ยสมัยพับจีอ่ะเร็วแล้ว แล้วตอนผมอยากว่าพี่จัดตัดมันไม่นะพี่จัดรู้สึกพี่จัดชอบมันเท่ดีอ่ะมันไม่เหมือนใครอ่ะBeginning, I mean, the smoke deep down, not expecting that Tal's aggression there. That just comes down to a game of chance. แปลกๆครับ PRX are so happy to opt into ถ้าพี่เกิดที่ไทยปู่ย่าตายายมาที่ไทยพ่อแม่เกิดไทยจักก็เลยเกิดไทยวันนี้พรุ่งนี้ครับเซเบอร์พี่จุ๊บเปิดแทงแซมมี่เปิดแทงหน่อยดิลืมเลยวะแล้วแซมเปิดแทงได้ปะโนแรงอัพแล้วก็เวิร์กโร which also involved them charging towards mid 3 times เปิดอยู่ใครไม่เห็นก็ลองรีเฟซดูนะว่าไงสาวหนาวใช่ไว้มันตั้งแต่เด็กเลยครับที่หล่อมากเลยอ่ะใช่เดี๋ยวเปิดดูนะน้องชายไม่เล่นแรงมา2 วันแล้วมันน่าจะโดนไฮป์เทรนบังอยู่นะใครโดนไฮป์เทรนบังก็ต้องลองมาดูปู่ย่าเป็นคนอินเดียครับปู่ย่าตายายคนอินเดียหมดเลยแล้วก็ย้ายมาไทยพ่อแม่เกิดไทยจ้าก็เลยเกิดไทยjust above the sign of market แบบนี้ QCK อย่างเหมือนเมื่อวานเลยที่เมื่อวานมึงรู้ถึงไอ้สัสสกอร์เท่าไหร่ครับ 1-0 เป็น PRX นะครับแรงแรกตอนนี้อิ่มอยู่เลยใช้อย่าลืมลงแทงนะ Twitch เดี๋ยวแซมมี่จะปิดแล้วนะ just a call like there could be that presence into mid Les completely alone here. He's going to get overwhelmed, and now PRX are going to understand that this was fake pressure early on. Over towards มีคลิปเจสันลงลาลอยด้วยกูไปเจอมาคนรั่วนั่นแกปาเดี๋ยวรอมันไม่ได้ร้องเนี่ยแต่ยังมันร้องแบบพาดีอ่ะ It's going to slow them down slightly. That's why they're clearing it. Due diligence. Showcase drone through as well, making sure they're into the back of the site. Players though, deep ผมมีหนุ่มอยากให้รอแต่ไม่เจอเอ้า collided and collected into that deep corner here, but it just don't have the weaponry to really nail them. The paranoia was fantastic, and maybe more so. One player to stand. It's 2 years on 1 HP. Smoking onto the spike, it's turned just like that. Wall
Up, Devi blocking it, has to be broken here, but a reload for 2 years now, and he's so loaded, it just feels like he can't get the spam bullets on, spraying through, just needs one to really hit and connect, it's not happening! ไอ้เชี่ยมอนเอาให้ Thrifty. คือต่อยวะ โปรโนเฟก that's โปรโนมันนับปะวะมันไม่นับอ่ะเพราะว่ามีคนบอกให้อ่ะโปรโนเฟกคือแบบจังหวะแบบ1-1แล้วสตีก็ดีมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ Flood defending back B is one of the มึง most ร้องแบบกูไป successful ดู ways ให้ you ตี can สันอ่ะ possibly play this map. And when you have flash นับ dizzy หรอ combos ต้อง to เป็น get จังหวะ to the 1-1 อ่ะ backside, and then sage walls to block stuff off and smokes พรุ่ง additionally นี้ too. แข่งคู่เดียวใช่ครับพรุ่งนี้คู่เดียวแต่โบ5ครับใช่พี่จ๊ะเกิดไทยครับผมเกิดไทย Nice, 4 spotted here. ถ้าเล็บคือบอกแล้วเล็บอะไรที่สกปรกหรือแบบล้างไม่ได้อะหรืออะไรที่ทำร้ายร่างกายคนอื่นได้ต้องเป็นคนมีก็เหมือนเล็บใช่ไหมเล็บยาวมันก็ขูดคนอื่นได้ก็ตัดครับนับได้ไหมอยากให้บิงเหรออุ้ยเดี๋ยวก็บิงเชื่อจัด But 2 players ได้ doubled up เดี๋ยวก็บิง dividing something looking to re-clear. Good level of awareness. And Forsaken also ผมยาวมากไหมกลางหลังครับ even though that one-way missed. Yeah, into this corner, he's really stuck here. Ew, There's no repositioning, ew. they've overwhelmed them. Doesn't matter about the superior weaponry. Needs to be that refight, the re-peek as well. ใช่จริงๆให้ทีวันอาทิตย์ That is their rifles. Aftershock can be ทำดีๆทำดี too far into this one. Dodging ขอร้อง on the flash, Dizzy up into the air, but Sadak is taking a fight straight to them, and now frustration really โบ showing. 5คืออะไรเล่น3ใน5ครับเย็ดแม่โดนเฉยในฟิฟตี้ Back-to-back thrifties, man. พี่เป็นอะไรทารอนอีสปอร์ตพี่เป็นสตรีมเมอร์ทารอนครับ I mean, we're coming off the back of the Gen.G game where we just had thrifties over and over and over too. I'm confused though. In what way was Forsaken stuck in the เป็น corner? แรงบันดาลใจให้ผมตื่นมาดูแข่งกลางดึกเลยครับ ขอบคุณครับ Crosshair focus towards A lane. สันห้านัด Could อ่ะ have เดี๋ยว set ชิบ up a หายเอา double ของเรา face. ลูกพี่ He's just kind of ขอบคุณครับขอบ shoved คุณ himself in ค a รับ corner looking to try to take the fight. I assumed he was 5 just ฟูล going to บายใช่ไหม backing up. ใช่เมื่อกี้ซื้อกันทุกคนเลยมั้ง Opened up the door though for Loud. Opportunism. สกินมังกรน่าใช้ไหมมันแล้วแต่คนอ่ะใครเลี้ยงมังกรเชื่องก็ดีไปใครเลี้ยงไม่เชื่องก็ที่ไปสุดแรงอะไรเหรออิม2ครับ Oh my goodness, you're joking. ใช่โบ5เล่นทั้งหมด5แผ่น5แผ่น5แมปแต่ว่าใครได้3แมปก่อนชนะ Control and ground and another kill. You cannot be doing this to me จะตาม now. ดูทุกช่องทางเลย โอ้ยขอบคุณครับกวนเหรอฟาอุนขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับครับผม Most picture perfect Valorant that we've ever seen. ใช่พี่หล่อจังเขาเรียกว่าเกิดมาหำโตครับน้อง Now that a few Loud players are here, Spike still dropped down, but it's coordinated off, and they've obtained those rifles, and they're using them to great success. ไม่อะไรทิปตี้กลับเหรอสัตว์เอาไม่บายลาวมันทิปตี้กันใส่เหรอที่เลยเนี่ย They're just spamming it through. One left to stand, Sadak. You can't overcome it. It's a back to อะไรทิปตี้กันใส่เหรอ back thrifties. This is ridiculous. This is so ไอ้เหี้ย similar to ฮัลโหล Spec with Gen.G. ไอ้เจสันให้คมไงแล้วซัมติงให้อีกนัดหนึ่งไง The aggression coming out, very similar to the pistol round. จัด21ครับเลย Think of things from their perspective just for a moment here. They're in an elimination game. The pressure พรุ่ง is นี้ on. 4 ทุ่มเหมือนเดิมครับแชท4 ทุ่มเหมือนเดิมมาดูแข่ง They've only โบ matched up 5 against once, and they lost that time. Expectations are mounting for them to try to make a podium finish. You get the pistol win, you throw it away, you win it back, and it disappears. ถ้ามัน out your ยาว hands เกินตัด again. นิดหน่อยได้ไหมเอาจริงๆก็เหมือนเอาจริงมันก็เอาคิดเหมือนแบบศาสนาพุทธใช่ไหมคนนับถือศาสนาพุทธแต่ก็แบบกินเหล้าหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆมันห้ามใช่ไหมมันก็ได้เว้ยแต่คือแบบเราอาจจะไม่ได้เชื่อเลยขนาดนั้นในศาสนาก็ทำได้มันก็อยู่เว้ย Sideways and covers both มันแล้วแต่ sides. ความเชื่อเราอยู่ระดับไหนอะถ้าคนที่แบบว่า So once again, Bren, the team with worse อะไรเนี่ย utilities winning it out. Okay. I say worse utility. I scrambled my words. I meant worse คุณนะครับ weaponry. แจ๊วันนี้แล้วคืนนี้รีพอร์ตคนติด But that's ใช่เหรอไปรีพอร์ตใครมาเนี่ย that deep tiles position, and this time no one from PRX punishes him for it. ที่กูดูอะไรอยู่เนี่ย It's just a game of playing over various different areas of map control and a little bit of gambling of where PRX want to fight. CK will lead the charge here, making sure all the areas are cleared. ไม่ต้องซื้อปืนหรอกไอ้เฮีย Side Kawazine dart into a risky position and attempt of a timing by เล่นแต่พกแหละ is immediately punished. 2 left to stand, 2 left to fight. PRX. What have they got in them? Yeah, really white face there, and he's going to get beamed ถ้า down กูยัง straight จำตอนกูเอสตรีมได้อยู่เลยอะกดอีกกูกดได้ประมาณ5 รอบได้ละอุ้ยถ้ากูเอากลับมาอีกทีก็น่าจะแพงอยู่แต่มันเปิดตัวปาร์ตี้ไม่ได้เว้ยชาโดเพราะว่ามันต้องเก็บสแตทให้ไลออด The thing is, their economy is still in a good spot because we've just been sent through. ก็เลยไม่แบบเสี่ยงชอบลืมมาบอกอะไรเงี้ย
You never know what's coming out the other side, and we're all getting shaken up and down. The why 1v5 fuck it let's go bro quickly divide is going to be swarmed from this position. ไม่ใช่ Molly at the feet dropping down and a nailed shot man. I mean เฮียมันอีโคแล้วมันแบบ I'm not saying it again. ได้ใจไปเซเว่นเอาอะไรไหมครับเอาครับอยากกินอยากกินสโมกกี้ไบท์ Look, Loud are now in a position though where นม they're starting to get huge ultimates online. มีกดทิกปิดคอมมาhas ults. นมช็อกโกแลต1ป่อง 7-8 พี่จ๊ามีกิจกรรมดูแข่งไหมวันนี้มีบิงโกเหมือนเดิมครับกิจกรรมดูแข่งคือไงครับพี่ ultimates as soon as the economy starts going for your opponent. But PRX are one away from being broken. Thank you that's very cute what the fuck and now Louder pretty close to some big ults. Now I'm looking at Cowanzin's positioning. He sends an early fault line up towards A. ฟุตลองชีสฟุตลองชีสก็ได้อร่อย But look, he is quite exposed in mid here. แจกบัตรดีไหมพี่จ๊าแจกไม่ได้แต่บน YouTube บนแอปม่วงมันมีแจกของอยู่นะแบบถ้าดูแข่งกับจัดอะมันจะมีพวกนี้แจกบัตรเนอร์ต้องดูบน YouTube ป่ะครับดูบนแอปม่วงโทษทีพี่จ๊าแข่งบาสแพ้โดนสับซอกคมๆได้ท่าน้องชายประสบการณ์ด้วยการแข่งมีแพ้มีชนะเอากุด No tag, so no ult from Sadak. Delayed wall. กูมีฟุตลองมากกว่าเส้นมีโอกาสแชมป์ไม่มีครับพี่เคยเรียนมาไม่หรอมากสุดที่อิม2ถ้าสมัครสมาชิกได้ดูโดมพี่จัดไหมครับได้ครับน้องอยากดูอะไรน้องขอได้หมดเลยบริการเต็มที่แอปรูมแฮมคอนดอมไว้ใช่แอปม่วงคือแอปนี้ครับที่อะไรเนี่ยพี่จัดเล่นบาสไม่เล่นดูบาสเล่นบาสแต่ช่วงนี้น้อยนะเพราะช่วงนี้สตรีมเยอะแล้วก็เรียนครับต้องกินเยลลี่อะไรหรออะไรก็ได้กูกินเยลลี่ได้หมดขอแค่เป็นเยลลี่เลยกูชอบกินเยลลี่มากว้าว nice out โอ้โหไอ้ใครว่าไอ้คอนจีนไม่เอาโคตรดีอ่ะ particular position and any attempt here they just want to barrel over the smoke position something no chance here on the retake โอ้โหเฮีย MVP เลยสัตว์บีทยึดแม่ tail between his legs PRX's composition is fantastic on those A retakes. You saw the amount of utility that was flying towards Loud, and they still managed to come out. วันนี้ใครอีกแล้วดิพี่เจอตึงกว่าเดิมอีกถ้าชนะก็ไปเจอสวนกลับเฮ้ยสู้ๆน้องชายทำได้They were thinking about investing it. You could see Cowan's จ้าเคยโดนบาสเล่นไหม in a spot where he was thinking of ulting sight ไม่ towards เคย A. แต่ก็กลัวอยู่ They took the gamble, saved it for พี่จ้า the สูง most part, came 182 out to the good. เบ็ดไป 2-1 รอดู Now Cowanzine Cowanzine dying to spike there. Don't ask me. luckily they've got money ใช้เข้ายี่ห้ออะไรครับเป็นอันนี้จริงๆเป็นฟิลเตอร์ครับ That's a great punish on ฟิลเตอร์ Snapchat unless choosing to try to take the aggressive option not caught by any of that retake utility was perfect. Les and Cowanzine step in เกิดอะไรขึ้นกับแปลกๆไอ้เหี้ย time out being taken ไทม์เอาท์หน่อย the trouble is how do you get a grip in terms of what is โมแม่งหลอกกูพี่บอกถ้าซับจะจัดให้แสบตอนนี้มิดseemingly down to just hitting a few straight shots going for the mid aggression ยังกล้าเดี๋ยวถึงวันเดี๋ยวเธอก็ได้ทอยสวัสดีครับพี่จ้าหนูเจอเหมือนเจอหนูเหมือนเจอโปรใช่หรอเอาดี That was clearly their game plan coming in, and just because ด่านนี้ลาวไม่เก่งอันนี้จริงครับลาวเก่งมากครับด่านนี้แต่เขางงนะทำไมให้ไปเลือกทำไมเวลาสัตว์เลี้ยงพี่จัดเสียพี่จัดได้จัดการความรู้สึกยังไงครับพอดีแมวผมเพิ่งเสียไปโอ้พี่จัดก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะพี่จัดไม่เคยเลี้ยงเลยครับแต่ก็คงเศร้านะสัตว์เลี้ยงมันก็คือเหมือนคนในบ้านเราอะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับเขาเนาะก็จริงๆไม่ต้องจัดการความรู้สึกครับเรื่องแบบว่าสัตว์เลี้ยงเสียหรือใครเสียแล้วก็แค่ให้เวลากับตัวเองครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเองว่าน้องได้ไปแล้วนะน้องไปในที่ที่มีความสุขกว่าเดิมนะอะไรอย่างงี้แต่ผมง่วงปลุกหน่อยไอ้เหี้ยโดนนำ4-2มึงยังไม่ตื่นเหรออาจารย์เลี้ยงงูในกางเกงขอบคุณนะสัตว์สวัสดีครับโซเชียลแคมเฮ้ยสวัสดีครับSee if it makes a difference. หูฟังฟิลเตอร์ไหนครับหูฟังก็ฟิลเตอร์ Snapchat ครับผมอย่าเล่นบาสกับจังแต่เกิดไปทีเล่นบาสมอต้นมีนาเส้นเอ็นขาดโอ้6 เดือนหายไวๆครับจังก็เคยเป็นเล่นบาสแล้วแขนหัก
Acknowledgement there with the dizzy ทารอนกี่โมงเดือนหน้าไอ้สัตว์ทารอนวันที่7เจอกันนะ Players lurking around a slow default play, which isn't anything out of the ordinary for Loud. No, and you can see that Loud is starting these rounds really passively. ผ่านไป7ราวค่า21ตาย0 What the fuck Go for any deep รี plays พอร์ตไป over ยัง towards mid. Barely going into B ดู main รูปเก until มแล้วไม่ใช่ just now. 2-0 ไหม Spot shot or Mind Freak, and he hops ไม่ away. มีสิทธิ์นะถ้าเราเจอใครเจอบลีดคู่แรกถ้าจะไม่ผิด Really get confirmation there that he has a rifle. I'm not sure. EG ลงแต่ว่าตกรอบไปแล้ว Always trying to tuck himself up onto the box here. ถอยไม่เช็คพอเฮีย Be aware of it through slow orb at their feet. Kawazine. โอ้ยไม่ฟิก Bullets, he might think it's cleared. It's not. โอ้ยแล้ววอลดีมาก Mind Freak might be looking for a few more still. Drop down to 2 of them. โอ้โคตรดี Has gun of his own now. Oh damn! Through, ready for the spray down revealed. Tucks to the corner, sidearm out and wide, but less. We'll put him down and put him to rest here, dodging to the flash, but he's got a lot to overcome now. Positioning flipped around, weaponry handed over. Discipline honed and ready, showcased by. เตะนะครับทุกคน Spike is on Les's side, but he's going to have no นิ่ opportunity งไว้ครับ to นิ่ง really ไว้ get a free plan off here. Molly down, running through it, but yeah. ไอ้บอลมึงโดนอะไรด่าแน่ไอ้เหี้ยอุ้ยอะไรอ่ะ Recognizing the win conditions. Guess what? Another Massacre Thrifty. Also an ace. Just to cap off how absolutely crazy this game has been, we have another Thrifty round, powered by Mind Freak being able to get Wait, that's the ace? in this corner, and Kawazine not really able to clear it. Devi following up with the rifle. Unless does what he can, but it's just... What the fuck? It's What not the fuck? enough. อุ้ยโหให้กิมมิ่งแชร์คนละอันเลยเหรอโคตรตึงไอ้เหี้ยเรา Taking the risk, playing for that variance. ไม่นับต้องขึ้นเอ็ดเราขึ้นเอ็ดดีกว่า Now Loud change up the pace. Oh my goodness. It's Paper X taking a fight straight to หนาว them. ไว้ Loud opted into that pace increase. They wanted to try and fight it. ในละครเทนหน่อย Being punished, one-way smoke as Oh, well. damn. This is just sharpness on ไม่ใช่ display. That's wild. That caught me. เอาไว้ว่าตีมือขอโทษครับ I mean, Loud have been playing ขอโทษครับ such ขอโท slow ษครับ rifles to อย่า start เพิ่งโม these ครับ rounds off. Focused on aiming หมดครับจะ control พูด that fast. เขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่คุณเติร์ดแบบว่ามันต้องแบบ Surely ต้อง will. มีคอนเทนต์หน่อย Sticking wide and out. Tap, tap, tap with the AD. Yes, 2 years survives the duel. ทำไมพี่ก้าถึงออกไปเบรกครับ Has the spike in his น่า hand. จะคงไม่อยากไปสำรองนะครับ More than พี่ that. จัสครับ ครับ คันร่องตูดมากครับ เกาให้หน่อยข้างไข่ด้วยครับ And I'm not exactly sure what the read was there for Sadak in this round, but Paper X have been fighting with 2 or 3 players every single time over towards A main. I think you've got to start trying to take space in the early round somewhere else on the map. You can go back and late re-clear with the fault line or the drone. แล้วตอนที่สนามใช้ไฮเปร์กอะไรมันเป็นไฮเปร์กอัน240เฮิร์ตครับชาโดเป็นอันใหม่อ่ะสวย So difficult. There are so many tools though that Paper X have at their ขอบคุณ disposal นะคำ with แนะ this นำดีๆครับ duelist สู้ๆครับ composition. If you ignore A main completely, sometimes Divide might just wall it off. And then ปัจจุบันผมก็ just เพิ่ง ignore เจ it. อมาเลี้ยงแมวเวลาผมผ่านไปเจอคลิปที่เต่าใส่เพลงเศร้าคนนึกถึงแมวที่เลี้ยงว่าเมื่อไหร่มันกัดเราไปโอ้โหนาทีร้อนน้องอยู่อย่ามึงเศร้าหมดกำลังใจเล่นเลยโปรแบบท็อกซิกด้วยช่างมันมาดูแห่พี่จัดไหมมาเช็ดไปเลยดีกว่ามาพลอย Shots on target too. พี่จัดชื่ออะไรครับเฮีย10 บาทให้กู That เกา was ไข่ something that กู I เลย was a เฮีย little concerned about going แต่ into ถ้า this สำรอง game. แต่ได้อยู่ทีมมีชื่อเสียงมันไม่ดีกว่าทีมไม่ติดอันดับหรอกก็ใช่แต่เอาจริงป่ะสำหรับพี่ก้า Loud had more players เข้าใจป่ะคือแบบ with their individual มันคือความเป็นนักแข่งเว้ย You know, less ให้เดานะนี่คือไม่รู้นะ He's จัด always ไม่ a รู้ monstrous player. แต่ให้เดา But ว่า I feel like QCK's had some big moments too. ถามว่าแบบฐานะนักแข่งอ่ะคนมันก็คงอยากแข่งเว้ยพี่ก้าเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดังเขาก็ดัง When I was looking at the other side of things, เขาไม่ต้องการเราชื่อเสียง it กัน was ตอน only เนี้ย really Forsaken that was เขาอยาก blowing me away. อยู่ในสนามอ่ะ Something had some big moments, but wasn't always there. Today, เขา he's been on ไม่ใช่ fire. เฉยๆเขามีแล้วอ่ะคือเขามีเรื่องนั้นแล้วเขาเลยไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นแล้ว With the operator in his ให้ hand. เดา And you've also been getting better and ก็เลย better แบบ performances อยู่ from ในจุด Mondi ที่แบบว่า as he spends more time with pressure เฮ้ on ย him โอ้โห on the ไอ้สัตว์ stage. ดูพี่เนี่ย Some of the ให้แบบว่า alluding to as well in these interviews, but จะแข่งอ่ะstage experience being so valuable for a team like พี่จัดรู้จักพี่ก้าเป็นส่วนตัวไหมไม่ส่วนตัวแต่รู้จักบอกว่าพี่จัดผมรู้จักมันก็คือรู้เขาก็รู้จักว่าจัดเป็นใครแบบเจอในงานอีเวนต์อะไรเงี้ยแบบงาน Ascension อ่ะก็ได้แข่งด้วยกันไอโชว์แมตช์อะไรเงี้ยก็รู้จักแต่ก็แค่รู้จักอ่ะไม่ได้แบบสนิทหรืออะไร So damn hard right now for พี่ Loud. โปเต้คืออะไรจัดที่เล่นเอาไว้เขาหน้าเหมือนพี่โปเต้ครับ Three players ready to ทำ fight ไม over ทีม A. ในไทยไม่ค่อย Loud ดึ go ง for นัก the แข่ง exact ต่าง same ชาติค default รับ setup again. ก็ดึงมาแล้วดราม่าครับทีมไทย
ทีมไทยดำแบบว่าคอมมูไทยชอบดราม่าครับจะใช้คีย์บอร์ดรุ่นอะไรจะใช้ Logitech TKL 1 ครับแค่นั้นเลยดึงอ่ะก็ดึงแต่ก็ดึงมาแล้วดราม่าคนมันก็ไม่กล้าดึงอ่ะเรื่องภาษาด้วยเรื่องภาษาก็เป็นปัญหาครับมันหลายอย่างครับไทยมีปัญหาเรื่องภาษาเฮ้ยเอมอนทำดีๆเนาะWhat's going on? That's wild. Oh my Just hoping that he would find another player involved. Galantine sprays down two, but something gets the response. And it's all left to Tui's, who, of course, is not in A main where the fight is happening. No, we wouldn't be. Curry, LeBron, Curry. He certainly LeBron is gold, but Curry the best. To make the play happen. Hunting him out. Try to overcome various obstacles. จริงครับผม God is great, bro. No cap. Misdirection might be working to the 30 seconds left. 2 years now. Time pressure will work against him. Spike has dropped down into no. เมื่อกี้คือมอนติดเล่นนิดนึงไม่แต่เอาจริงไม่น่าติดเล่นน่าจะเอา2ตัวให้เราอะเพราะโซวาโดนถ้าโซวาโดนมันก็ต้องมีคนเดินตามโดนเลยไม่ได้โยนแชทลองคิดเป็นหลักการดิแชทลองคิดเป็นหลักการมันเอา2ตัวมันเอา2ตัวครับมันเอา2ตัว LeBron Jordan LeBron ใช่คือ2ตัวโซวาโดนอะยังไงมันก็ต้องมีคนเดินอะในความคิดคนปกติอะแต่ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยเกือบแล้วฝากเกือบแล้วแต่ก็จริง The more mess that's involved here, the more I think you start playing towards Paper X's strengths. แต่ถามว่ามันก็เสี่ยงไงใช่แต่ก็นั่นแหละก็ถือว่ารอดไปก็โอเคน้องจริงไม่แข่งเพราะว่าติดทหารครับคุณอะตอมต้องแบบว่าไปเข้าเกณฑ์ทหารนะครับผมใช่ Pound for pound, this team were born and bred in the chaos. มาแบดฮ่า They're showcasing exactly งานอะไรยังไม่ตกเฮ้ยไอ้มอนน้องชายอยากวัดทุกอย่างเลยเวมบี้เหรอฟิวเจอร์ MVP เหรอ Again, brought into essentially an อะไรเปลี่ยนปากกาทุกรอบไหม Another round, another loud player in a 1vx. เซนจะไปเล่นที่เชียร์ทีมไหนพี่คงดูเอามันวะพี่เชียร์ทั้ง2ทีมเลยได้ไหมใครชนะพี่ก็เอาหมดอ่ะเที่ยวมอลเลนจะเข้าล่างพาไหมครับถ้าได้ลงแข่งมอลเลนเลิกถือปืนก่อนตอนนี้ไอ้ยาเอาชอบเอาปืนไปขู่คนในที่นี่มอนเป็นคนอินโดครับจริงแต่ละราวดูไม่ทันเลยเกิดขี้อะไรขึ้นเนี่ยกูรู้สึกว่ากูไม่รู้ว่ากูคิดไปเองหรือเปล่าแต่กูรู้สึกว่าชนะยังเครียดอ่ะรู้สึกว่าตากล้องจับมันน้อยเกินแต่ว่ามันช้าขึ้นไหมSo we might see a very different round here. Loud are actually being given this space. Paper X anticipating that they would change it up. Surely they don't go A main again. น้องจริงสิงคโปร์ครับใครเป็นคนจ่ายค่ารางวัลเงินรางวัลใช่ไหมก็คือแบบคนพวกเราแหละครับเราซื้อสกินแต่ละสกินเราเติมเกมพวกเงินพวกนี้ครับแล้วก็สปอนเซอร์เห็นปะขวาบนก็จะมีเลดบูมีซีเคทแลบมีอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นเงินรางวัลครับผมบอกว่าสปอนเซอร์ด้วย No command, feeling the heat, feeling the pressure. That's a weird one actually, because it looks like they're playing for retake, but they've popped the null command. And Loud think that they're anchoring the site, so they haven't committed. ฮาริกได้เป็น observer อยู่เห็นแต่ไอ้ยังฮาริกเป็น observer เห็นแต่ตูดเห็นแต่อย่างอื่นนะตอนนั้นกูจำได้อะแบบ2ครับบิวเป็นบริอาถรรพ์พี่ก้าวยังเชื่อใจดิวะสมาร์ทบอกว่า1-1บล็อกอุ้ยไลฟ์เบรกได้อยู่เย็ดแม่แต่คู่ปะเนี่ยสวยอะสวยบอลไอ้นี่เอลพิว Dodging, ducking, weaving, but not enough there. And a repeat with the outlaw. Something has something to say. ถ้าโดนหัวเท่เลย Reload online. Shock darts. Doge. ช่วยผมด้วยครับด้วยครับเดี๋ยวไว้อุ้ยผมเต้นรัดมากเลยเนี่ย Even when Loud are given control, ผมเต้นคนขม Paper X still find a way to. พี่ก็จะเป็นพี่มีสิทธิ์เป็นโค้ชคนต่อไปมันมีสิทธิ์นะแต่ต้องผลกว่านี้แบบบิวดี้กว่านี้จะใช้เมาส์อะไรจะใช้ซุปเปอร์ไลท์2ครับมอเบลเมื่อไหร่กูจะได้เห็นสกิลตัวใหม่พรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ Surely
Loud are going to ใช่ change น่าจะ things ต้องรอ up. 2 ปีครับ This time their attacking setup, does look แมตช์ห slightly น้าพรุ่งนี้ different. ครับคุณฟ้า Already พี่ anticipated. จัสเกิดที่ไหนครับมีแฟนไหมครับมีน้องไหมครับเป็นอะไรกับ SNS ครับพี่ชอบผู้ชายเปล่าครับ ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอยากรู้ชีวประวัติกูทุกอย่างเลยเหรอไอ้เหี้ย It is a great read though from Les. He realizes that if they're fighting over mid, they can't be หมายถึงวันนี้4 ทุ่มเหมือนเดิมครับคุณฟ้ามีแข่ง There is a chance that Ebola could find the back of something's head here. Yeah, he's not watching for it, and so he will be falling. Flat lined to the side, and a sight gains now for Les. Going to be calling for the rotate and the pivot. Smokes. He could drop a pit. Falling down, he certainly could. And ใช่ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวอุ้ยคมยึดแม่ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวไทยครับ that late lurk player dropping like flies. 2v3 here. Loud have. มิสเตอร์บินบอกว่าถ้า1-1บล็อกเบมบี้ได้ให้ 10,000 เหรียญแต่ถ้ากูบล็อกไม่ได้อะเริ่มแข่งลีกประมาณวันที่ 7 มาครับฟลอปปี้ใช่ใครแพ้ที่ 4 ครับใครแพ้คนที่ 4 พี่คนไทยไหมครับคนไทยครับตัวใหม่เป็น non binary ครับผมอยู่ในไอเนี่ย LGBTQ+ ต้อง plus ครับเป็น binary ไม่ใช่ตัวต่อไปไม่ใช่เป็นเอเจนต์ไทยตัวต่อไปเป็นเอเจนต์ไม่ใช่อะไรวะลืมชื่อสกอตติชครับผมถ้าจำไม่ผิดสกอตติชสกอตแลนด์มาแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์กูตื่นแล้วอะสวิสหรือสกอตนั่นสกอตแกใช้ไม่เป็นปืนแหละน่าจะเอาเปรเตอร์ให้เราแนะนำคีย์บอร์ดหน่อยราคาเท่าไหร่พี่จุดว่าไงหน้าสกอตให้จัดเดาเฮลิคอปเตอร์เมื่อไหร่เกียร์นั้นโคตรเหมือนเลยเกมอะไรครับคลายเครียดไหมโอ้เครียดหนักกว่าเดิมครับเรื่องเกมนี้เฮลิคอปเตอร์หรือพีเตอร์โอ้ยไอ้ยังเหมือนพีเตอร์ในแฟมิลี่จริงไอ้ยังพีเตอร์ในแฟมิลี่กายไอ้สัตว์เหมือนจัดA little bit more. He's done some damage, and there's the follow-up. A shot right to Texture's temple. That's going to put us in a 4v2. No way! Definitely favored to take this pistol now. Forsaken, fallen. A little bit more of a chance. Something though delivers. Okay, he's up top and not spotted. Easy peasy. If we meet Loud, I mean, I'm just going to go all in, and I hope you guys enjoy our W gaming, you know. Actually, I feel like we shouldn't have been in the playoff. We should have been like lost. Like long time ago, maybe against TH or KC, because I felt like lucky, I would say last time. But you know, like I said, when we goal our bracket, and every time we already played, no matter we win or lose, we will like improve very fast. And hopefully in our bracket, we will show you guys on our improvement. ตอนแรกกูนึกว่าเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เฮียเอ้ย just handling, you know, that pressure like water off a duck's back. ไอ้เฮียได้อยู่ Just with the lowest of expectations, now they're just improving at a meteoric pace. พี่เดอร์แมนถ้าพิมพ์ลองพิมพ์โปรหน่อยพิมพ์ในแชทหรือว่าอะไรวะกูใช้เลเซอร์ G Pro หรือ G Pro Logitech D ตัวไหนใช้ทนกว่า No point hub bro always use safe mode bro G Pro ซุปเปอร์ไลท์ปะเมิร์ฟหรือว่าไงมาซุปเปอร์ไลท์ได้ไงไม่ก็แต่ก่อนจัดเล่นเมาส์หนักใช่ไหมแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆก็เบาลงก็ตอนนี้ซุปเปอร์ไลท์แล้วเฮียแบบแรกใครวินเปเปอร์เล็กครับตัวใหม่ต้องเดย์เดมไหมต้องเดย์เดมครับ 2-3,000 เหรอคีย์บอร์ด 2-3,000 ตอนนี้มีอะไรดีๆวะDisrespecting for that one here. 2 years. Backs away with the TP. Off-angle approach now with the paranoia. Sent flying onto the left-hand side. 2 years. So not accounting for. QCK just trying to back him out as well as bail him out. And they are just collecting all sorts of kills, but the damage done through the wall. Not enough to collect the kill onto Divide. Too far forward and not playing great angles. Pushing themselves into spots where they couldn't quite แต่กูคิดด้วยไอ้แซมเอาที่มึงบอกอ่ะเฮ้ยเอาเหี้ยทั้งนั้นตัวเฉยเลยสลัก himself on the corner but does pick up the kill. Getting flustered perhaps. Okay, there eventually with the reset of the aim. Less 1v3. Seen magic. He's done damage. ความในงานสเปคแรกเขาไม่รู้ครับผมโซวี่240 เฮิร์ตดีไหมถ้าจะอัพจาก144แต่รู้สึกว่า
such a nice addition ถ้ามีตังก็ทำไป to KO Gecko Comp that a lot of teams แค่ have นั้นเลย been looking at พอเอาไปเล่นจริงๆอ่ะน้อยครับความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความต่างที่เราจะเห็นนะถ้าตั้งเหลือเอาเลยอันนี้อาจารย์ใช้ TKL อะไรอ่ะ TKL 1หรือเปล่าเนี่ยเป็นไวเลสอ่ะ Danced up, holding their ground, swinging off the contact, and that's pistol round one out for them. It's อ๋อ been นี่จะ so ใช้ damn โปร important. Like you said, TKL we've been TKL ธรรมดาก็ดี talking นะ about the details of the importance of it, despite the initial start of this first half. But really, it sets them up. VGN ดักก็ไฟ F1 โมบ้าดีครับ slow up there Divide is used as bait F1 โมบ้าดี they really do bait Loud into taking bad fights in that situation ลูก้าหรือโยคิเหรอลูก้า combo with the dizzy I know that people have been looking at this something กูอยากได้เมาส์ทนมือทนตีนกูยังไม่ได้แล้วชอบทุบเมาส์ที่แต่แปลกๆก็จะสวยที่ลายซันนี่สวยสัตว์เลยดูเมาส์หน่อยซุปเปอร์ไลท์ครับธรรมดาเลยซุปเปอร์ไลท์2ครับไม่มีหลาย2-0ไหมหวังว่าโคตรพอเดี๋ยวเปิดดูนะ Les takes an opportunity to try to go aggressive, gambling on the fact that PRX สเปคคอมพิวเตอร์อะไรหรอข้าหมายตกใจ PC ได้มั้งพี่ตั้มมีคอมมานด์เนี่ย This is where the danger zone presents itself for a team like Loud as well, because yeah, you've lost a pistol round. PRX on our attack side again. Very ult generation heavy. Something now one away from the thrash to be used into the bonus round into the next. Assuming Loud can't do too much more. เมาช้าครับไล่เป้าดีกว่าแฟนก่อนโดนเจ๋ใส่ไว้ดีครับอุ้ย picking up two still got that wall but two is on the flank พี่จูนน้องลงในแชทดิสแล้วนะครับได้ครับผมเดี๋ยวพี่จูนไปเปิดดูนะ a decent opportunity actually to turn that away เดี๋ยวพี่จูนไปเปิดดูครับซีลอสเขายังมีของอะไรของซีเคนแลบครับ thrifty after thrifty it was not to be ยังไม่จบอีกเหรอยังไม่จบเลยแบบหน้าแบบสุดท้ายแล้วดูเชิงอะ really devastating for Loud difficult to deal with and I think เลเซอร์โปรกับจีโปรไหนเบากว่ากัน post plants a little easier to น่า play พอๆกันปะเลเซอร์ map where we've seen a lot of teams develop really solid โปร retake น่า setups เบา where the ก็ amount of พอกัน utility coming in just แต่ ends คือ up being คือจี overwhelming โปรเอาจริงว่า Force the จี retake โปรเป็นเมาส์ที่ดี is แต่แค่ราคามัน dictated แพง by ไป the sage ใน wall ความเป็นจัด things get a little easier for PRX แต่ไม่รู้ไอ้วันโมบ้าซื้อได้ที่ไหน Please play one game you can't even duo with me bro Can you Are you back Used to set up here out towards A but a fake เฮ้ยโอ้ตกใจอะสัตว์พรุ่งนี้4 ทุ่มครับ4 ทุ่มใช่ตัวใหม่ตำแหน่งสโมคครับ Hearing all this noise, hearing all these sounds, but you can't survive it past. Oh, then let's play a ball. Loud want to commit into this fight. I'm going to commit heavily out wide. Miscommunication, perhaps. Something drops down as well, forced into the spectator's seat. ร้านไมซ์มอนน่าจะมี It's a favored situation for Loud now. They have บอม spike ดับอ่ะ very difficult to retrieve ก็มีตัวนี้เหรอตัว he just sneaks in sneaks หมื่น out กว่าแล้วจัดได้หมาเว้ยก็เลยรอดไป Pretty rough spot they don't have any map control or information ถ้าต้องมีไฟ RGB อะจีโปอ่ะจีโป2ไม่มีครับจีโป2เบากว่านิดนึงแล้วก็แบตนานกว่าแล้วเซนเซอร์ดีกว่าครับแค่นั้นเลย the heads of this Brazilian team Daylight robbery from on yet. you'd expect the spam to be coming จะเล่น as soon as the smoke gets 160.2 ครับ deployed. Wasn't there though. จริงจ้าคิดถึงด่านเฮเว่นมาก เฮเว่นคือด่านโคตรดี As you were saying, หนาเพื่อนชื่อเฮงให้หน่อยมันไม่เล่นเกมหรอกไอ้เหี้ยเฮง together just in case. มึงนี่ทำเพื่อนกูเซ็ง What you see from PRX is เดี๋ยว that กู after จะ throwing a utility, they were เบ่งกล้าม immediately ไปต่อยมึง I was praising นั่นเลย Sadak in the games that I've been recently watching of Sunset. He's very aware of those mid-lurk timings, but PRX are faster than Louder anticipated. อยากเล่นเพลด้วย And didn't we เอา see ซันเซ็ต that ออก all the time on Ascent? ขอร้องพี่จะเล่นจอ Individuals 165 finding ครับ timings ahead of when they were going to be expected. อันนี้สายล่าง And look at the map here. สายล่างครับ How far away ใคร the แพ้ nearest ที่ Loud player 4 is. ใครชนะไปต่อ PRX ครับ have got tons of time to try to reposition into a spot where they can upend the player disadvantage. Miles away. ใช้ดีครับซูเปอร์ไลท์2ใช้ดีเซนเซอร์ดีครับ Fight them deep into these angles. Now Loud already ไอ้บอล followed เย็ด those ไอ้บอลเย็ด protocols 1-3อะไอ้บอลเย็ด1-3มาแชทยังไง Still ยัง onto ไง his devices. Only the Spectre in his hands. It would have to be a miracle. It would have to be mistakes to be made. โอ้ในท้าย Less though. Hot on his พัน heels as ต้ well นๆหรอ to really พี่จัด collect up ไม่ that kill ชั and ว get ร์ that ว่ะ trade online. So that was a จัดก็ bonus ไม่หา round for ให้ครับ PRX. ต้น Good G304 place to find Loud. They might even consider that a bit of a success. G304 ยับ I think I would. PRX 165ปวดตามเลยไม่ปวด เลเซอร์วัตเปอร์ V2 โปรดีไหมดีครับคนใช้เยอะครับตัวนี้ through mid. So anytime one of these timing based macro plays works, it's going to add another layer of confusion in Sadak's calling. Yeah. Because with a composition like this, you have to be mobile to plug the gaps. And if you're slower than your โล opponents, ก้าดี you're จัด going to แต่ leave ก่อน those จะใช้ gaps โล open. ก้าแต่ก่อนจะใช้โลก้าครับตอนนี้มีทีมไหนได้ไปต่อบางครั้งนอกจากเซนตอนนี้รออยู่สายล่าง ซึ่งรอว่าใครชนะคู่นี้ครับจะไปเจอเซน ส่วน Gen.G อยู่รอบชิงแล้วครับ คือแข่งวันอาทิตย์
ใครชนะพรุ่งนี้ก็ไปเจอGen.Gวันอาทิตย์ครับคุณป้า Massive round for Loud. โดเนทไงครับถามเฉยๆไม่ได้โดนหรอกแต่ก็เผื่อมีใครอยากดูก็เครื่องหมายตกใจโดเนทครับคีย์บอร์ดอะไรดีครับ1-2 ล้านเป็นล้านเลยเหรอ Across the board from Loud. I mean, 2 players. บัมเบอร์มันคนเยอะแหละใช่ 2 spare, all picked up as well. So Forsaken just doing his เอฟ dance พี to เดิน try ไม่ and ถึง build คน up ลด towards that จอ big ลดเฮิร์ตจอไหม Very ควร slow beginning to the round from PRX. แต่คือแบบว่าสมมติเราซื้อจอ140มาแต่ FPS เราแค่90จอเราก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ Pushing them up. Here's a pivot though, straight into market. They've got anything to try and push 2 years off. Here are the sound จะกดต่อไหม cues. หน้าเกมนึงไอ้เปาชวนนะเพื่อนช Placement วน there with a snake bite. Less well timed on top of it. Here we go. Drone into mid. Munyet. Second tag. ใช่พักวันหนึ่งครับวันหนึ่ง But he still พักวัน maintains เสาร์ position and his แข่งวันอาทิตย์ composure. ครับ In through mid now. Deep knife going to be landing into market. Wall through. Broken immediately. Couple of shots. โอ้ไอ้ซัมติงแม่งออฟเถื่อนจริงว่ะกอริสโมโดก็ดีนะ Munyet could really be that insurance player now. Coming out from the back. Here's the rotation. QCK collects him. Quick on it with the trigger. Now we see it. Players lit up. ทำไงครับอะไรทำไงครับ Beacon. Something only the one instant trade. Something. Forsaken just trying to play in อะไร tandem วะน่ะ with each other, but they are overwhelming them. Mindfreak towards the back. Less is dodging and weaving, เหลือ gliding ตัวคัดเหลือ across ตัวคัด the floor. Finds it now, leaving it to แต่ divide. ปืนไม่น่ารักเท่าไหร่เลยวะ not on not on Away. What is the call here? Tapping again. This time less sticking. Not Ui, making the sameไม่สมอง mistakes. The โอ้ Brian สมอง game ละ 2 years, locking down the angle and approach. ทำให้ FPS สูงๆเปลี่ยนคอมครับเปลี่ยน in onto site. Really crucial that ซื้อจอ 4K มานั่งดูจะหายแสบตาไหมหายเลยแสบตากว่าเดิมอีก it's so difficult on the attack side to get in through A main. ผมจอ180แต่ FPS รัน170 120ก็โอเคครับอันนี้ไม่มีปัญหา Really that he's even been able to take some fair duels. I'm surprised at โน้ how ตบุ๊ก much เฟรมเรทแกว่ง50 170ทำไงดีวะจัดล็อกเฟรมไว้60ดีไหม even though ล็อกเฟรมไว้ดีถ้าแกว่งมันทำให้เกมกระตุกนี่ใช่ไหมโทรี่กระตุกปะว่าเราใช้ CPU นะ เล่น CPU ครับเลสสมบูรณ์ขึ้นนะเลสสมบูรณ์มาก They're going to be happy with it. เล่นเล่นดีมาก Face potentially can hear it. The footsteps rumbling towards him. He's looking for a ผม tussle ไป and เล a ยเนี่ย tumble. Less backing away. Will be postured away from that angle. It's very rare that you see less scrambled. แนะนำจอกี่เฮิร์ตดีจริงๆแบบเราเพลเยอร์ธรรมดาถ้าเราไม่ซีเรียสนะ144ก็โอเคแล้วแต่ใครแบบอยากจริงจังเกมมิ่งหรือว่าตังค์เหลือก็240 The game plan here for PRX. 144เกินมันถึงมาตรฐานแล้วสมัยนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรต้องไป240ไหมอะไรอย่างงี้ไหม PRX now defaulting back ให้คิด over ว่า towards main. ถ้าเงินเหลือ He's getting posted และคือจริงจังแบบว่า This is something that Loud have brought จริง out จังแบบ fairly recently, but อยาก he's เป็น been doing โปรหรืออยาก quite a lot แข่ of งอะไร opening เงี้ย at this event so far. Yeah. And it allows them just to post him up on A, and they're not too worried. ใช่อย่างงี้ถ้าชนะไปเจอเซนอะดิ Having said that, 144ครับ144 165อุ้ยผมทำ200 บาทครับ way of being able to challenge this. 200.00 บาท from Maxero Looks like connection there onto QCK. แนะนำ So บ้าน it หน่ looks อย like ครับ the สัก wall is intact. 3-4 บา Wasn't ท able to spam down in 3-4 time. บาท Forsaken tucks กิฟฟินดอร์ฮาร์ฟพับสลิตเตอรีน something here. เลือกเอาครับชอบอันไหน Forwards facing with it. The flash is not connecting here. Less from the back feeling really the heat and the pressure, but Kawazin seeks to relieve it. And now back into the action and the fight. เสียสิริบอลหล่อนะเว้ย Committed. You're not getting away with that one yet. Tried to TP to evacuate and escape the ire. Still after shot. เฮ้ยทำไมมันกล้า left. Where that come from? Mind Freak. 2 on the table now. 2 left to go. Dropping down. Knows they're not on it. Peeking through. Another tap will force Mind Freak out into the open. Kawazin really seeking to deny this one. Not half. Oh my God! Mind Freak. Mind Freak! Magic before our bloody eyes. ไอ้เหี้ย What a ridiculous round for PRX. โคตรเล่ That was them on basically an eco round as well. Going to be labelled as a Red Bull clutch, but could just as easily be called the thrifty. Their economy was not good. It all เหี้ came ย down เล่ to น the โค mind ตรดี freak. อ่ะ And Loud could not find a safe position to go for the โอ้ half. Hesitation. โคตร Just to โค stick ต it ร and trust that มัน they แมน could ดิสตู potentially โค just ตร hold down the angle. The Hey, Kawazin yeah. spot. I mean, it's super reminiscent, honestly, of the other day. It's very Loud are playing Ôi, bọn điên Gen.G lung lê teams bạn. playing the clutch. They can't decide who's ลูกทั้งที sticking a bit of ไมค์ฟิกนั่งนิ่ง miscommunication, เชื่อ maybe กูดิ getting frantic. It's very อเล็กซ์สไมลิงหรือว่าแอชลีย์แมน โบรสไมลิงอ่ะได้ยิ้ม1 ดีอ่ะ isolate angles that the clutch เหี้ย player มันเวอร์จัด could be peeking from. So really, เฮ้ยแต่วันนี้ไมค์ฟิกคนละคนกับเมื่อวานเลยนะแชทใช่ไหม but instead they were, Sadak's trying to get half. คนละ if he คน can, จัด trying อ่ะ to tap to bait out the peaks, hoping that they can rely on their individual skill to win it out. And Mind Freak. ไม่ simply มูฟเมน better ต์มัน at คือแบบ that moment.
ผมเริ่มเล่นวาโร่เมื่อเดือนธันวาเริ่มเพราะผมดูพี่กาสเปิดนั้นมาเก็ตเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ หลังจากนั้นตามมาดูเรื่อยๆเลยครับ โอ้ยขอบคุณครับเจอยินดีต้อนรับนะผมหวังว่าเล่นวาโลจะสนุกนะครับ Because what's happening เพราะ is วันๆพี่เล่นก็เริ่มไม่หนุกเท่าไหร่ละ plan situations quite a lot, and then they're forced to go for some post. Yeah, they play a lot better actually. And there's a bit of anti-synergy with the Sage Wall and the จอมีผลเยอะไหมครับก็มีครับถ้าเทียบจอ70กับ144อะไรเงี้ยก็มีเช็คบิงหน่อยอ่ะวันนี้ไม่มีวัน1/4อ่ะดิแล้วกูกาสาวก่อนสาวน่ารักเนี่ยกาก่อนเลยอเล็กคุโตก็ไม่มีเอ็ดก็ไม่มีเราบิงยังวะไอ้ฝากไม่บิง See if they change เป็นไปได้ไงวะเฮีย or coordinate that post-plant aggression just a tad bit better. 0.5 โอเวอร์ไทม์ What the fuck Strange fight of Loud. เอ็ดแล้วมันไม่ใช่เอ็ดแบบเอ็ดอ่ะมันคือแบบ It is a force. มันยิง5ตัวแต่มันคือเอ็ดอันนับ Unless หรอ we'd rather have a sheriff than anything else. This guy, I mean, he is incredibly consistent with it. He is. It's insane. Got some of the best. มันยิง5ตัวนี่แต่มันยิงตอนแพ้ปะมันยิง5ตัวแต่แพ้อ่ะ I've ever seen. Slow beginning though. ใช่ช่วงดูแข่งก็ปกติครับกินล่าหน้าตาดีๆมันจัดดี Trying to see if อัน Loud นับหรอ can play their hands. โปโนเฟกไม่มีนะ Lots of ults really to work with for PRX. ใช่วันนี้ยังไม่ดูโปรเลยคุณน้ำผมมีเรื่องเล่าให้ฟังครับเรื่องราวมันเริ่มตอนที่มีพวก There is that hesitation though in terms of how they want to play it. เอ็ดแบบไม่หล่ออ่ะ Yeah, it's interesting. They've spotted Tui's, and that seems to be a hard read. โปโนเฟกแล้วป่ะที่มันหยิบกู้จริงๆอ่ะไอโปโนเฟกมันต้องแบบเป็นจังหวะ1-1แล้วเราแบบกู้บอมยาวเลยนั่นคือโปโนเฟกครับความหมายจริงๆ all นะ the way back over towards A. And that's got to be a call from Mindful. ตอนนั้นมัน 2-1 ไง The only one getting info on this side of the map earlier. น้ำบอกนับก็นับเอ็ดก็เอ็ด Gonna อ่ะ hit a fairly weak site. 30 seconds on the ดูก่อน clock. เผื่อมีคนจุ่มบอมยาวไอ้สัส 2 years chance to play. เอ็ดไม่หล่ออ่ะดิเฮีย Oh, he's out of there. So I'm sticking around to find out with this one. Hunter's Fury to try and deny this. ตามรับเป็นแบบเล็กลูกหน้า Will be disrupted. Oh, damn. Flash up into the air. It's actually a nasty one as well. ใช่มันมีวอลกันด้วยตอนนั้นอ่ะ Multitude of players now to plant and the pit all layered down onto the site. This does make it difficult. Toxic screen going to be covering much the entirety of the field. เอาเซตเอดีไหมครับแบ็กซี่ดีครับผมแต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นยังไง Paranoid on one yet going to be using this one nice. พวกที่เขาใช้2 จอ2 จอมันจะเป็นแบบพวกเราไหมคือไงครับ Has to dodge and duck and weave away from these bullets. สาวร้านอยู่ไหนเยอะเลยเต็มสนามเลยเฮียโอ้โหสแปมยิงมิ่งแอสลักอะ On high. เฮ้ย 2 years. He's got so much more to do from this position. He just doesn't have enough info to really work with. Disastrous here for Loud. With the fact that Oh damn, this guy's cracked. In fact, the total investment. Correction from me. Loud. They didn't put everything into that one. It was weaker because it was a ผม force. เล่นวา They โล were แร coming นตั้ง into แต่ it with 2020 พอได้มาดูที่ช็อตเท่านั้นแหละครับผมไม่เคยเห็นใครโง่เท่านี้มาก่อน น้องทำดีๆน้อง ผมอยากจะเลิกเล่นเกมนี้ละไปทำประโยชน์ให้สังคม มันมีก้มในชีวิตจริงเหรอ ใครจะโง่ได้ขนาดนี้ครับผมถามจริง ไอ้ก้มจริงๆอะตัวนี้เลย แสบตาชิบหายเวลาดูขอบคุณครับที่ ดาบ ระ กู บา มัน ย เลือนอะดูดาบกูทำดิ It's not bad by any means. They made it to playoffs, but when there's only เป็นจะใช้กี่จอเป็นจะใช้2 จอตัวหนึ่งอ่านแชทอีกตัวหนึ่ง top ดู teams, look at this. สตรี Another ม boost play coming out from PRX. Oh! Oh shit It's disgusting. They were innovating with that over towards A, and they do it again. Very reminiscent of when they first brought out the Sage Comp on โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย fights here from เย็ดแม่เป็นไปเล่น2-0ลาวเหรอวะเฮ้ยบอลไอ้บอลสเตย์มันเท่ว่ะ Master boot. It's pure whimsy. Smiles เออ on วันนี้ faces จัดดาวแพ้ that have 2 คู่เลยว่ะ brought this to series point, match point. Loud on the verge. วันนี้จัดดาวผิด2 คู่เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนอีกยังไงครับโดนอีกอย่างงี้ครับผม PRX winning in 2-0 อุ้ย fashion. Loud now need 5 in a row to be able to pull this out. 1,000 บาทรองแม็กซ์รออะฝนตกทำให้ผมเล่นกากเสียบครับ ไม่ครับคือจริงๆคือไม้ไม่ได้กากครับแต่คือต้องบอกไว้ว่าคอมอาจจะไม่ดีหรือแบบสภาวะอากาศตอนนั้นนะผมเป็นสิ่งแปลกปลอมได้ครับคือเราห้ามบอกว่าตัวเองกากครับไหมเราเก่งที่สุดครับ In round 19. Round 18, I should say. This now ขอบคุณครับขอบคุณ1,000 บาทครับแต่มันไม่เกี่ยวแหละถ้าฝนตกแล้วเน็ตแบบ now for pace. เน็ตมันที่อะไรเงี้ย Fast! Manya doesn't care, man. จีเลยเฮีย Disrespectful in nature. Back though of the head. เงินมาจัดเปลี่ยนครับ By Kawashin as he does seek out that trade. กิมบอลปะใช่เมื่อกี้กิมบอล Set this one up forwards here, still slow. Seeking to โอ้ย reduce เอ้า Kawashin. Lays down the law. and มิงโกมีจัดเจอไหมมีกาไปแล้วครับตั้งแต่คู่แรกเลยแชท2-3 GG เปล่า GG เปล่า Just when his team needs it,
One more onto Forsaken, important. And he Wait, takes ace? Good Actual control. ace? 4K in the round. Something drops him though. No ace to be really looked for. Something pulling this out clutch to it. seemingly Fuck it. nowhere. Let's go. One tap, one tap, one tap. Loud. Desperation. QCK knows the position. Throws the molly. Flash round dodge. Duke avoids. Oh, QCK saves the day. It takes such so close lah. 5 necessary rounds on the board. Kalanzin was slowed up. Top A link. รัก Had to take out 2 players ครับ where the trade. จริงครับเหมือนกันครับแต่เรามาเช็คเขาพรุ่งนี้นะครับผม And he'd already shut down that play from Monyet. one tap โอ้แต่เป็น QCK Come around the corner there. Mind Freak and Divide both falling. Oh Still came down to a 1v1. fuck ที่บานอะไรกว่าทุกอันไปเถอะ See that repeated a few more times. Loud. Ideally with a couple more players intact because taking some nasty. ที่3ไหมครับวันนี้ไม่น่าหรอกมั้ง It'll have to be done if they want to stay alive in the series, stay alive in the โปรอย่าหา tournament. ซื้อครับแบตไลน์แต่ที่เหลือดีหมดรวมหัวดอ Dueling against less. ไอ้เหี้ยรวมหัวดอไอ้สัตว์เอ้ยเกือบดีเลยไอ้เหี้ย Plays a little more passive actually. เกือบดีอย่าโมกูพิมพ์ไป2แชทมึงไม่อ่านเลยครับเฮ้ยเขาขอโทษครับเขาพยายามอ่านทุกอันนะ Taken out. It's not the result Wait, line for this one, but Divide with him falling, no longer สรุป available. มันดีจริงไหมวะสัตว์ The reaction from Paper. ไม่ถ้าเผลอไม่ได้อ่านของใครก็พิมพ์มาใหม่ได้ขอโทษพยายามอ่านทุกเม้น Given that Les was peeking over towards 12หนาวว่าเฮียไม่มีนิบิโกด้วยดิวันเนี้ย Dizzy committed by something. He's looking to see if he can get himself onto the deeper line. You don't expect that. พี่ดูแล้วใหม่ฟรีก่อนได้เดี๋ยวเปิดให้นอน The knife attack. Info gathered. At least that they know that Les is going to be there, but he's already playing ผ now. ม High รั low กพี่ setup. จัสนะครับขอเลียปากหน่อยเสียวอา ไอ้ซัมติงยิงก่อนไอ้สัตว์ Going for the อันนี้มันทำทามอุ้ย catches it in the perfect timing. A bullet to the chest with the IGL down and deleted. 2 left standing less. Again, heroics are necessary. And it has to be coming out swinging. โอ้มันเย็นได้เซฟโบ GG's 1v2 A fake with the TP, a paranoia evaded and dodged and juked, but across ได้ถ่ายเฮียแพ้ได้ฝาก too damn strong and ตั้ม seal it ซัมติง away. เลือ Dropping out. Damn they're going actually for top 3 shit amazing แม่งเหมือนคนละทีมกับเมื่อวานเลยเฮีย doing everything for them today. ถุงที่นักแข่งเขาบีบมันกันมันคืออะไรหรอมันคือถุงร้อนครับแบบถ้ามือเราหนาวมือเราเย็นเนี่ยก็บีบถุงครับผม Sending home one of the รอฟังสัมภาษณ์นะเดี๋ยวมีสัมภาษณ์แล้วก็ดูสายพรุ่งนี้แล้วอาจจะเล่นเกมสักเกมหนึ่งเพื่อนชวนเล่นเกม This rivalry continue with PaperX being able to get the advantage over a team that จัดเจอการทับไป2 ทีได้ไหม playing against opponents that are swinging into วันนี้ไม่โอเวอร์ไทม์วันนี้ไม่มีนำมาแพ้ไม่โปรโนเฟกรีวิวต่ำกว่า 0.5 ก็ไม่มีทุกโตก็ไม่มีย่อศพก็ไม่มีไม่บิงโกครับแชทเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย Really gets heated when you have 8 teams at this tournament because the competition starts from the get-go. Yeah, and they put themselves in a difficult position, honestly. ใช่จะบอกโอ๊ยเป็นเล็กชนะกาก่อน It does ไม่บิงโกอยู่ดีวะ kind of cause them to have to plug gaps constantly without that sentinel. They had to be mobile, they had to be aggressive, and they're playing against a team that wrote the book on playing an aggressive, mobile, constantly doing stuff. วันนี้600 ไลค์หน้าข่าวหน่อยวันนี้สัญญาไว้ว่า YouTube วันนี้ขอบคุณสำหรับกี่ไลค์วันนี้600 ไลค์ใช่ปะเราสัญญากันไว้ว่าเราจะทำตามสัญญาอยากให้กูทำเทรนอะไรลง TikTok ขอมาได้อยากให้กูเต้นอะไรอยากให้กูทำอะไรก็อย่างนั้นนะเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์ก่อนนะแล้วใครที่มา YouTube ก็ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะคนละที2 ทีครับคนละทีพอไม่ต้อง2 ทีเดี๋ยวมันอันซับคิดมีอัพบ่ไม่บิงโกเฮียวันนี้ไม่บิงโกรีสอร์ทไมฟีได้เดี๋ยวขอฟังสัมภาษณ์ก่อนนะลาวกับลาวเลยครับใช่ครับเฮ้ยกับบราซิลพรุ่งนี้มาดูเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้มาดูเหมือนเดิม4 ทุ่มแปลด้วยเดี๋ยวแปลด้วยฟังสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวแปลด้วยเอาจัดทูพีเต้นได้ว่าโอ้โหเฮียขออะไรมาสร้างสรรค์เลยดิวายเปอร์วี2 โปรอุ้ย 3,000.00 บาท from มัสโรอะเพิ่งเตยดูครั้งแรกสนุกมากครับวันไหนอีกไม่ได้มาดู พรุ่งนี้เข้าไหมเจอกัน4 ทุ่มเหมือนเดิมครับเช็ดแค่เสี่ยไหมกูแฮกก่อนเลยสัตว์ขอบคุณครับ
กูเรียกเขาแดดดีได้ป่าวแดดดีไหมได้ปะถ้าอะไรครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้4 ทุ่มเหมือนเดิมแชมเปี้ยนเดือนสิงหาครับอุ้ยน่ารักอ่ะแต่ละคนพรุ่งนี้ PRX เจอ Sentinel โอ้โหพรุ่งนี้กูต้องทำยังไงวะเฮ้ยครับขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้4 ทุ่มเหมือนเดิมหรอเพิ่งตื่นตอนเขาชนะกันแล้วเราดูย้อนหลังพวกนี้ทีมที่เรารักยิงกันเองอ่ะเราเต้นกูแหละแป๊บนึงวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้4 ทุ่มวันเสาร์4 ทุ่มอุ้ยไอมอนทุบโตแทนมันคือวันนี้มันไม่ใช่พรุ่งนี้เชียร์คนชนะพรุ่งนี้ดูเอามันอ่ะพรุ่งนี้ไม่รู้จะเชียร์ใครอ่ะใครชนะก็ดีใจหมดอ่ะพรุ่งนี้แต่ว่านะจัดคิดว่าถ้าพรุ่งนี้เป็นPRXชนะจัดจะเสียใจแต่ถ้าSentinelชนะแต่ถ้าเอาใหม่ถ้าเป็นPRXแพ้จัดจะเสียใจแต่ถ้าSentinelแพ้คงไม่เสียใจขนาดเท่าเป็นPRX First of all, congratulations on the win. I have a very first important question. Your team wears the banner W Gaming. Can you explain to me how does an Opping Gecko fit so well into a W Gaming team? I mean, technically on Sunset we don't really have duelists, but I mean, men just love to op, like it doesn't matter what agent you put on him, like he just like, oh, I'm gonna op. Sorry? On Ascent, you do have a duelist there. I don't know. I guess maybe he thinks that he's still playing duelists, But I mean, as long as he's working out, should be fine, Okay, le he preguntado que cómo puede ก็ถามว่าทีมคุณนี่ได้ฉายาว่า W Gaming อยากรู้จริงๆว่า W Gaming จริงๆเนี่ยไอ้คำว่า Gecko จับ Operator เนี่ยมันเข้ามารวมกันได้ไงก็ตอบว่า something มันคนชอบเล่นออฟปะดิให้เล่นแบบอะไรเล่นเอเจนต์ไลน์สุดท้ายเขาต้องจับออฟครับมันเป็นตัวของเขาปล่อยเขาไป thinking about today like what were their learning points from yesterday to today I think we learned that most of the teams when they play us they kind of like really study us so we just like we have to either go even W Gaming or try to counter them, like I mean for this we match up against Loud and we played them before and I think our strat is probably just counter less, I mean he's been giving us a lot of trouble last time, so yeah, as long as Les doesn't play well, I think we are good to go. So interesting. เขาถามว่าเมื่อวานฟอร์มพวกคุณไม่เหมือนวันนี้อยากรู้จริงๆเมื่อวานหลังจากที่แพ้ไปเนี่ยแล้วก็มาแล้วกลับไปคุยกันเนี่ยคุยอะไรยังไงทำไมถึงวันนี้แบบว่าเล่นดีขึ้นก็ต้องบอกว่าเราต้องเริ่มรู้ตัวเองนั่นแหละครับว่าแต่ละทีมเนี่ย Because tomorrow you're going up against Sentinels. Now you're just taking down Loud, and there's only one remaining team from Americas. How do you think that is going to be different? Because you say you do have the experience with Loud, but you do not have it. Well, off-season tournaments, yes. Yeah, I mean technically we played Sentinel before, and they kind of like beat us to it. And I think this time is a good time for us to prove ourselves again. And I think it's gonna be hard. Definitely, they've been playing very well, but I think this time we have to prove that PRX bundle is better than Sentinels bundle,เอาคำถาม2ก่อนนะคือเขาถามว่าเมื่อวานเนี่ยเราแพ้แล้วกลับไปคิดอะไรยังไงวันนี้กลับมาถึงชนะครับเขาก็เลยบอกไอ้ดาไวก็เลยบอกว่าเราก็ต้องเริ่มรู้ตัวเองมากแล้วครับว่าแต่ละทีมที่เจอเราเนี่ยเขาจ้องจะเล่นเราหมดเขาไปเรียนรู้ทุกอย่างของเราเหมือนเดิมเราก็เลยต้องทำอะไรแบบเหมือนเขาคาดไม่ถึงแบบ W Gaming วิ่งใส่เลยอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็หา counter stat มาจริงๆเพื่อจะชนะครับซึ่งวันนี้เราก็ทำมาอย่างนั้นแล้วคำถามสุดท้ายเขาถามว่าพรุ่งนี้คุณเจอ Sentinel คุณคิดว่าจะเป็นยังไงเป็นทีมสุดท้ายของทางโซนอเมริกาแล้ววันนี้คุณตบลาวไปคุณบอกว่าคุณตบลาวได้เนี่ยเพราะคุณเคยเจอลาวมาแล้วคุณรู้ว่าเขาเล่นยังไงแต่ Sentinel เนี่ยคุณยังไม่เคยเจอพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็บอกเลยครับว่า Sentinel เนี่ยเป็นทีมที่ดีเขากำลังทำด้วยดีแต่เราก็เคยแพ้เขามาละรอบหนึ่งออฟซีซั่นแล้วทัวร์นาเมนต์พรุ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องเต็มที่ครับเพื่อให้ได้รู้ให้ทั้งโลกรู้ว่าบันเดิลของPRXเนี่ยคลาสสิกของPRXเนี่ยมันดีกว่าคลาสสิกของ Sentinel ครับขอบคุณครับ
know and love. It was a tough matchup for them. But Sideshow, I mean, we were talking about it พี่แฟนพี่ใช้ครีมอะไรหน้าขาวมากครับ It ที่ just ประตู felt as if this game, it was ฝากมึงดูประตูเป็นคนเหรอเนาะ just managed to แปล get ก Loud out of their group ๆป่ะ and สำหรับ into พรุ่งนี้ real bad funk and สำหรับพรุ่งนี้ดูคู่พรุ่งนี้กันพรุ่งนี้มีคู่เดียวนะแชทไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้เอาใหม่วันนี้4 ทุ่ม Sentinel เจอ PRX มีคู่เดียวโบ5นะ Best of 5ครับไม่รู้จะเลือกใครไม่รู้จะเชียร์ใครพรุ่งนี้ดูเอามันแล้วกันยากเลยวะเชียร์ใครดีวะไม่รู้จะเชียร์ใครวะภูประเดี๋ยวน้องชายดูเอามันอะเชียร์ทั้ง2ทีมโบ5คืออะไรเล่น Best of 5ก็คือมีทั้งหมด5แมปใครได้3แมปก่อนชนะครับวันนี้คือโบ3ใครได้2ก่อนชนะใช่ไหมพรุ่งนี้ใครได้3ก่อนชนะครับทำไงให้ได้เป็นนักแข่งเหรอครับขึ้นเรดดี้ก่อนครับน้องชายง่ายสุดเชียร์เทนเปเปอร์เล็กขอเปเปอร์เล็กชนะเซนพอพรุ่งนี้คิดว่าจบกี่โมงพรุ่งนี้4 ทุ่มก็น่าถ้าจบเร็วก็ตี 1เลทก็ตี 3ไม่ต่างกันจากวันนี้พรุ่งนี้เน้นดูอ่ะจัดหมอยเซนน่ะแต่เปเปอร์เล็กก็ไม่อยากแพ้จุ๊บจัดจุ๊บก็นี้ใครชนะพรุ่งนี้ก็ไปเจอGen.Gวันอาทิตย์ครับใช่ตอนนี้ต่ำๆการตีเงินรางวัล2หมายถึงที่3ใช่ไหมคุณใช่ที่3ประมาณ2 ล้านกว่าเกือบ3 ล้านขึ้นเลยดีแล้วทำไงต่อยิงพวกโปรเพลเยอร์ให้มันขี้ครับเดี๋ยวเขาก็ทักเราเองเชื่อกูน้องตามไมฟีคัทหน่อยเหรอเอาดิตามไมฟีคัทเหรอไอ4-1ใช่ปะ oh boy but this has been super fun though I mean ลาวไหนวะ4-1อ่ะThey came into that round with a stinger and a ใครจำลาวได้ปะ It's a favored situation for Loud now. They have us. They don't have just like deployed. To take the tactical time. I think what's happening. They find other team. Incredibly consistent with it. น่าจะนี้ปะIn terms of how they want to play it. 97 หรือ 17 Mind Freak, I think. Cheer around to find up into the down onto the site. This does make it difficult. 97 Critical play. So trying to attempt to clear 97 my bad back into the action and นี่ the fight. 97อธิบาย3 point คืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ TP to evacuate and escape the IS still after shock. เหี้ยมุมเมนต์มันแบบ Mind Freak. On the table now. ดูมุมเมนต์นะจิกเกิลไม่แต่บอมช่างแม่งไม่แต่บอมช่างแม่งต้องจิกเกิลดูอีกทีไอ้ที่นี่ดันแต่ว่าคนนึงน่าจะอยู่ตรงบอมจิกเกิลดูยิงแม่ง Oh my god เล่นดีสัตว์เซนเป็นเบรกส์โบ5ครับบาลาฮู What a ridiculous round for PRX to get. That was them on basically an eco round as well. Gonna be labelled as a Red Bull clutch, but could just as easily be called the Thrifty. Their economy was not good. It all came down to Mind Freak, and now could not find a safe position to go for the half. Too cold มันยิ้มเลยไมวีกลับมาแล้วดูนี้ไหมอันนี้คืออะไรครับดูเรียกชั่นแต่ละคนดูเรียกชั่นแต่ละคนไหมอุ้ยไม่ทำคลิปเร็วเกินนะเฮีย honestly I have no idea but it probably has so it looks like the wall is intact wasn't able to spam it down in time Forsaken Tux now him here less in the fight rolling right oh my god now two plenty with that one yet TP to evacuate and escape the IS still after shock plenty of util left where that comes from Mind Freak two on the table now 2 left to go oh he knows oh my god no imagine he got a will force Mind Freak out into the open Kawazin เฮียเล่นโคตรดีเนี่ยจังหวะนี้เล่นดีสัตว์ holy shit run จังหวะนี้เล่นโคตรดีgod run insane we won before we just won before right actually when I called it man it was Ron's round we just insane let's go run motherfuckers is back Not even together. The funny part is they come in waves. They're not even together. At least have a Gecko point and minute for the window. Stop. You're kidding, right? Oh, he ruined this. Shit. Through another tap. Will force Mind Freak out into the open. Kawazin. Wait, he won. Oh my god. Perfection. My days.
แบนหน้าที่แจกคืออะไรครับลิงก์ข้างบนเลยครับ That's how we lose, actually. That's how we lose. 4 ults for this round. Oh yeah, beating the post. เกอรี่ let's go เกอรี่เนี่ยญาติกูทั้งนั้นน่ะมึงเห็นปะเมื่อกี้ปู่เมื่อกี้อันนี้พี่ตอนซีนแอบพลาดไหมไม่ใช้สกิลพลาดไหมคือเขากลัวว่าจังหวะตันหรือปล่อยของเนี่ยไอ้ที่นี้จะสวิงแล้วมันจะเป็นไก่ที่ไม่มีปืนกับคนที่ไม่มีปืนถือสกิลอยู่แต่เนี้ยพี่กูเฮียครอบกูมีแต่คนดังว่ะ Yo what แต่ตอนจังหวะ 4-1 อ่ะคนใช้ hell nah จังหวะ 4-1 คนใช้ hell nah what the fuck wait they gripped that so badly that's so poor มันต้องมีกูในนี้ด้วยป่าววะ that was so poor เดี๋ยวกูทำมากแป๊บนึงไปOh my god, like what the fuck? What is that? Nice try, man. Why are they smoking him off? Why? That was their smoke chat. Les smoked themselves off and ran through it. Hello? Yeah. Spicy. Plenty of util left. Where that come from? Mind Freak. 2 on the table now, 2 left to go. Dropping down, nose and not on it. Peeking through, another tap will force Mind Freak out into the open. Kawazine really seeking to deny this one, not have! Running him down! Mind Freak performs magic before our bloody eyes. Nice. What a ridiculous round for PRX to get. That was them on a... Yeah. TP to evacuate and escape. อันนี้ใครเนี่ย No, wow, มีใครทำแล้วมั้งมีใครบ้าง Where that come from? Mind Freak. 2 on the table now, 2 left to go. Dropping down. อันนี้ใครวะโค้ชเหรอใครเนี่ยไม่รู้ว่า analyst มั้ง Will force Mind Freak out into the open. Kawazine really seeking to โอ้แต่ deny เฮีย this ช็อต one. นี้มันจริง What have they just done? ช็อตนี้พี่ไม่จริง How have they lost an actual 1v4? ใช่ไหมครับว่าหน้า analyst โอ้จะชอบคนนี้มาก Fun yet. What if that works? Still after shock. Plenty of util left. Where that come Okay. 2 on the table now, 2 left. He got zesty, bro. He got the moves, you know. Nose and not on it. Peeking through, another tap will force Mind Freak out into the open. Kawazine really seeking to. Oh my god, he's got it. Running him down. Mind Freak. God damn, that was like played to perfection สู้กี่รอบมันก็ดีทุกรอบอ่ะ Holy fuck, dude. พี่อยากข้ามเควินเหรอใครเควินวะกูไม่ได้ข้ามใครซะหน่อย They have 4 ults too. Basically an eco round as well. They have 4 ults. Labeled as a Red Bull clutch, but could just as easily be called the. มันเล่นดีจัดป่ะพรุ่งนี้เจอกันแชท 4 ทุ่มแต่ตอนนี้ขอเล่นวาโลสักเกมก่อนไปแล้วจบแล้วครับสำหรับวันนี้ใครวัดปาร์ตี้ถ้าใครยังว่างใครไม่มีอะไรทำพรุ่งนี้ยังอยากอยู่กันต่อสักเกมหนึ่งก็อยู่กันได้นะจ๊ะส่วนใครไม่ไหวแล้วก็หลับนะจ๊ะนะครับทุกคนผมขอเล่นวาโลสักเกมอะหน้าเหมือนเฮลิวากวาย3 พอยต์อ๋อ3 พอยต์โอเคโทษที3 พอยต์ก่อนใช่ไหมอันนี้ใช่ปะ3 พอยต์นี้ปะผมกากับกาแดมจะไปแล้วครับเผื่อพี่จำซ้ำไม่ซ้ำเชื่อพี่พรุ่งนี้5 แมตช์ 4 ทุ่มเหมือนเดิมสอบห้องอังกฤษวันอาทิตย์ขอกำลังใจหน่อยครับพี่แจ็ค สู้ๆครับ สุดหล่อ น้องทำได้แน่นอนเอาภาษาอังกฤษจากพี่ยืมไปวันหนึ่งได้นะ Tomorrow quiz bless me you got this น้องชายน้องภูสู้ๆนะจ๊ะนี่เดี๋ยวอธิบายให้ดูมันต้องดูจากตรงนี้ Master Madrid แล้วก็นี่ Pacific ใช่ปะเปิดอันนี้กันแป๊บนึงก็เชียงไฮ้อันนี้มันบอกแต้มอย่างวะยังไม่บอกแต้มคือนี่ครับแต้ม3 แต้มใช่ไหมรายการมันจะเป็นอย่างนี้ไว้แชทรายการแข่งนะมันจะเป็นมันเริ่มจาก kick off ใช่ปะลายมือเฮียนิดนึง kick off ไป Masters Madrid ก็คือที่เราแข่งอยู่ตอนนี้ใช่ไหมมาเตอร์มาดริดเสร็จปุ๊บกลับไปแข่งลีกอันเนี้ยอยู่ไหนวะ
เนี่ยแปซิฟิกอ่ะเขาเรียกว่าลีกแปซิฟิกสเตจ2อันนี้นะกลับไปแข่งกลับไปแข่งสเตจ2เฮ้ยโดดไอ้นี่กูอยู่ไหนวะกลับไปแข่งสเตจ2แล้วก็มาสเตอร์จีนมาสเตอร์อะไรเซี่ยงไฮ้ปะไชน่ากูจำไม่ได้มันจัดที่ไหนซึ่งเนี่ยมันเป็นประมาณนี้อันนี้คือไทม์ไลน์นะอันนี้คือเดือนที่แล้วกุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วจบที่แชมเปี้ยนครับสิงหาซึ่งแต่ละทีมเนี่ยที่แข่งอ่ะต้องเก็บแต้มก็คือแต้มอันนี้แต้ม3 point เนี่ยไปเรื่อยๆเพื่อจะควอลิฟายแชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยนคือแชมเปี้ยนจะมีทั้งหมด16ทีมโซนละ4ทีมกูจะเขียนเลย4ซึ่งไอ้ท็อป4เนี่ยมันจะมาจากแต้มอันนี้ครับทีมไหนเก็บแต้มได้เยอะสุดก็จะได้ไปครับผมงงไหมประมาณนี้ซึ่งการแข่งมาสเตอร์ถ้าจำไม่ผิดถ้าแข่งมาสเตอร์เซี่ยงไฮ้เนี่ยน่าจะรับประกันเลยแบบบางทัวร์บางอันแข่งปุ๊บอะรับประกันเลยว่ายังไงก็ได้ไปแชมเปี้ยนแน่นอนอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันจะแบบเก็บแต้มเพื่อหาที่4ครับนี่แข่งลีกอะมันจะรับประกัน1 2 3ใช่ไหมแต่แต้มมันนั้นอะเพื่อที่4ครับทีมที่4อะทีมที่เป็นทีมที่4ต้องเอาแต้มมารวมกันแล้วแต้มใครเยอะสุดก็ได้ไปมีสเตจ1ด้วยเหรอไม่น่ามั้งจูนมีสเตจ1ก่อนด้วยแล้วทำไมมันไม่มีสเตจ1ให้กูเลือกวะสเตจ1นี่สเตจ1ก่อนสเตจ1แล้วก็สเตจ2แล้วใครสเตจ2ชนะก็แชมเปี้ยนครับโทษทีมาสเตอร์เชียงไฮ้แล้วก็สเตจ2แล้วก็นี่มันต้องอีกเลยมาสเตอร์เชียงไฮ้สเตจ1 my bad อันนี้ผิดไปสเตจ1ใช่ไหมแล้วก็สเตจ2อย่างนี้แบบนี้แล้วก็ไปแล้ว3 แต้มนั้นอยู่แค่ทีมเดียวล่ะมีเอเจนต์รีวิวพรุ่งนี้ครับคิมแบบเอเจนต์รีวิวพรุ่งนี้ครับงงไหมไม่คือเนี่ยใครชนะเนี่ยท็อป3อะท็อป3ใช่ปะไปแชมเปี้ยนแล้วมันจะเหลือแค่อีกทีมหนึ่งซึ่งทีมหนึ่งอะก็จะเอาแต้มมาจากเนี่ยแต้มมันจะมาจากตรงเนี้ยเป็นไงเซนแพ้ครับเจออีกทีพรุ่งนี้แค่นั้นเลยประมาณนี้งงไหม go to bed I'm gonna play Valor one more then I go to bed แล้วสกิปปี้ครับอะแปลกๆGen.GของทีมอะไรGen.Gของเกาหลีครับใครไปนอนฝันดีนะจะจุดเล่นเกมหนึ่งแล้วจะจุดไปแล้วเหมือนกันใครว่างๆก็อยู่ด้วยกันได้นะครับสักเกมถ้าทีมไหนไม่มีแต้มเลยจัดไงมีครับมันจะมียิ้มหน่อยครับขอยิ้มหวานๆนะครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับโอ้ยกูเหลือเชื่อแม่งว่ะกูสั่งให้ซะน่ารักเลยเมื่อกี้เล่นแรงเกมหนึ่งเหลือแค่มีทีออคู่บุญดูถูกท็อป3สเตจ2แชมเปี้ยนมาสเตอร์มาดีสเตจ1มาสเตอร์แชมเปี้ยนทีม1ท็อป3สเตจ2แชมเปี้ยนมาสเตอร์มาดีสเตจ1มาสเตอร์จีน1ทีมแชมเปี้ยนอะไรอิม3กูไม่ได้เล่นเลยกายไม่คือท็อป3ของสเตจ2รับประกันแชมเปี้ยนแต่ตัวที่4ไอทีมที่4จะเอาคะแนนรวมแต่ว่าทีมไหนได้ไปมาสเตอร์มาดริดบ้างมีทีมไหนได้ไปมาสเตอร์เชียงไฮ้บ้างสเตจ1เล่นดีไหมซึ่งมันจะมีแต้มสเตจ1ก็จะมีแต้มถ้าจำไม่ผิดแล้วแต้มพวกนี้เนี่ยใช่
ท็อป3ของสเตจ2รับประกันแน่นอนว่าได้ไปแชมเปี้ยนแต่ไอแบบว่าสเตจ1ได้แต้มนี่ไงสเตจ1เห็นปะใครไปสเตจ1ใครอยู่สเตจ1ได้ที่1ได้ไปมาสเตอร์เชียงไฮ้ที่หล่อมากเฮ้ยขอบคุณครับน้องชายที่1ที่2ที่3ได้ไปมาสเตอร์เชียงไฮ้แน่นอนที่1ได้3แต้มเพิ่มแล้วใครที่ได้เป็นมาสเตอร์เนี่ยก็ได้แต้มอยู่แล้วคือมันมีแน่นอนมันได้แบบมันได้แต้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยมาสเตอร์เชียงไฮ้ทั้งหมด12 ทีมพี่เล่นตัวอะไรพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่กดดูกดดักไม่หง่ายไอ้สัตว์แต้มรวมปัจจุบันเป็นยังไงต้องรอหลังมาสเตอร์มาดริดจบครับผมแล้วค่อยจะรู้ครับว่ายังไงไอ้เปากูไม่ได้เล่นเลยนะเว้ยโอเคบอกแป๊บนึงนะแชทคุณจ๋าคันนี้สวัสดีครับสบายดีไหมไม่คุยนานเลยพี่เมย์เป็นฟอร์ดใช่พี่รู้จักพี่ฟอกเป็นเพื่อนสนิทกันสนิทกันอะบายเลยนะกราฟว่าจะนิววันไว้เดี๋ยวกูเกลียดชื่อคลิปอะไรเนี่ยบางจัดทำให้ผมฮอนนี่ไม่ได้ยิงอยู่ซ้ายใกล้120 เฮิร์ตซ์มีสิทธิ์ขึ้นอีกไหมครับซิตี้ตัวท้ายไม่แปลกมาแข่งตอนไหนแข่งทุกวันเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่นอนแล้วเจอสมาร์ทวันดีนะครับอุ้ยไอแซมตัวมันแฮปเลยไอ้นี่แฮกนี่ละโยLast player standing. Right there. ไอ้นี่คลิปบัลเลตเว้ยไอ้ที่เนี่ยกูบอกไว้ก่อนใครอยากรู้ว่าเป็นคลิปอะไรเป็นคลิปบัลเลตของแม่งนะเว้ยกูบอกไว้ละแทนได้ปะหยิบมาแซมเวอร์เกินน้องอุ้ยแซมเวอร์เกินทำไมตอนเล่นกับกูมันไม่ทำอย่างนี้วะโอ้ยกูยิงอะไรอ่ะอ๋อบีโอ้ยเล่นดีเลยไม่คือมันคมไม่แต่ชอบติดโง่ตอนนี้กูมันดีเลยนะครับผมติดตะโลอยู่ Match โอ้ found. สัตว์แข่งจบแล้วหรอแข่งจบแล้วครับพรุ่งนี้รอบ lower final ครับเล่นเรื่องต่อแบบอะไรบรีสเหรอคุณเล่นไวเปอร์อะไรเงี้ยกูไม่เล่นดูลิสอะกูไม่ได้วอร์มเลยชัด One enemy remaining. ไปดับเอ้ย smoke down smoke down Oh my god 9-3 guys we losing Last player standing. Spike down mid. ข้าวเดียวทางขยะโอ้ยจิจุได้กินนะคุณซื้อจิจุได้ดิกี่โมงครับพรุ่งนี้4 ทุ่มครับอ๋อมันคือไฮไลท์ก็ต้องมีอยู่แล้วมันคือรอบอะไรครับรอบชิงมันอธิบายยังไงดีพรุ่งนี้คือใครแพ้ที่3อย่างนี้ดีกว่าส่วนใครชนะไปรอบชิงครับผมที่กูอยู่ทุกที่เลยนะเนี่ยว่าเกินงงไหมเพราะมันอยู่บ้านข้างกันใกล้ๆเลยห่างกันแค่ 4-5 สภาดูปกเลยครับดูปกไงแซมมันดูไม่ได้อะปกคลิปดูไงอะเฮ้ยไอ้สัตว์ one of their dumb faces but they're us เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูเกลียดแม่งว่ะไอ้เด็กเฮียนี่แม่ง กูรับไม่ได้อ่ะเกมหนึ่งก่อนไปอ่ะเข้าดิแบบDiscord Revealing area. I want me to be here. Wait, what? Poison orb emitting. Enemy spotted B. Oh, bo. Adios. เพื่อนกูไม่มีใครพูดที่อะไรเลยเหรอแล้วก็เทียบที่แล้วครับเจอกันครับคุณเทียบ3เทียบกันดิต่างกันเลยเทียบไม่ดีเลยครับดี One เลย enemy remaining. Last player standing. Spike down mid. แต่ปาเขาดีๆมันพูดที่อะไรกันมาวะไม่ได้ยินที่อะไรเลย I still can't get over that owl, Silva. It's too cute. ไม่รู้ Why is it so cute? เป็นกูหลอนวะ เพิ่งกลับมา เป็นไปได้ชนะครับเพิร์ดทำไมต้องว่า MM Monkey 420ว่าเหมือนพี่จัดครับมีทายผลแพ้ชนะไหมเหรออยากทายเหรอไอแซมหรือบอยไอแซมเปิดได้ไหมไม่ได้อยู่ทุกที่ไงคนดูเป็นพันใน YouTube ตอนนี้คนดูขนาดนี้ถือว่าเยอะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาซัพพอร์ตครับอันนี้พูดจากใจเลย Talking on YouTube is insane, bro. Yes sir bro actually right โอ้กูไม่อยากเลิกเรานี้เลยไม่น่าเลยเฮีย มันแดดมิดหรอ Last player standing. Jet mid. Fuck I'll try to kill 1 or 2 อะไอสัตว์หายไปไหนกันหมดวะเฮียคิดแม่ รอบแล้วมั้ง No way bro not Asian but like is there a gun? No I'll take this no shit เจ็ดมิด เขาได้ยินกูปะวะต้องได้ยินปะ Yeah Leave us. 30 seconds left. สัตว์เดี๋ยวไม่มีตัวหนึ่งอย่ายิงน้องกู is back bro ตอนนี้ขึ้นอะไรเดียเสร็จแล้วน้องค้าสกิปโรตี พวกเลยเขาพวกเขามองโอ้ไม่เจอกันนานเลยฝากพี่จัดเป็นพายูนให้หน่อยนะถ้าเป็นไปได้แชมป์ผมบายพีไอบันเดิลจัดไปน้องชายขอบคุณคนดูและอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยอาคิยาอย่างหล่อเฮ้ยบอมโตพีกันมาเป็นโมงใครเจอใครครับพรุ่งนี้เป็น PRX เจอ Sentinel ครับ4 ทุ่มฟาดปะวันฟาสบี้ช็อกกันเร็วโบ โอเคทรัพย์ปะ Enemy spotted B. Toxins going up. Revealing area. Enemy spotted B. One more wall Nice Toxin screen down. Spike planted. One tunnel โอ้ดูมองวอลดาวเลยเฮียเอามาเล่นกันปะ Toxins going up. วอลดาว Enemy in 2 defender. CT 2 CT What One enemy remaining. Yikes. That sucks. พี่จับไปทองหรอเอ้ยเพื่อนกูลืมหมีเดี๋ยวกูส่งให้โทษทีพี่เกมมาครับช่วงนี้เบาครับช่วงสอบครับดูแข่งแล้วพี่มีพลังจริงแต่พี่ยิงไม่โดนนะรวยเกินนะคาริสว่าซับโบ I play next game no bro one game I have to do work อะเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปไม่ไปกูอยากหลุดพ้นกูอยากกลับอิ่มแซมมี่ตามมากูแนวพี่ฝันดีครับน้องชายโค้งพี่เปลี่ยนเป้าเป็นบุญตาเข้ามากินแล้วเห็นแต่เป้าดาวแต่เดี๋ยวพี่จัดเปลี่ยนให้
Get out of my way. Jet mid. You want wall let me know อ่ะ Jet mid. Wait for door, wait for ชั่วโมง door. หนึ่งปีหนึ่งกูขอโทษเลยนะติดเกม Toxins going up. ใครชนะ2-0 PRX ครับ Wait, I get bomb มา I getting bomb wait. อ๋อ rotate Toxin What up? screen down. 2A. Arena Viper. A or B อ่ะ 2A อ่ะ Cypher B อ่ะ probably that's up Cypher B coming Shock dash. Still inside. เฮ้ยไอ้เหี้ยมันพังได้เหรอวะ City and 2 อ่ะ 2 City พี่เรียนที่ไหนพี่เรียนมาที่ดนครับผมเฮ้ยแกเลซิโร่สวัสดีครับ bro โอ้ overheat man 1 City Low. Scanning ahead. อย่าหลับเลยสัตว์จุดไหนครับคุณน้ำลาวตกรอบเลยครับลาวที่4ครับคิดถึงพิจารณ์อยากไปหาจังค่ะน้องเมื่อไหร่เล่นบาสกูถามแค่นี้คนหล่อสมัยฟรีจริงใช่ไหมเป็นเป้าให้เลยอ่ะเข้าเหรอเป้านี้อ่ะเป้าบวกแล้วไม่ได้วอร์เลยไม่ได้เล่นมา2 วันแล้วนะเว้ยกูวันปาร์ตี้เสร็จกูทำงานมึงก็คิดดูแล้วกันฟอร์มกูอาจจะลุกล่วงนิดนึงนะที่โดนด่าเป็นล้านไม่ล้านน้องแต่1,429 ครั้งก็เยอะอยู่อยากไปเจอที่หมออาทิตย์หน้าที่สุดท้ายแล้วดิของกูอะหลังอาทิตย์หน้ามึงก็ชวนเล่นบาสได้หมดอะหมายถึงดาบช่องนี้อะโง่จริงมึงว่าน้องกูได้ไงถ้าจะว่าทั้งทีก็บอกไปเลยไอ้ที่นี่มันเที่ยไม่เข้าใจว่าแล้วช็อตไมฟรีเขาไม่เอาครึ่งอะพี่ไม่คือจริงๆอะมัน 4-1 มันโยนอะดิเว้นนะคันจ๊อก Thank you. 4-1 มันควรไม่ดันด้วยซ้ำไอ้เหี้ยเอาได้บอย Right now one. Oh you also one bro ครับนะ Reloading. เว้นนะโอ้ไอสัตว์มือ 120. Right now one bullet. One nest, one tunnel. Yeah both here bro Can go B, bro. Hey, can go A, bro. Yeah bomb มา I'm gonna go through bridge. Can you get the spike? Wait you got it wait I'm walling โอ้ไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงเดินไปทั้งทีแล้วไอ้เหี้ยจะทำคุยเลยวะเวลาstill เอ้ย One enemy remaining. still mid last guy I have the spike. Toxin screen down. ที่การเล่นของบอลวันนี้บอลเล่นดีงานประจำพี่ทำอะไรครับเรียนอยู่ครับปี 4ครับน้องชาย No charges left. พี่เพิ่งปี 4ครับ 30 seconds. น่าจะว่าต้องว่าไอ้จัดด้วยคนอย่างกูเนี่ยไม่สมควรโดนว่ามาแต่สักนิดเพราะกูน่ารักเกินไอ้เจ๊มาดูอะไรอยู่วะ Two nest. Poison orb emitting. Poison's off. Last player standing. What 30 Inside no What Wait 2.49 ยูโร from Grand Resiro ขึ้นจอครับ ขึ้นแล้วครับผมไอ้เปาเฮียเลยวะมันรู้เหรอจะอยู่นู่นอ่ะ ไม่รู้ว่ะก็คงเดาได้ ไม่กูอะเข้าใจว่ากูอยู่นู่นเลยนำตีเป็นคนเกาหลีแล้วครับหน้าเหมือนฝรั่งครับผมเจอมีเที่ยวพ่อมึงกูเลยนะเรียนไม่โดนคณะเออร์เบิร์นรอกันไมลี่ไม่เออร์เบิร์นไมลี่ครับใช่ปี 4แล้วอาทิตย์หน้าพี่จบพี่ปี 4แล้ว I have the spike. แต่อยากได้เป้าดอกพิจารณาได้ไหมเพื่อนเราเล่นอะไรกันวะกูไม่เข้าใจก่อนเลย I know exactly where you are. ไปวะเฮีย
เอา Cutting their vision. Yo mid what bro like can we go as a Spike team down A. ดาบใครม่วงกูอ้าวไอ้สับไปดาบกดอ่ะ Last player standing. 7 1 bullet. Bro, go fight bro. Like we rush B, we better bro. ทองหล่อตอนไหนอะเรื่องทองหล่อพี่ไม่เบี้ยวบอกมาให้ดาบเป็นไงวะเมื่อวานผมเจอโปรทีมตรงข้ามช่วยกันกดรี9 คนไม่แดงทำไงค่อยรีครับมีผลครับอ๋อไม่รู้ครับมันต้องแบบว่ากดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาโดนนะอิววิฟการเป็นกล้วยเลยหน้านี้เลยแต่ไอ้เจ็บไปตาเส้นไล 0.2,600 ครับผม Enemy spotted B. Enemy spotted B. เอาไงวะ My ult is red. Scanning ahead. เอาไง Bro actually you know what we can't play Sentinel and smoke bro veto you know if you wanna win this Toxins going up. Last player standing. ไอ้คุย Spike down B. เล่นอาจารย์แรงก้นแค่เพื่อนกับ JJaz ครับโอ้ไอ้เปาแพ้แล้วไอ้เหี้ย Guys, come on. พี่ดาวสวัสดีครับไฮผมเล่นความไวเมาส์ซัมติงโคตรเฟี้ยวมันเร็วเกินหมูท้าชาติไหนครับ หลังวันอาทิตย์ได้ไหมครับ ผมจะวันปาร์ตี้เสร็จแล้วครับคุณพอปาร์ตี้มันเหนื่อยเหลือเกิน5 ปีมันยากจบที่ A เถอะไม่คือไอ้ดูลิสกูอะถ้ามันไม่เปิดไทยพวกกูก็เลยไม่ได้ไปอะไรที่เอาบอกไม่ได้กูไม่สนนัดมาได้1 เต็กเฮ้ยกระโดด เนโบยังมีวะโบ close Toxins going up. เฮ้ย what happened to my wall โอ้ย my wall bug oh my god Last player standing. Wait. Spike down B. Last guy mid. One enemy remaining. จ่าฉันไม่อ่านกูโลกเลยเฮียกูเห็นวอลกูเน่าอ่ะเมื่อกี้วอลกูเน่าเว้ยพรุ่งนี้ยังไม่ชิงครับชิงวันอาทิตย์ครับไม่ไหวจริงเหรอเป้าเฮียเล่นระยะไกลมันยากเลยนะดอทเดอไหนวอลอ่ะมึงดูวอลกูมันไม่ข้ามอ่ะกูมองพื้นอ่ะอุ้ย500.00 บาท from ไมซ์รออาเรียนจบแล้วคอสเพลย์เป็นไวเพอร์ไปรับปริญญาหน่อยครับคอสเพย์เป็นไวเปอร์ไปรับปริญญาหน่อยครับมึงเอาดีๆมันมีรอบเดียวรับปริญญาเมื่อกูคอสเพย์งั้นเลยเหรอไหม Spike planted. อุ้ย What would you all do without me? This place is nice, เมือง but not nice มึ enough ง to กู die. กับมึงกับเสียกูอ๋อขอโทษครับเสียขอโทษครับไม่ละเขาเรียกว่าเป็นกันเองไงตีโทเอกกูไอที่เราเรียนคืออะไรวะตีปะ กูน่าจะจบแค่ตีอ่ะกูไม่ไปต่อแล้วไอ้เหี้ยใครจะทำอะไรก็ทำแล้วกูไม่เรียนแล้วหนึ่ง bro you have a mic Stay safe. yeah request ask can I have a prime bro cause I don't want to play your skin bro okay fucking dumb shit I have retrieved the spike. why you let me plan bro yeah I don't know Toxins going up. ไม่ส่งให้กูก่อนตี 4จะทำดีๆไอ้หมีครึ่งชั่วโมงได้เหรอ Rain up plan wall down
Toxin screen down. เอาไงอะ Toxins going up. โอ้ตัวเฮีย Last player standing. เอ้าสวาไม่ได้ล็อกให้ Spike กูเหรอ down A. เอาละก่อนไอ้เปาทำไมต้องเล่นทำไมมึงอยากเล่นมึงบอกกูดิ We are strong because we are together. Don't forget that. กดมาเจอเฮียอะไรปากอมคุย Idiots, the spike เจอ now. อีโลเดียวกูไหมเพราะกูไม่รู้ว่ากดเจออะไรตอนเนี้ยต้องรอดูว่ะ จนเหลือเกิน แล้วเจอปะโอ้ยอิมแม่งเปล่าผมคุยมีอ่ะไปต่อไม่ได้ เห็นมึงสตรีทบอยอ่ะแค่นั้นแหละแปลกๆเจ๊ก็คนไทยเมื่อไหร่ใช้เมื่อไหร่กูได้เข้าไซส์ก่อนนะคำถามอ่ะ My toxins going up. เวน่าโบ50 วันไซส์ ยิงอะแคปแซงเวน่า เข้าเถอะยึดแม่กูเปิดไอเดียกูไม่ได้ Toxin screen ระวัง down. ตูด Last player standing. โอ้ so hard to play bro Their lives are so meaningless. Might as well give them to me. ไม่จะพ้นโกวะพี่อันนี้มึงคิดดูนะนี่คือแรงแบบ ascendant กิมอะมาเล่นกันอย่างเงี้ยมึงคิดว่ามึงจะหลุดโก ถ้ามึงไม่ยิงอะกูไม่ทำแล้วใครจะทำมากูไม่ถือบอมเลยเฮียเอาไป Pepper, can you throw a molly here? Here. โอเคไม่ใช่คนไทยอะทำเนียงไม่คนไทยเลยอะ Yeah For bro you, you guys gotta ask me bro like wall and shit bro I'll set up the best shit for you bro Welcome to No cap. my world. Yep. Wanna go A to B mid to B A or what Toxins going up. Reloading. Inside. เฮ้ยมารีวาวทันติ้งเหรอ The toxin screen down. Spike planted. probably main wiper Poison's gone. nice Get out of my way. Two city one bridge one yellow One enemy remaining. last in bridge last in bridge yes sir that's good การเล่นแรงบูทเฮ้ยเฮียกูได้ตาตัวนึงก็บุญแล้วสัตว์ We lose everything after this. Send it. ไปฝั่งนู้น The spike is still in base. โอมดีอะไม่คือถ้ามึงเล่นดูลิดอะมึงยังแบบมึงยังพอไปเลิกอะไรอย่างงี้ได้แต่พอมึงเล่นตัวสโมกอะแล้วมันโนคอมทีมอะมึงไม่รู้ต้องทำอะไรเว้ยมึงจะแบบโคตรไร้ประโยชน์กับทีมอะสโมกก้อนบุกอะมาลิI should Get out of my way. Night night. nice wanna go right now Revealing area. Toxins going up. Shock dart. There they are. Shock dart. hopping nest right here Blocking sight. jet elbow dash Reloading. wall down I'm playing wall. yeah wall down Toxin screen down. oh I think you gotta watch yeah careful hopping jet เฮ้ยเดน่าทำที่อะไรเอ้ย Deploying drone. โอ้เว้ย one mid one city one mid one flank Toxins going up. I am the hunter. Toxin screen one down. more city one flank jet main Hopping 34 Last player standing. oh we can't aim at all โง่เมื่อกี้โง่จริงเมื่อกี้กูเองเกมโง่ก็ไม่ได้ทุกวันไหมไม่ได้ทุกวันก็ไม่ไหว Switching วะ sides. เจ็ดแม่งคมเกิน กำเนิดเลย ไม่ได้เลย กำลังวอร์มเลยด่านกันไอ้เหี้ยทำไมมันคือเหมือนเซนติเนลเลยวะสัตว์ด่านกันสุดท้ายก็แพ้
Can you watch window for me? Yeah. โอ้ยเฮียมาไอ้เปาคัมแบ็กป่ะ Yeah. Okay, let's go, bro. Come back, way, come back. Can you hold it, hold it? Yes, yes. Diamond Game is better, no way. เอาจริง Diamond Game มันไม่ better เว้ยมึงแค่เอาเอมได้ทุกคนเว้ย A set อันนี้กูพูดจากใจเลย Wait. Very nice. What the fuck? Oh, 80 on Sova. Wait for me. Spike planted. One bricks. Last player standing. 1 minute. See ya. เทนเล่นดีไหมครับวันนี้ไม่ขนาดนั้นครับ The enemy only looks หายแล้วเพื่อน composed. I'm ripping everything bro I don't want it. This is why you're warm and you play every day ไอ้จัดว่าไงจ๊ะมันมีวอลหนึ่งวอลเหลี่ยมหัวอยู่นะไม่รู้ You tripping bro I never trip bro Okay. Toxins going out. มันเห็นกูตรงกูเปิดวอลอ่ะไอ้ที่มันทำเป็นเช็คกูอ่ะ Content red. เหี้ยแม่กูต้องเอา Spike planted. Right down. Enemy spotted. Sniper yellow. Reload. Last player standing. Your face dead bro คือเมื่อกี้กูไม่ไหวแล้วจริงนี่ I'm so Race to tired the spike sites. Winnable Wanna swap or do you think they're going B Yeah. Swap bro. Alright look bro I'm gonna show you the best wiper play okay chat ไม่ได้เล่นล่าสุดอิมไม่ได้เล่นวาโลครึ่งปีถ้าเปิดตอนนี้เปิดได้แรงไหนน่าจะได้ครับให้เดาlook best wiper setup B Poison orb emitting. What the fuck เจ็บมันคมไหม Scanning ahead. Spike planted. Jet half HP Buried. Jet half Blocking sight. Poison One zone. enemy half remaining. HP last season ไปแล้วไอ้เปามันหันมานัดเดียวกูอะแบบนัดเดียวจริงๆอะ Spike defused. หมอโอมันขึ้นอยู่กับคนเลยครับบางคนมันไหวมันก็เล่นได้เรื่อยๆแบบไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นก็เล่นได้ครับอันนี้มันแล้วแต่คนเลยตอบยากแต่แรงนะตกไปใดมั้งเจนจีคิดว่าตึงสุดไปตอนนี้ตึงสุดแชมป์เลยมีสิทธิ์แบบเฮียมันเหมือนแบบไอ้เฮียเจ็ตเมื่อกี้5ตัวอยู่ในทีมเดียวกันไอ้เฮียฝั่งนั้นอะสัตว์พ่อมึงบินดีกูเฉยดูเอ็มอันนี้กูไม่เล่น2 วันนะเนี่ย set. Enemy spotted. I know exactly where you are. Oh my. Why did I do that? One yellow, front yellow. Spike planted. Last player standing. Did not get him. Team Ace.
ไม่ไหววะไอ้เปาไม่ไหววะ That's my throw What That's my throw bro I run and gun โอเค I didn't bro ไอเลน่ามันยิงไป13ตัวปากดีใส่เจ๊ฝั่งตรงข้ามชนปากดีที่อะไรเอาบังมึงกูยิง6แล้วกูโดนมันนำ11-5มาเอาดีให้จะปากดีใส่มันหรอไอเจ็ดมันก็ได้ค่านี้แหละไอ้นี่มันคงพิมพ์มาแบบมึง66นะอัลลักกี้นะแบดเอมเลยไม่แคบ Hey sound Bad aim is bad aim man Toxins going up. Enemy spotted A. ไม่ไหวเลย ไม่มีใครยิงสแกน Enemy spotted A. My ult ready. Toxin screen down. Last player standing. Damn ก็เซนแทนทำให้จัดเลยกาก Match point. ลูกกูกับเปาดิคนละ 6-7 ตัว I'll see it. Bro how the duos be like bro มึงว่าไงวะมึงแล้วไม่แล้วคือปัญหาคือมันมีคนหนักกว่ากูเพราะกูอีกก็คือไอ้เฮียโซว่า โซว่าไม่พูดเลยนะ 44อ่ะหนักกว่านี้อ่ะสัตว์หนักกว่าพวกกูยังมีมึงว่าไงวะ ที่เจ็ตมันแดดไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย บีเฮ้ย Cypher kill. Poison orb emitted. เอามันโนมา Poison's โบ off. ไซด์อ่ะเลย One enemy remaining. เลย Spike down B. พิลล่า Up pillar. Heaven up. เวสไม่โดนไกลเกินไม่ไหวไอ้เหี้ยโอ้ดิ้งเหรอไอ้สัตว์โอ้กูดิ้ง788เว้ยกูกลัวเหี้ยเจ็ดจัดเลยเว้ยโซสแกลี่อ่ะแต่เมื่อกี้ไทมิ่งทริปกูมันดีจัดไอ้จัดอีเกมครับคุณจัดตายที่ถือว่าวอร์มเบนเดสฟักเลยนะครับ Help me, Viper. โอเคเบลไฟหน่อยฟัก Sorry. จะแรงอะไรอิม Get 1 out of my way. มิด Toxins going up. โอ้ยโกรธเอี้ยวมิด Defeated. One more mid. One on top. Last player standing. ตัวนี้ Spike planted. ไม่มีเข้ามาแรงใน YouTube ไม่ไหวแล้วOh, that's the thing, right? One enemy remaining. ผ่านร้านไหนเปล่า ผ่านโอ้โนทามอ่ะไอ้เหี้ย มีเคชJust stick it, fuck it. Oh, Attackers win. JJ, bro. ไปทำงานต่อแล้วจะรีบตัดรีบนอนทันดีครับน้องชายขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับส่งให้ได้ไอ้อะไรเมื่อกี้กูมี0 แต้มหรอไอ้เปากูมี0 แต้มเมื่อกี้โอ้กูเลยไม่ได้เครียดเลยเอาจริงมะกูนึกว่ากูมีมากกว่า0 แต้มเว้ยWelcome back น้ำไทยแล้วไม่ไหวจริงไอ้อะเกมนึงกูไป5เกมนึงกูB10ไอ้อะมันรู้สตรีกแล้วดูดิพักก่อน
เดี๋ยวไว้ว่าไหนฟอร์มดิอุ้ยเฮียอันใหม่สวยนะเฮียเซ็กซี่ว่ะซื้อใช่ป่ะยังไงก็ซื้อกูซื้ออะเดน่าไอ้เฮียไม่สนปะไม่เป็นไรนะพี่ทุกวันนี้มันมีวันที่แย่กว่าจริงเป้าดอทไหนพี่จัดเอาอยากได้เป้าดอทพี่จัดอ่ะได้ก่อนไปเอาเป้าไปเป้าดอทอันนี้ใช่ไหมดีมอนวันอะไปได้เฮียเจอกันพรุ่งนี้ไว้4 ทุ่มเหมือนเดิมก่อนไปอ่ะอันไหนก่อนไปคลิปแรกเพื่อความสบายใจสบายตาของทุกคนครับก่อนไปปะจัดปะโอ้ยแซมเอ้ยมึงดูแต่อะไรเงี้ยวันไหนเงี้ยน้องไปแล้วเจอกันครับทุกคนก่อนไปก็ใครเอ้ยไหนวะเว็บแคมหมดnot this one bro ไปนะครับดูก็แปลว่าดูนี่รอที่อะไรล่ะไปแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุก follow donation นะครับผมทุก follow ทุก donation ด้วยก่อนไปใครยังไม่ได้กดติดตาม IG ใครอยากให้จัดเปิดในมาร์เก็ตนะครับผมนี่ครับ IG ฝากกดติดตามกันด้วยนะผมส่วนทุกคนขอบคุณมากครับ YouTube ตามสัญญาวันนี้เรามีทั้งหมด700ไลค์กูแคปไว้ก่อนกูไม่บิดโอเคปะเดี๋ยวเราค่อยไปคิดคอนเทนต์เอากูเซฟแล้วกูแคปไว้แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งดูว่าปาร์ตี้ด้วยกันวันนี้เจอกันอีกทีตอน4 ทุ่มนะครับผมใครมีเรียนใครมีงานใครมีต้องทำในพรุ่งนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วไว้เจอกันใหม่ตอน4 ทุ่มบ๊ายบายคุณนายครับแล้วก็ต้องแป๊บนึงก่อนไปต้องขอบคุณนี่ด้วยขอบคุณไม้ด้วยนะผมเสียโตเสียใหญ่วันนี้ขอบคุณมากครับกลับมา1 ทีไปเจอ